Cool.
าสู่ไฟนอลของ RMC Round 3 ที่พีระเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ค่ะว้าวแล้วตอนนี้นะคะบรรยากาศก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าวันนี้เป็นรอบไฟนอลแล้วนะคะดูค่ะการรอบค่ะโอ้โหวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่อยู่ในรอบไฟนอลในวันนี้ก็ตื่นเต้นค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนทำให้ดีที่สุดคิดว่าวันนี้น้องๆทุกคนพร้อมไหมคะกับการที่จะลงแข่งแชมเปี้ยนชิพในวันนี้น่าจะเกิน100กันทุกคนค่ะว้าวโอเคนี่คือสปิริตสุดๆเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะมาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบกันค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่พีระเซอร์กิตพัทยานะคะนี่เลยก็มีการเตรียมความพร้อมนะคะโกคาร์ทได้ยินเสียงไหมคะนี่เป็นเพียงแค่รอบในการวอร์มอัพเท่านั้นนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวเท่านั้นเราก็จะมาเข้าสู่แข่งขันชิงชนะเลิศกันแล้วค่ะที่สำคัญนะคะมีนักแข่งเดินทางมาจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะเพื่อที่จะมาเข้าแข่งขันแชมเปี้ยนชิพในครั้งนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าใครจะคว้ารางวัลกลับไปหนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะเดี๋ยวตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะโอ้โหเห็นไหมคะสวัสดีค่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 ะอ๋อรีบอยู่ใช่ไหมคะรีบอยู่ไม่ได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทีมนี้รู้สึกยังไงบ้างคะทีมนี้พร้อมไหมพร้อมมากไปแล้วนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะขออภัยค่ะคือดิฉันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าไลฟ์จริงๆนะคะตอนนี้ก็บอกว่าคือคักมากๆเลยเพราะว่าแต่ละทีมนะคะต้องการที่จะทำเวลาให้ดีที่สุดอาจจะมีความเครียดนิดหนึ่งวันนี้ก็พาทุกท่านไปชมบรรยากาศรอบๆงานไปพร้อมๆกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันทางด้านนู้นเลยนะคะวันนี้ก็คือมีหลายทีมมากเลยนะคะที่เตรียมตัวกันมาอย่างดีเลยนะคะนี่เดี๋ยวมาชมได้เลยนะคะไปร่วมพูดคุยนิดหนึ่งนะคะหากเขามีเวลาโอเคคือจะบอกว่าวันนี้ทุกทีมค่อนข้างที่จะมีความเครียดนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นรอบไฟนอลแล้วเอาละค่ะวันนี้ก็เปิดสนามกันแบบว่าดุเดือดจริงๆเลยนะคะวันนี้ตอนนี้เวลา8:35 นาทีนะคะแล้วก็อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะเราก็จะเริ่มการจับเวลาแข่งขันกันอย่างจริงจังแล้วนะคะก็มีนักแข่งนะคะเดินผ่านมาอยู่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตร่วมพูดคุยกันนิดนึงนะคะถึงความรู้สึกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคะคุณพ่อวันนี้อยากรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่มาอยู่แชมเปี้ยนชิพในวันนี้ Oh, where you from? Philippines. Oh, from Philippines. Oh my God. Welcome to Thailand. Okay, first of all, what is your feeling right now? You are in the final round of the championship today.
we are blessed and so very happy for him. Actually, this is a best birthday gift for him. Oh, it's his birthday. Happy birthday to you. I hope you go home with the championship today. So how is the energy today? 1 to 10. How confident are you? 1 to 10. 9, Come on, give it a 10. 10. 10 there it is alright thank you very much and wish you all the best ขอบคุณค่ะว้าวก็มีนักแข่งนะคะหลายท่านนะคะเดินทางมาจากหลายประเทศเลยนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันมีโอกาสสัมภาษณ์ค่ะก็จะมีแต่จากญี่ปุ่นอินเดียฟิลิปปินส์เดินทางมาเพื่อที่จะแข่งรายการนี้เลยนะคะต้องบอกว่าว้าวสุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวเรามาแอบดูในส่วนของด้านนี้นะคะโอ้ก็มีการเตรียมการพร้อมนะคะในเรื่องของการก่อนที่จะขับโกคาร์ทเดี๋ยวร่วมพูดคุยกันนิดหนึ่งนะคะอาจจะพูดคุยไม่ได้ขออภัยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะทุกท่านเครียดมากๆเลยขอพาชมนะคะขอพาชมก็จะมีการเช็ครถนะคะมีการเช็คความพร้อมก่อนที่จะลงสนามอย่างจริงจังเลยทุกท่านน่าจะพร้อมอยู่แล้วนะคะยิ้มแบบนี้พร้อมไหมคะทีมนี้พร้อมไหมคะ What? โอ้ไม่ใช่จากไทยด้วยนะคะ sorry where you from sorry where you from Philippines. Oh, okay, from Philippines. Wow, welcome to Thailand. โอ้โหจริงจังมากๆเลยนะคะเนี่ยทีมนี้เดินทางมาจากฟิลิปปินส์เพื่อมาแข่งรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะเอาละค่ะ so all the best and good luck to everybody ขอบคุณค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวพาชมนะคะรอบๆบรรยากาศงานนะคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ชมบรรยากาศรอบๆงานตอนนี้นะคะคึกคักมากๆเลยนะคะ ว้าวแล้วในตอนนี้นะคะแคทก็อยู่กับท่านที่ทำคะแนนนำได้สูงสุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เลยนะคะก่อนอื่นเลยแนะนำตัวนิดนึง Hi can you please introduce yourself Hello, I'm Aitin Santashwaskunkrai. and how long have you been in this industry already first of all congratulations how long have you been in this go-kart business already About to be 3 years. about 3 years Yeah. how do you feel about the event today Excited. Wanting to know what's gonna happen in this event this week. Who's gonna come out on top? okay what do you think about your team so far I think they're doing really well. MRC Racing, really good. Okay, so before you get into the race, what motivates you before you go into the race? As a young age, what motivates you to go into the race? Probably my parents, the sound of engines roaring, and I think my coach telling me what. Wow. All right. So shout out to all the parents on the coach. Thank you so much for being here today. Thank you and congratulations. ขอบคุณค่ะ
starters, young and old. My name is Surasan Kosari, together with Kat, good Katri. And we both would like to welcome all of you to the final race for the Thailand National Championship of the Rotax Max Challenge round 3. And we have already got started in the first round for the qualifying heat in the Micro Max. Then they are off with a great start. สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรตินักแข่งผู้ปกครองทีมงานและผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขัน RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 ณ สยามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยาอย่างเป็นทางการค่ะต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะเราได้เห็นถึงความสามารถความมุ่งมั่นความมีน้ำใจของนักกีฬาและหัวใจแห่งนักสู้ของนักแข่งทุกคนค่ะและในวันนี้นะคะต้องบอกว่าสำคัญมากๆเลยเพราะว่าทุกคะแนนทุกโค้งและทุกการแข่งขันมีความหมายต่อเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็กำลังอยู่ในช่วงโอเคค่ะตอนนี้ในสนามนะคะก็เดือดมากๆเลยเปิดสนามเลยนะคะกับรุ่น Micro Max และ Micro Rookie กับช่วงเวลา qualifying heat นะคะมีเวลาทั้งหมด13นาทีเท่านั้นนะคะเปิดสนามกันแบบเดือดๆแบบนี้เลยกองเชียร์ว่ายังไงคะทุกท่านพร้อมไหมคะส่งกำลังใจให้กับนักแข่งทุกท่านด้วยค่ะ And of course in the Micro Max we have in the grid start Setapat or Alpha and together in front row time C-Drive from Singham Motorsports, both of them, followed by of course some of the race drivers from NRT Racing, MRC, WK, Simon Racing and Kartworks of course are all joining in for this great start and good start to the Micro Max, the Micro Rookie, and already we are seeing one of the great lead by the Singh Motorsports drivers here in P1 and P2, and I think he's now taking over into P2 from the driver in the CRG, and of course the Singh Motorsports cards, I believe it's Alpha now taking the lead here in the Kart, rather it's Time C Dry rather, taking the lead in number 67, followed by Alpha Setapat in. Oh, there's an accident. There's a contact there between number 56 and number 90. Unfortunately, Alpha just had a contact with one of the drivers in NRT team, Chiyut. And of course now, looking at the race at the moment, we are catching a glimpse of course, number 7 here, catching up and trying to follow behind Jacob Rafael Ravina here, following, of course, one of the other drivers in the race. The Singh Motorsports carts are both in the lead at the moment. We are seeing number 78 being chased. Of course now looking a little bit distance apart, but not, P3 and P4 are the positions we really need to eye ourselves for, because obviously this is where the close race is going to be. Whereas P1 and P2 are quite clear of the pack itself. Card number 11 and Michael Bishop is now taking the lead, followed by 67 times the try in P1 and P2. For P3 and P4, this is all in pair. Number 18 rather, 18 Tantat is following behind. Tantat was actually the one who you interviewed earlier yesterday. I turn here, and now we're looking on the screen P1 and P2, P3, P4, and P5, P6, and they're all racing in pair at the moment. On the screen here, still
Tantat, he's racing with his brother too, actually. That's correct. They are brother and they're racing together. It's pretty cool. Right, so we are actually watching Mike Bishop now taking the lead. Leading in not so far off P2. Times he drives really catching up behind. And he is using the drive and now trying to take the wider turn. And unfortunately, he didn't get that speed fast enough. So he's still in P2. However, Mike Bishop here still in control of the race. But these two should not be too careless because obviously close behind of them, both of them, number 18 is really catching up. So Michael is probably trying to defend himself from being overtaken by B2. However, times he tries seems to be dropping off a little bit, but he has to be careful. B3 is really catching up now. So all a very close race here by the leaders in the front pack. ตอนนี้เรากำลังจับตามองนะครับในช่วงของกลุ่มแรกนะครับ ก็ Micro Max และ Micro Rookie ค่ะ ใช่ครับมีไมเคิลบิชเชฟกำลังนำอยู่นะครับตามด้วยน้องไทม์สีไตรนั่นเองครับแต่ก็ต้องไม่ประมาทครับเพราะว่าตำแหน่งที่3ครับมาใกล้มากเลยทีเดียวตอนนี้น้องทันทัศน์ รถหมายเลข 18 นะคะ ไอเจนครับกำลังพยายามแซงครับไอเจน is now try to overtake Time C try here, so Time C try has to really be careful of the guy behind him now at the moment. But having said that, P4 is not that far off either. So with the fight between the three of them in the front row or the front pack at the moment, they need to watch out for P4 also coming closely behind. Aizen is really trying to find every bit of corner and gap here and there, just try to fight and try to overtake P2, who is Time C trying to fend off from being overtaken. Aizen is also trying every single gap and every single corner he can find. And now we're coming around to the straight, down to another corner turn. Before we come to the final corner, before the final straight to the start and finish line here. And of course, P1 is a little bit comfortable in his lead at the moment, but again, he should not be too careless. And they got the checker flag already. So we have concluded the Micro Max and Micro Rookie so soon to see this fight fading off and finishing at the moment. But of course, the winners here, we have, of course, Michael Bishop, number 11, followed by Time C Try and Tantat Aizen in the third place. So P1, 2, 3 are all clear.เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะนี่เป็นเพียงแค่รุ่นแรกเท่านั้นนะคะก็บอกว่าเปิดสนามกันแบบเดือดมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่น Micro Max และ Micro Rookie นะคะสำหรับรุ่นต่อไปนะคะแคตตากรีต่อไปนะคะจะเป็น Mini Max และ Mini Rookie ค่ะ Qualifying Heat นะคะมีเวลาทั้งหมด13นาทีค่ะ Alright, so we are following closely, being followed closely behind for the next race of the day, which is the Mini Max Mini Rookie in heat round. And of course, lining up in the grid, we have Chinapat Vechputi in P1 for the pole position, followed by Pimpat.
in P2, Arutran in P3, Ishan Swarup in P4, Puwara in P5, Go Yang Xian in P6, Johan Ang in P7, and Adam McGlenn in P8. So 8 drivers altogether for the Minimax Mini Rookie. Very excited. And today we celebrate not only the speed and the competition, but also dedication, discipline, respect, and the spirit of the motorsport. So all the driver race hard, race fair, and race safe.แล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับรุ่น Minimax ค่ะแล้วก็คะแนนนำอันดับ1เลยนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะผมชื่อชินภัทรเวชภูติชื่อเล่นชื่อไทม์ครับชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับชื่อไทม์ครับโอเคหลังจากที่ลงสนามไปแล้ววันนี้เป็นการฝึกซ้อมรู้สึกยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่ารถโอเคทุกอย่างโอเคหมดเลยครับแล้วมั่นใจกับทีมมากน้อยแค่ไหนคะมั่นใจมากเลยค่ะว่าจะชนะได้ว้าวสปิริตแรงกล้ามากๆมั่นใจว่าจะชนะวันนี้ต้องขอบคุณใครบ้างคุณพ่อคุณแม่มาไหมคะมาครับขอบคุณพ่อแม่ทีมช่างแล้วก็พี่เชษที่ทำเครื่องให้ครับว้าวโอเคค่ะไปต่อลุยไหมคะลุยครับวันนี้สู้ไหมคะสู้ครับโอเคค่ะนี่คือสปิริตแรงกล้าเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ And of course, welcome back. Well, that was a great highlight for the just concluded event of the Micromax Micro Rookie. And we're now getting ourselves ready for the next race, which will be the Minimax Mini Rookie. The drivers are really getting themselves ready behind in the pit start there. We just have to wait for the marshals to give the signal. All 8 drivers here for the Minimax Mini Rookie, eagerly awaiting for the start. เมื่อสักครู่นี้นะคะแอบเดินสัมภาษณ์นะคะต้องบอกว่าเครียดกันมากๆเลยนะคะเพราะวันนี้เป็นรอบไฟนอลแล้วขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่เลยนะคะทุกทีมนี่คือแบบว่าเดินทางมาจากหลายประเทศด้วยนะคะเพื่อที่จะมาแข่งรายการนี้โดยเฉพาะเลยต้องแบบว่าว้าวมากๆเลยนะคะลุ้นมากๆเลยนะคะว่าวันนี้ใครจะคว้าแชมป์กลับบ้านไปค่ะ
เต็มที่กันมากจริงๆไม่น่าเชื่อว่าเยาวชนไทยนะคะจะมีความเก่งขนาดนี้นะคะดิฉันเองตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแอบสัมภาษณ์เมื่อวานนักแข่งอายุ8 ขวบค่ะว้าว talent มากๆเลยนะคะผู้ปกครองต้องแบบภาคภูมิใจมากๆเลยจริงๆแล้วนักแข่งของเรานะครับตั้งแต่7 ขวบก็มีแข่งนะครับก็ถือว่าน้องๆนั้นมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจมากๆการที่มาชอบโกคาร์ทเนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับน้องๆด้วยต้องมีความชอบทั้งผู้ปกครองด้วยนะครับหลายๆครอบครัวจะเห็นผู้ปกครองนั้นสนใจเป็นอันดับแรกครับแล้วก็ดึงน้องๆเข้ามาร่วมทำการแข่งขันด้วยแล้วน้องๆที่เข้ามาแข่งขันแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากในการซักซ้อมทั้งก็ดีนะครับแล้วก็ในการแข่งขันแต่ที่สำคัญคุณแคทรู้ไหมครับว่าพอแข่งเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนกลับมากอดคอกันมาเป็นเพื่อนกันมาพูดคุยเล่นกันสนุกสนานกันไปนะครับอันนี้คือสปิริตที่เราต้องการเห็นครับก็คือความเป็นน้ำใจนักกีฬาแล้วก็ความเป็นเพื่อนมิตรภาพที่ดีตลอดมานะครับก็อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีของการแข่งขันของเราครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ปลูกฝังให้กับเยาวชนรุ่นใหม่นะคะกับการมีน้ำใจนักกีฬาค่ะที่สำคัญนะคะการแข่งขันโกคาร์ทเนี่ยไม่ใช่ว่าสปีดอย่างเดียวได้ต้องมีความต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนานมากๆเลยนะคะสำหรับเด็กที่อายุประมาณนี้นะคะแล้วใช้การฝึกฝนนานขนาดไหนต้องบอกว่าเก่งมากๆจริงๆเลยนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะกับเยาวชนไทยค่ะเอาละค่ะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะเราก็จะได้ชมนักแข่งลงสนามแล้วนะคะสำหรับรุ่น Mini Max และ Mini Rookie ค่ะ All right, so just getting ourselves ready for the Mini Max Mini Rookie race, which will be the qualifying heat number 1 for the early morning start. So once again, for the viewers who just joined us on the live streaming, we'll welcome you to Bira circuit out here in Pattaya in Chonburi province in Thailand. This is round number 3 for the RMC Thailand National Trophy 2026, and unfortunately this is the last race for the national championship for the RMC or the Rotax Max Challenge, and the winners with the overall score in the lead or at the top will actually get the ticket to go to the grand finals in Portimao in Portugal later on this year in November. So best of luck to all the drivers who are here and getting themselves ready for the race. Well, it's not too late yet to get your acts together if you're not performing well in the earlier rounds, because obviously you still have more rounds to compete and collect your scores, and hopefully with any luck and with your ability as well, you will get to the top position and get the tickets to go to the Portimao Grand Finals of the Rotax Max Challenge later on this year. How exciting! 1 minute to go. And 30 seconds sign up. So for the marshals, so kids, get yourselves ready. Helmets on, visors down, and get ready. ตอนนี้ทุกคนพร้อมนะครับคนนั่งรอบอกนานแล้ว30 วินาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะปล่อยตัวเข้าสู่สนามแข่งขันกองเชียร์นะคะกองเชียร์ขอเสียงด้วยนะคะให้กำลังใจกับนักแข่งทุกท่านด้วยนะคะ Cart number 56 please ครับให้มาพบสจ๊วตด้วยนะครับเอาละค่ะออกตัวกันแรงมากๆเลยนะคะสำหรับ Mini Max และ Mini Rookie ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ And off they go for the start. 1 lap for the formation before we hopefully get the green lights for them to race. 1 lap to warm up your karts quickly and warm up the tires, and hopefully we have a great clean start for heat 1 in the Minimax Mini Rookie. Leading in the pack, of course, is Chinapat Wechaputi on time, followed by D-Prom in the front row. And we also have Arutaran in row 2 together with Ishan Swarup. In row 3, we have Puwara and Go Yang Xian. And in row 4, Johan Ang and Adam McGlenn. So all 4 rows ready, and of course, great control by the P1 or the pole position driver, time, Chinapat Wechaputi here from DT Motorsports.
Let's see how he will be able to control this race. ว้าวเป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ And the lights are off, and off they go with the race here for the Min Max and Mini Rookie. And time looking. Oh, I think he's lost position now to D-Prom. Pim Pat has overtaken time there, and time is trying to get back the positions. Anyway, life is still, or the race is still long yet. We still have plenty of time for any change of the outcome there. But at the moment, D-Prom is taking the lead, followed by time here. Chirapat Vechbuti in the second place. So for the qualifying heat it's 13 minutes 13 minutes on the track. All right, here we go. So D-Prom is slowly or gradually moving away from the pack now. I think his card is actually in a good shape at the moment, followed by time here in second place. And in third place, well, I have to say that everyone is all close together and anything can happen at the moment now with all the race cards performing so wonderfully on the racetrack at the moment. อันนี้ท่านคณะกรรมการทำใจตัดสินยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าไล่กันมาติดๆแบบนี้เลย But time is not really giving up, is he? Because he's now catching up and slowly gaining some ground and already at the tail of D-Prom in the penultimate corner here. ทำเวลาได้ดีอันดับหนึ่งตอนนี้นะคะยังเป็นหมายเลข145ค่ะ Well, Rutaran is now trying to overtake time there, but he cannot do it in that first corner. But I'm sure he'll try to do it again. So obviously now taking in the lead, we have D-Prom followed by time and Rutaran in the third place. All right, the race is still looking great. The drivers are really forming closely behind now. So again, in P1, 2, 3, the position has not changed. Now let's have a look at P4 and 5. We have, of course, card number 1, 2, 3, Ishan in the fourth place. And followed by 139 there, Puwarada in P5. P6, 7, 8 are following behind, but they are a little bit spaced out there from P4 and 5. So looking good in terms of the lines that these cards are taking. At the moment, now the competition is really on with the front pack there in P1 and P2 where D-Prom is being challenged by time at the moment. Time is so closely behind him and now I'm not sure whether the car actually had a contact there, but anyway, he didn't lose any position as a result of that. But in any case, time is trying to find every bit of gap and space to squeeze in, but he needs to be ever so careful because closely behind the two of them is Arutaran Brabu from Kart Crew. Any mishaps or any slight delay in the speed of the cards could result in the loss of possessions by the two leaders. All right, P1, 2, 3. All right, D-Prom is still
very brave indeed, trying to fend off the challenge from Time now. But Time is trying to take the inside corner, but unfortunately he didn't have enough speed to do so. But in any case, the Prom seems to have lost some of the speed in that corner there. But looks like he has a really good straight line speed from the Prom. But in the corner, Time seems to be getting some grounds, and now Time to take the inside round, and he has been successful in overtaking the Prom there. Now Time is in the lead now with only 3 laps to go, I believe.ตอนนี้ทำเวลาได้ดีสุดนะคะยังเป็นรถหมายเลข145พิมพัฒน์ค่ะตามมาติดๆเลยนะคะกับรถหมายเลข178ชินพัฒน์ค่ะ So the Prom, if he's not too careful, he could also be challenged by Arutaran in number 1. Looks like Time is gaining some speed and ground and well ahead of the other 2 drivers. Now Arutaran is trying to take the outside line with the higher speed, but unfortunately he's not able to overtake the Prom there in that corner. But now we come to the Mickey Mouse. P2 and P3 is really fighting one another. But with that fight, they are actually drawing in some of the other contenders from P4 and P5 closely behind as well. So if they're not too careful, they can be also challenged by the other 2 carts. But Time is clearly in the lead now with quite a well-spaced gap between him and P2 and P3. Right, so the Prom somehow seems to be dropping a little bit behind, with Arutaran now trying to overtake and take the outside corner. Can he do it? No. Obviously, the Prom actually was able to close off the gap or close off the space there for Arutaran to overtake. But nonetheless, already P4 and P5 have caught up, and they are closely behind the 2 of them. So anything can happen now at the moment between P2, 3, 4, and 5. Anything can happen. So keep our eyes open, ladies and gentlemen, for this race here. Still very exciting, and the race is not over yet. The Prom looking around just to make sure that he would not be overtaken by Arutaran there, but they have checkered flag already. The race has come to a close too soon for further excitement to be seen. But in any way, so we have the winner here, Chinapat Wechaputi, the winner of the heat, followed by Pimpat or the Prom and Aruntaran in P3. So once again, the score goes as follows. Chinapat Wechaputi in P1, Pimpat in P2, Arutaran in P3, Ishan Swaru in P4, Pura Yongjayut P5, Go Yangxian P6, Adam McGlenn P7, and Johan Ang in P8. Now let's have a look at the highlights.
ละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะผ่านไปแล้วนะคะกับทั้ง2 category ค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อเลยนะคะรุ่นต่อไปจะเป็น Junior Max ค่ะซึ่งมีผู้เข้าแข่งขันนะคะทั้งหมดถึง12ท่านค่ะเอาละค่ะในระหว่างที่รอนักแข่งนะคะลงสนามค่ะเดี๋ยวเราไปชมสัมภาษณ์แล้วก็ไฮไลท์ของงานกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้แข่งรุ่นจูเนียร์ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่อเด็กชายภูมิสิทธิ์กล่อมบรรจงนะครับชื่อเล่นชื่ออินนะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่อเล่นชื่ออินนะ โอเคอยากสอบถามความรู้สึกวันนี้ว่า หลังจากที่ได้ลงไปซ้อมในสนามเนี่ยรู้สึกกดดันไหมรู้สึกมั่นใจไหมรู้สึกยังไงบ้างคะ มีความกดดันนิดนึงครับ อ๋อมีความกดดันมากน้อยแค่ไหนคะจากทีมเหรอคะ ใช่ครับ โอเคเรามั่นใจกับรถวันนี้ไหมคะรู้สึกว่ารถวันนี้โอเคไหม มั่นใจอยู่ครับ มั่นใจใช่ไหมคะจากเต็มคะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ 9.5 ไม่ได้ต้องให้เต็ม10จุดนี้ต้องให้เต็ม10โอเคไหมคะโอเคค่ะวันนี้ขอให้โชคดีกับการแข่งขันนะคะและเอาแชมป์กลับมาให้ได้นะสู้ไหมเรามาเฮ่ไปพร้อมกันไหมเฮ่เฮ่และในตอนนี้นะคะก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันรุ่นจูเนียร์ค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ผมชื่อเด็กชายพิรพงษ์พันธ์สุธรรมโนครับ ชื่อเล่นชื่อคุณอะไรคะ พีทครับ คุณพีทคะวันนี้หลังจากที่ได้ลงไปซ้อมในสนามจริงแล้วความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ มีความมั่นใจอยู่ครับ แต่ว่าก็ไม่เต็มร้อยมาครับ ทำไมถึงไม่เต็มร้อยคะเรามาขนาดนี้เรามีทีมเรามีโค้ชที่ดีใช่ไหมคะอยากจะขอบคุณทีมกับโค้ชของเรายังไงบ้างคะ ขอบคุณโค้ชตินที่คอยดูแลทุกอย่างให้ ขอบคุณโค้ชไทโยที่ดู Data ให้ขอบคุณพ่อแม่ครับขอบคุณครับ โอเคเรามาขนาดนี้แล้วต้องไปให้สุดเลย1-10ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ สัก7 ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ มาขนาดนี้ต้องให้10เท่านั้นโอเคไหมคะเราสู้ไปพร้อมกันไหมคะถ้าสู้เราจะเฮพร้อมกันไหมคะ1 2 3เฮเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันรุ่นจูเนียร์อีก1ท่านแล้วค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ ชื่อกิตินันพัฒน์บุญยรักกลินครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ เฮเดครับ อันนี้เดินทางมาจากไหนคะ กรุงเทพครับ ว้าวมาจากกรุงเทพเลย หลังจากที่ได้ลงไปซ้อมที่สนามแล้วความมั่นใจกับการขับรถครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ เต็มร้อยครับ เต็มร้อยเลยใช่ไหมคะแล้วมีทีมมีเหมือนกับโค้ชทุกอย่างมาพร้อมวันนี้รู้สึกมั่นใจกับทีมของเรามากน้อยแค่ไหนคะ เต็ม10เลยครับ โอ้โหมั่นใจกับรถเต็ม10โค้ชกับคะแนนทุกอย่างเต็ม10เลยแล้ววันนี้ใจเราล่ะ1-10ให้เท่าไหร่ ร้อยครับ โอ้โหวันนี้กะว่าจะคว้าแชมป์กลับไปเลยใช่ไหมคะโอเคขอถามหน่อยว่าแอบกดดันไหม ครับ กดดันครับ กดดันอะไรคะ ว่าจะได้แกรนด์ไฟนอลหรือเปล่าครับ นั่นไงเอาละค่ะถ้าสปิริตเรามาแรงกล้าขนาดนี้แล้วขอให้โชคดีนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ไปสุดเลยถ้าลุยพร้อมกันเฮ้1 2 3เฮ้ All right, so welcome back now, ladies and gentlemen, to the next race. This will be the Junior Max qualifying heat number 1. Of course, the karts, all 12 of them are getting themselves ready to be released from the pit lane. And of course, all the 12 drivers, we have Peachy as earlier being interviewed there in P1, Pirapong Pansutamno. Alongside him in the front row, we have Tanawarat Wechaputi Ode, followed by in P3, Pan or PJ. In P3, P4, we have Heyday, Kiti Nandapat Bunyaratkalin in the second row there, the two of them. Now coming to the third row, we have Bloom Natawat Sutamno and alongside him is Thames Papasathorn Silapat Baleng from Wat Motorsports. In row number 4, we have Chris Kasem Sap. Alongside him is Inna Pumsit Gombanjong.
In row 5, we have Augusto Mate, followed by, and alongside him is, of course, Parin Sungun Ngam. In the 6th row, we have Tino Zaragoza, alongside with Ronaldo Alojado from Boy Racing. So these are the lineup for the start of qualifying heats for the Junior Max. สำหรับท่านไหนที่กำลังติดตามไลฟ์ของเราอยู่ใน YouTube ของเรานะคะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMC Thailand Round 3 ณ สยามพีระคาร์ทพัทยาแห่งนี้ค่ะแล้วในวันนี้นะคะเราก็กำลังอยู่บนเส้นทางสู่ Grand Final 2026 นะคะและแน่นอนว่าเราจะได้เห็นการแข่งขันที่เข้มข้นตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความสามารถของนักแข่งจากทั่วประเทศค่ะเอาละค่ะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะนักแข่งก็จะเริ่มลงสนามแล้วค่ะก็ขอให้นักแข่งทุกคนนะคะแข่งอย่างเต็มที่แข่งอย่างมีน้ำใจนักกีฬาและที่สำคัญแข่งอย่างปลอดภัยค่ะว่าแต่ว่ากองเชียร์ทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมคะแน่นอนครับเสียงกองเชียร์ของเราในนี้สำคัญมากๆสำหรับนักแข่งของเรานะครับไม่ใช่แค่เพียงแต่ผู้ปกครองนะครับเรามีทีมช่างทีมเพื่อนๆคาร์ทไดรเวอร์ทั้งหลายนะครับมาร่วมเชียร์ริมขอบสนามด้วยอันนี้ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ Rotax Max Challenge Thailand Trophy นั่นเองครับเหลืออีกเพียงไม่กี่รอบเท่านั้นเองนะครับที่เราจะรู้แล้วว่าผลของการแข่งขันเราจะเป็นยังไงฉะนั้นเสียงเชียร์แล้วก็เสียงกำลังใจของทุกๆคนนะครับมาสนับสนุนรอบข้างๆสนามเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆให้กับนักแข่งของเราทุกคนตอนนี้นักแข่งของเราทุกคนกำลังตั้งสมาธิตั้งใจกันเต็มที่นะคุณแคทเห็นได้เลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยกำลังมองจดไปข้างหน้าหาจุดโฟกัสให้ได้เพื่อที่อยู่ใช่เหลือเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นก็จะลงสนามแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังรับชมอยู่แล้วต้องการที่จะติดตามโปรแกรมดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับ RMC Thailand เพื่อติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะดีเลยครับแล้วก็มีบรรยากาศที่ดูมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับมีคุณแคทมานั่งเป็นพิธีกรคู่ด้วยในวันนี้ถือว่า30 วินาทีแล้วนะคะอีกไม่นานแล้วนะคะยินดีมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าสนุกมากจริงๆค่ะไม่น่าเชื่อว่าเยาวชนไทยจะเก่งขนาดนี้ค่ะครับเดี๋ยวช่วงนี้มาลุ้นกันนะครับ30 วินาทีสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะปล่อยตัวนักแข่งของเราทั้ง12 คันออกสู่สนามครับเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งทุกคนด้วยนะคะ So the final sign of the start engine has already been shown and off they go the race drivers 12 of them all together for the Junior Max qualifying heat ตัวแรงมากๆเลยค่ะเปิดการแข่งขัน RMC Thailand Round 3 อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ We are actually seeing a lot of yellow cars here from Sing Motorsports now in the pack in the group together with some of the Bira ART or Bira art cards from the team itself, CRG as well as some of the manufacturers, makers of the kart industry here. Quite a variety of karts being raced here at Bira Circuit, in particular for the RMC Thailand Trophy. Leading the pack, of course, the two of them, the veterans, if you like, in the kart driving, Pirapongpan Sutamno together with Thanawarat Wechaputi leading the pack of the Junior Max. Nicely formed and cross the red line, of course. No more shuffling of the positions as all these cars are lining themselves up and getting themselves ready. It's really up to the P1 or the pole position driver to control how the speed of the race will be, especially in the front or at the start of the race itself. Piro Pongpan is controlling all of this and now already in the corridors, and off they go with the red lights out, and they have another great start from the drivers. One actually got pushed out. I think it was Day. Unfortunately, he got pushed out to the side now, and he's dropped his positions to P6 at the moment. In the lead, we still have Piro Pongpan Sutamno, followed by and already been overtaken
by, I believe, another kart from Sing Motorsports there. Now nicely formed after the Mickey Mouse. It's really up to Day now if he can find a slot or space to try to come back from the lost position that he unfortunately lost from the start there. Dropped down to, at the moment, in P6. So Day really has to work his way up the ladder to get back to the position. Already in the lead there is Pirapongpan, followed by, I believe, another great driver from the same team, if I'm not mistaken. Okay, so back to the race now. Pirapongpan is really stretching his lead. Bit of a duck down, bending forward to try to take that lead with him. Oh, it's number 274. I can see that number now. Obviously, 275 rather in P2. It looks like PJ is actually now taking the second place now from P3 up to P2 now. So once again, Peachy Pirapongpan really has to watch out for PJ coming quite closely behind him, and obviously he will try to catch up and evidently try to overtake him if he has an opportunity to do so. สำหรับรายการนี้นะคะมีนักแข่งหน้าใหม่ด้วยนะคะที่เพิ่งลงสนามครั้งแรกเลยนะคะสำหรับรายการนี้ค่ะ All right, we can see a lot of the drivers trying to duck and lean forward and hopefully getting the speed of the kart forward a little bit. And Pirapongpan still in the lead, and closely behind him is PJ and Chris Kasemsap, I believe, in P3 at the moment. And now the fight between P3 and P4 is quite hot. And now being overtaken in the inside line. I think Chris has already been overtaken, so he was waving his hand a little bit there. I'm not sure whether he was happy with it, but obviously he was overtaken there, and he will probably try to find his way back again. And closely behind now is Day, who initially lost his position in the earlier lap. Oh, what happened? Well, I think he didn't make a great start out of that when the red lights were out. I think he lost position. He was actually took the outside line, and unfortunately with that happen, other drivers always close in the gap and preventing Day from actually getting inside. So he come back for revenge? So I think that's what, it's not quite a revenge, but more like a fight. More like a fight, yeah. Yeah, and he's already overtaken Chris there, and I think he's slowly catching up the lead. So Chris has lost a possession today now, and Day has gained from the P6 position in the earlier lap now to P4. So in the lead still, we have Pirapongpan Sutamno, followed by PJ in P2, and P3 now is Heyday, and catching up quite quickly behind him is Day from DT Motorsports. And Chris Kasemsap in P5, somehow dropping gradually. I think he still have time because it's just 3 laps just now, right? So he still have some more time to come up.
Well, we certainly running out of laps because we only have 10 laps for the race for the qualifying heat in the Junior Max at the moment, and I think we have gone down to 5 laps already, and we only have 5 more laps to go, or a little less than 5 laps now, because obviously the leader is now taking the penultimate corner before the final corner and to the start and finish line to count down to lap number 6, and already 4 laps to go. 4 laps to go. We are watching now Junior Max. So P1 and P2, again, not that close to be too scared of, but nevertheless, the leader should not underestimate his contender, who is closely behind. Never underestimate it, no. But for P3, P4, and P5, they have a switched around, and now Day has taken the P3 position after the initial loss of possession to P6, and now he's already back in P3. And Heyday is closely behind in P4, followed by Chris Kasem-Sap. So the second group, I think, P3, P4, and P5 is quite interesting to see and watch because they are still quite close together for the fight to happen. Nevertheless, we should not underestimate P6, who is Pumsit Gombanjong Inna. He's a well-experienced driver, and I'm sure that he will be able to catch up with the leading groups. Nonetheless, P1 and P2 are quite clear from the rest of the pack at the moment. Pretty sure that PJ is eyeing for a chance to squeeze through if he is able to find a gap. So Kunkat, obviously this race is being spaced out now with no really contender at the moment that we can see. What do you think about the race so far? Well, very interesting to see. Well, it was a little bit unfortunate to see Thanawarat Wechaputi or Day losing his initial possession from P2 to P6, but looking at this now, he has been able to gain some ground, and now from P6 to P3 at the moment. So it's not that bad in terms of the performance that he has been able to make at the moment now, only dropping 1 possession, and that doesn't really affect much of the score or the points that he will earn afterwards. All right, to the final lap, ladies and gentlemen. 1 more lap to go, and I think still in the lead we have Pirapong Pansutamno, followed by Pan Sukserm Songchai or PJ in P2. For P3 we have Day now, Thanawarat Wechaputi, followed by Kitinantapat Bunyarat Kalin or Heyday, and Chris Kasem-Sap in P5. All right, to the penultimate corner before the checkered flag here. Pirapong Pan coming round. Closely behind him is, of course, PJ, and they will now receive the checkered flag. P1 and P2, P3, Thanawarat Wechaputi, PJ, followed by, of course, Kitinantapat Bunyarat-Kalin, and, of course, Chris Kasem-Sap in P5. Pumsit Gombanjong in P6, Natawat Sutamno in P7, Papasathorn Silapa Baleng P8, Augusto Mate in P9, Karin Sangwon-Ngam P10, Tino Zaragoza P11, and Ronaldo
Alojado in heat 12. So these are the results of the concluded race. ค่ะแล้วในวันนี้นะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันเพื่อชัยชนะในสนามเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญนะคะบนเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026กันอีกด้วยค่ะเป็นเวทีการแข่งขันระดับโลกนะคะที่นักแข่งทุกคนค่ะใฝ่ฝันเลยเพราะว่าจะได้เดินทางไปถึงพอร์ติมาประเทศโปรตุเกสเลยนะคะแล้วก็ทาง Rotax Max เป็นผู้สนับสนุนทุกอย่างเลยตลอดการแข่งขันค่ะก็ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านโชคดีค่ะYes, this is the road to the grand finals in Portimao, Portugal in the coming time later on this year, at the end of the year, in November, in fact. ค่ะก็ขอเชิญชมไฮไลท์กันก่อนเลยนะคะพักชมไฮไลท์กันก่อนสักครู่เดียวค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามการแข่งของรุ่น Senior Max และ Senior Max Master กันต่อเลยค่ะไปต่อไม่รอแล้วนะคะวันนี้เดือดมากๆเลยค่ะเริ่มกันตั้งแต่ 8 โมงนะคะวันนี้สนามพีระเซอร์กิตพัทยาฮีทฮอตมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะแล้วในโอกาสนี้นะคะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะต้องบอกว่าถ้าขาดสปอนเซอร์นะคะเราก็จะไม่สามารถเกิดงานครั้งนี้ขึ้นได้เลยนะคะต้องขอบคุณ Rotax Racing ค่ะขอบคุณ XPS ขอบคุณ mojo ขอบคุณ OC Racing ค่ะและ RMC Thailand ขอบคุณกระทรวงการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สนามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยาค่ะและที่สำคัญนะคะต้องขอบคุณครอบครัวทีมแล้วก็ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้เกิดขึ้นได้ค่ะขอบคุณค่ะ And of course, ladies and gentlemen, we would like to acknowledge our appreciation to all the sponsors who have supported the race and brought us to a very successful race indeed today. The Rotax Racing, the Max Challenge of the Rotax Max Challenge race at the moment, we would like to express our appreciation to XPS, Mojo, OC Racing, to Bira Circuit here in Pattaya, the organizer or the host of this racetrack here, and also the Royal Automobile Association of Thailand, or RAAT, together with the Sports Authority of Thailand and all sponsors and partners who have collaborated and coordinated to organize this wonderful race. ค่ะและที่สำคัญนะคะท่านไหนที่กำลังติดตามอยู่นะคะไลฟ์ YouTube ของ RMC Thailand ค่ะสามารถที่จะกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะเพื่อติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้รับรองค่ะว่างานหน้านะคะต้องคึกคืนมากกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่างานนี้คือสุดๆแล้วนะคะเป็นไงกันบ้างทุกคน Of course, the great race by the Junior Max with the just concluded highlights there of the Junior Max qualifying heat. And another wonderful race coming up, ladies and gentlemen, which is the great race with all the veterans in the karting industry here, the Senior Max Masters. We have all the familiar names racing in this race, namely Nadon Imjit Panya or DG in the front row in the pole position, and alongside him Yehonatan Moshe from Simon Racing in P2, P3 Toby Gale, another familiar name and familiar face of course from MRC Racing, and alongside him in row 2 Ratarat Anandakhan also from K-Star. In P3 Krish Gupta from India from RL Karting, and alongside him another nationality Sutomo Nishimura in P6, P7 Natawat Charanrat from Kart, P8 Hakakon Tiantong from Kart also, in P9 in the 5th row Setawut Tantiwechkun or Primo, and alongside him is another veteran Juka Koivistoinen, a well-raced driver, and closing off the group of the Senior Max Masters, we have Jude Ketong or ALK
ALK rather in the race. ค่ะลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบทสัมภาษณ์กับนักแข่งกันค่ะ Here with one of the professional racers สวัสดีค่ะ Can you please introduce yourself Hello, my name is Toby Gale. I race for MRC Racing and I'll be competing at RMC Thailand this weekend. How are you feeling right now Really excited. It's a really good event, a lot of racing, high levels of competition, and let's see what we can do. Can you tell us a bit about yourself because you have a lot of experience here can you share a bit with us for people who is watching and just see you and just want to be like you how to start and how to just get going like this Yeah, it's just consistency for me, really. I just focused on practicing a lot, turning up to the track when it really mattered, and over the years it's helped me a lot, and fast forward to today, you know, the results are really showing. Amazing so okay are you excited about today and what is your challenge today Yeah, really excited for today. I think the goal would be to maybe get pole position for tomorrow because that will just make the racing a bit easier for us. Okay so today 1 to 10 you level yourself as like 10 An A, probably an A. Come on, you're here already. You have to be a 10. Are you ready? More than ready, yeah. And you have anything to say to the audience who's watching right now? I would really recommend them to come, you know, watch or even join the race. It's an amazing organization. Everything runs so smoothly, and I really do think it's something great to be part with. And I would really recommend anyone to, you know, give it a chance. And I would like to thank my parents, the team, and the organizers for putting up a really good event. All right. Such a good event. See you then. Thank you very much and good luck today. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แอบถามเขาเมื่อวานตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะไปขับรถใหญ่ด้วยเพราะว่าเขายกเลิกแล้ว30 seconds to go So the 30-second sign is up now. The drivers are getting themselves ready, already in the seats, and soon enough they will be let go and of course released from the pit lane. Visors are down, hands on the steering wheel, legs, the feet are on the throttles and the brake. Of course, off they go now, ladies and gentlemen, for the formation lap of the CD Max Masters. ลงสนามแล้วนะคะสำหรับ Senior Max และ Senior Max Master ค่ะ Now taking the lead in a beautiful pink race suit here is Nadon or DG, followed by Yeho or Nathan Moshe in Simon Racing. But a force not to be ignored, of course, is in P3, Toby Gale from MRC Racing, together with Ratcharat Anandakan or Auto from K-Style. So these four top racers are something or are people that we really need to eye ourselves for. But nevertheless, we should not overlook other drivers as well in the other roles. Krish Gupta, Sutomo Nishimura, Natawatcharan Rat Pakakon Tientong, Setawut, Tantiwechkun, Juka Kovistoinen, and Shude Getong. All these race drivers here are people that we really need to eye ourselves for as well. Anything can happen. The karts have round wheels, so round wheels can happen, or anything can actually happen. Now Nadon taking the lead. I'm not sure. The lights did not go off because the lines got broken along the way. So we have to do one more formation lap. I think he was a little bit too quick in his race going into the corridor there. Because I have to say, Kat, a lot of the experiences, not just driving experience, but also the technique that you really have to adopt when you are the P1
driver or the pole position driver, you really need to control and try to master it, because it can either be a make or break, position for the pole position. How to maintain that position is really crucial for a P1 driver. It's very hard to maintain the position, right? Exactly, and of course he is under a lot of pressure as well, being a P1, because he's actually controlling all the race, all the drivers in the pack as well. So he has to make sure that the pack is nice and tidy and the corridors are in place. And of course, right now, Anadon is already out, and I'm not sure whether he's being overtaken. I think, yes, he's been overtaken by Toby Gale from P3, who took the outside line and now overtaking Nadon. But Nadon is really pushing down his throttle, trying to actually get the position back from Toby Gale. And what will be very, very interesting to see if Nadon will be able to do this, because Toby Gale, as everyone knows, is quite a veteran in the race itself, so he will certainly try to fend off. Speed up very fast, but never underestimate it. Exactly. Certainly he will try to fend off the challenge from the Nadon at this point. But as you can see now, the lead is gradually being stretched out. Catch up and see if his card is able to catch up with that. So Toby Gale in the lead now, followed by Nadon in second place. And I believe that Krish Gupta from India is in E3 at the moment, another challenger for the Senior Max Masters. So the front two are really stretching out from the back, but in the penultimate corner I can see that Krish Gupta is actually able to gain some round corners here and there. Oh, Toby Gale. That's right. So the best lap at the moment by Tony Gale-May, and followed by Nadon now closely behind. In P3, Krish Gupta, and P4, Yeho from Simon Racing. So the group is gradually being spread out, with the leader and the P2 separating themselves from the rest of the pack. But again, not to underestimate the challenge from the other drivers, especially in P3, 4 and 5. So once again, now in the lead, Toby Gale, followed by Nadon DG in second place, P3, Krish Gupta, Yeho in P4, and Otto in P5. So these are the top 5 race drivers for the Senior Max qualifying heat. The mid-pack group is also spread out. So far so good with Cat. We have not had any incidents so far, and the drivers are really behaving themselves. I think that's very good for the race. Yep, that's right. So let's have a look at the race now again. It's really the matter of milli or microseconds. If you make mistakes, your position could change. Yeah, so it's really hard to maintain position as well. That's right, and that's why I've been saying about the veteran, the professionalism of these drivers. They're all well familiar with Bira circuit kart tracks, and that's why it's so hard for any of them to overtake, because the other drivers or the drivers in front are as equally experienced as you are.
It's really so cool to witness the incredible talent, determination, sportsmanship, and passion from driver across all categories today. Today is also the day that everything comes together. Every lap, every corner, and every point matter as our driver continue their journey toward the Rotax Max Challenge Grand Final 2026. That's right. And looking around, and I think the speed of Toby Gale and Andon are almost the same. Toby just clocked in with 56.393 and Andon 56.487. Oh my God, that's so close. Only milliseconds difference between the two of them. But nevertheless, Toby is still gaining some ground from his faster kart. So excited. 5 laps to go. Okay, so let's have a look now at the positions. I think we have not seen much of the change in the positions from the drivers at the moment. Toby is still in the lead, followed by Nandon and Krish Gupta in third, and Yeo Nathan Moshe in fourth, and Racharat Anantakan in fifth rather. And only 4 laps to go between all these drivers here. You're watching Senior Max and Senior Max Master. Did you know that Jukka Koivistoinen is the oldest driver in the race, and he's already racing on his own, in fact, in the Max Master category, Jukka Koivistoinen. Wow, interesting. And we call him the Thai Finnish driver. Thai Finnish driver. Why is that? Because he's been living in Thailand for so many years, and he actually has his family out here in Thailand, and he really enjoys racing much. And he's been racing in this circuit for over 10 years. Wow, a lot of experience. That's right. And he still enjoys racing and enjoys competing with the younger drivers as well. There you go. Jukka Koivistoinen in number 928. I think as long as you enjoy the race, why not be the part of the race, right? That's right. So it just goes to say that the race cards are for anyone really, be they young and old or men and women. Yeah. They can also, they can all enjoy and join in this part of the race as well. So it's a sports for all. Yeah, everybody welcome. Actually, are there any like women racers as well? Oh yes, Really? we certainly have quite a few of them. But the unfortunate thing about racing car is that it's often seen or often taken as the sports for men. But Come on. But exactly. But unfortunately, I have to say that's a fact. But the thing is, women drivers are slowly coming into the sport themselves, because when you think about it, the race car is not to do with physical much in terms of the strength of men or women. If you work out well and you have a proper routine of workout, then you can be as strong as your other drivers as well. I think it's still have something to do with the mental as well. You Oh, have yeah, to be yeah. very strong. But, Oh, yeah. but anyway, if anyone is watching the show right now and would like to join, don't forget to click like and subscribe our Facebook RMC Thailand for some more news, and maybe looking forward to seeing more female racers as well for the next competition. So let's do that. And of course, we are now into the final lap with Toby Gale still in the lead. Nandon DG in second, Krish Gupta still in third, Yeho fourth, Racharat fifth, Nattawat sixth, Sutomo seventh, Pakakon eighth, Setawut ninth, Jukka Koivistoinen 10th, and Junaid in 11th. And ladies and gentlemen, you're watching Road to the Grand Final. So it looks like we're going to be having the positions as what I just mentioned, because Toby Gale is well in the clear lead now. He's not losing his position. No, certainly not, because as I said, when you race against some of these veterans,
they will not let you go easily, and of course, this is what we are seeing here. And now receiving check flag, Toby Gale, followed by Nandon, Krish Gupta, Yehonatan, Racharat Anandakan, and of course, Nattawat in P6, Sutomo in P7, Pakagon in P8, Setawut in P9, Shuka Kovistoinen in P10, and Shude in P11. Good job, everybody. It's a very good challenge too for the new driver, to drive with like one of the best drivers. So congratulations, everyone. That's right. What a great race by the drivers here. And I think they can easily call Bira circuit their home, or the second home to that matter. Because obviously this is much of the place that they spend that other pastimes are on instead of their homes. เป็นยังไงกันบ้างคะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ Category Senior Max และ Senior Max Master ค่ะโอ้โหต้องบอกว่าดุเดือดมากๆเลยค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะไปรับชมไฮไลท์พร้อมๆกันค่ะ have it that some of the highlights from the CDMAX Masters that now coming up next will be the Heat 2 for all categories, the qualifying heat for all categories, the Micromax, Minimax, Junior Max, and of course the CDMAX Masters as well. เรายังสามารถที่จะดูไลฟ์สตรีมมิ่งได้ใช่ไหมครับงานนะ ใช่ค่ะ ทางช่องทางไหนบ้างเนี่ย ก็ทาง YouTube ได้เลยนะคะ เข้าไปที่ RMC Thailand นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ เพื่อที่จะได้ชมไลฟ์การแข่งขันสดๆแบบนี้เลยนะคะ That's right. So you can also watch live streaming on YouTube and Facebook by typing in RMC Thailand. And of course, you'll be able to watch this live streaming here if you are unable to be at Bira Circuit. เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปติดตามชมบทสัมภาษณ์นะคะกับนักแข่งรถกันค่ะ ไปกันเลย
ค่ะแล้วในตอนนี้นะคะก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันรุ่น Micro Max ค่ะเพิ่งออกมาจากสนามสดๆร้อนๆเลยค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐพัฒน์ธีรพัทรบัววงศ์รถหมายเลขเบอร์ 56 ครับ โอ้อันนี้คือน้องยังเหนื่อยมากๆเลยออกมาจากสนามสดๆร้อนๆเลยความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแต่ว่าหลังจากที่ได้ลงไปซ้อมในสนามรู้สึกว่าเราสามารถที่จะไปต่อเป็นแชมป์ได้ไหมคะวันนี้ ได้ใช่ไหมคะ ครับ วันนี้มีกำลังใจมากน้อยแค่ไหนคะ มาก มากเลยใช่ไหมคะแล้วมั่นใจกับรถของเราไหมหลังจากที่ลงไปขับ แล้วรู้สึกว่ามั่นใจกับทีมและรถของเราไหมคะ มั่นใจมากๆเลย มั่นใจมากๆเลย1 ถึง 10ให้เท่าไหร่ 10 ครับ เต็ม10เลยนี่สปิริตนะคะ เอาละค่ะ ขอให้โชคดีนะคะเดี๋ยวเราบ๊ายบายกันนิดนึงบ๊ายบายค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับนักแข่งค่ะ ของเราที่เพิ่งออกมาจากสนามสดๆร้อนๆเลย สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่ออาชิราเพียรพักครับ ว้าว อายุ 8 ขวบครับ อายุ8 ขวบเท่านั้นเลย อยากถามความรู้สึกนิดนึงว่าหลังจากที่ได้ลงไปซ้อมในสนามแล้ว ความมั่นใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ผมก็มั่นใจ มั่นใจ1 ถึง 10ให้เท่าไหร่ 10 เลยครับ ให้10เลยว้าวแล้ววันนี้ต้องมีทีมที่สนับสนุนรู้สึกมั่นใจกับทีมเรามากน้อยแค่ไหน มั่นใจครับ มั่นใจใช่ไหมแล้วรถล่ะคะหมายถึงว่ารถเป็นยังไงหลังจากลงไปขับแล้วรู้สึกโอเค ผมว่ามันแรงกว่านี้ได้อีกเยอะเลย โอ้โหมันแรงกว่านี้ได้อีกเยอะเลยโอเคเดี๋ยวตามมาดูรอบไฟนอลกันนะคะวันนี้ขอให้สู้ๆเลย1 ถึง 10ใช่ไหมโอเคเรามาเฮ้ไปพร้อมกัน 1 2 3เฮ้ Micro Max และ Micro Rookie ค่ะสำหรับรอบ Qualify Heat นะคะ 2 All right, so here we have the lineup for the qualifying heat 2. And of course, we have the setup or the lineup very similar to the earlier round of heat 1. In the lead now, or in P1, we have Alpha, the young boy who was interviewed earlier, Setapat, Kirapat, Ratapowo. Alpha there in P1. In P2, Time C Try. P3, Jacob Raphael Romina. P4, Chayut, Limratakat Ranakan. P5, Maitriwat Wanich Prapa. P6, Achira Pianpuk. P7, Tamtat Yuwa Sakungrai. And P8, Mike Bishop. P9, Manapat Prawat Urung. P10, Kitty Quinn. Changun P11 Ari Adulya Vijit P12 Tantat Yuwasakun Ryan P13 Patrapon Pangao เอาละค่ะก็ลงสนามกันไปแล้วนะคะสำหรับ Micro Max และ Micro Rookie ค่ะสำหรับรอบ Qualify Heat 2 ผู้เข้าแข่งขันถึง13 คนด้วยกันค่ะ That's right, so all 13 drivers for this great race Heat 2. เอาละค่ะทุกท่านที่รับชมอยู่นะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขันเลยนะคะ RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 ณ สยามพีระพัฒน์สวนพัทยาแห่งนี้ค่ะ Looking so beautiful here with the lineups and of course with the cards in their formation coming round before crossing the red line, which indicates that none of the cards can actually shuffle their positions after they cross the red line there. And in the lead, of course, is the young Alpha here. Alongside him is Time C Drive, also from the same team of Sing Motorsports. Now, the pole position driver is in the hot seat now. He's controlling the race. Unfortunately, the lights did not go out because the lines got broken out. So they will need to do this formation lap once again. ตามกันมาติดๆเลยนะคะ
So it's really the matter of the ability to control the formation, and that's really up to the pole position driver who is in charge. So Alpha really needs to get all his friends and colleagues together in this coming up formation lap. So both in the yellow cards from Sing Motorsports there, Alpha and Time Seek Drive in the front row and controlling the formation. As I said in CAT, I mean, being in the pole position is not just, you are in the lead, but really the ability to control the formation, the pack altogether, especially during the start of the race. And hopefully you get the red lights switched out in order to start the race. But if you cannot do that, you actually get some warning. Okay. If you cannot control your pack. So at the moment, looking good for all 13 drivers here in the formation lap coming round. They are so close together. Well, they need to be, because otherwise if they open a gap, it will create a room for other drivers to squeeze in, and that's no good. That is so challenging. All right, so coming round now, Alpha in control. Will the lights go off? And the lights are out, and of course the race is on for Heat 2. The two drivers, Alpha in the lead now. Actually, he was squeezed in by the Kart, and I believe that is Rafael Ravina now in P2. And Time Seek Drive has just dropped a position from P2 to P3 at the moment. So the leaders, we are now seeing Alpha, followed by Jacob Ravina in P2, Time Seek Drive in P3. And of course, the race is still early, and there's still some switching around between drivers here and there. But certainly in P1, 2, 3, and 4, the gaps are widening. And we see now three cards are all lining up. Whether we see any switch or change between them, and I believe that number 11 has been able to maintain his position. Michael Bishop there in 11, but now taking the round corner in the outside line. And the drivers are still hopefully gaining some ground there, switching around, and it's really difficult to tell who has taken which position. But at the moment, I think we are seeing some fighting happening in the mid-pack group. 11, Michael Bishop is still in control, and I think he's been able to maintain that position of his. Now looking at the mid-pack. All right, so still in the lead here, we have Alpha, followed by Jacob Urbina in P2, and P3, Time Seek Drive. After that fight, it's still really difficult to tell who's actually switched around which position for the mid-pack drivers. At the moment, according to the time that we have here, the lead is Setapat or Alpha, followed by Jacob Ravina in P2, Time Seek Drive in P3, Chayut in P4, Michael Bishop has climbed up the ladder now to P5, Maitri Watt to P6, Achira P7, Tamtat P8, and Tantat or Aitin in P9, Panapat P10, Gitigwin P11, Ari P12, and Patarapon in P13. So let's have a look at this again. The lead has not changed. And of course the rookies
Ari Adunyavijit was challenged by Patarapon. I think there was a switch around now with Ari dropping down to P13 and Patarapon has gained some ground to P12. ยังทำเวลาได้ดีอยู่เลยนะคะแล้วในวันนี้ค่ะก็เป็นวันสำคัญนะคะต้องบอกว่าทุกคะแนนและทุกโค้งค่ะจากการแข่งขันในวันนี้นะคะมีความหมายค่ะต่อเส้นทางสู้ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 กันอีกด้วยค่ะวันนี้นักแข่งก็เข้มข้นกันมากๆเลยนะคะ Alright, so the top 5 are really spreading the gaps. Not much of the change in the top 5 positions at the moment, but what's interesting is the mid-pack group here still switching around, trying to take the challenge of the guys in front of you. And this is some exciting moments happening here now. It's always interesting to Kat here that you see some of the drivers trying to find some new lines, some new race lines in order to try to overtake his opponents. New technique every time. That's right. But what's interesting about Bira circuit is that it allows opportunities, a lot of opportunities in fact, for the drivers to try to find gaps and space here and there, because there's so many corners for the drivers to try to challenge one another. A lot of the times we see the challenge actually happen at the final corner of the race because it seems to be the corner of interest of a lot of the drivers. One small mistake can cost you your position, so really you have to be very focused and careful. สุดยอดมากๆเลยนะคะตลอดการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะคะเราจะได้เห็นกันถึงความมุ่งมั่นความสามารถความมีน้ำใจนักกีฬาและจิตวิญญาณแห่งมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริงค่ะ Now I think we are seeing a P4 and 5. Chayut is actually being attacked by Michael Bishop now and trying to find some room if he can overtake. So this is an interesting path that you need to keep our eyes on. But nonetheless, Michael Bishop should not be too careless on that because following behind him is the car number 18. Aiton has already caught up and he is now in P6 position. And Aiton is already taking the inside line and I'm not sure, and he's been successful in overtaking. I think he's overtaken Michael Bishop there. Michael Bishop has dropped down and Aiton has got the P4 position. And we are seeing quite an interesting switching around between positions, especially in the mid-pack, the P3, 4 and 5 at the moment. But it looks like the top 3 positions have not changed much, and we have Alpha still in the lead, followed by Jacob Mina and another Kart in P3 at the moment, time C dry. But something to our interest too is of course the young Aiton here, who has now coming from behind and overtaken to take the P4 position at the moment. One more lap to go. Only one lap. Oh wow, it's just getting very, very interesting. It's getting very intense right now because the first position, he's still making very, very good time for car number 56. That's absolutely right. And but in clear leads, of course, in P1 and P2, following in P3, 4, and 5. So it looks like this is what's going to happen here with the checker flag coming up soon. Now coming to the final corner, who will be receiving the checker flag is Setapat or Alpha.
followed by P2, Jacob Ravina, P3, time C drive, P4, what a great achievement from Tantan here, from behind to achieve this position, and P5, Michael Bishop, P6, Chayut, P7, Achira, P8, Maitri Wat, P9, the younger brother of Tamtat, who's Arlene here, in P9, P10, Panapat, P11, Kitty Quinn, P12, Patarapon, and P13, Ari. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Micro Max และ Micro Rookie นะคะดุเดือดมากๆเลยค่ะทุกท่านคะตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชมการแข่งขัน RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 อย่างเป็นทางการณสยามพีระคาร์ทพัทยาแห่งนี้ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณนักแข่งทุกท่านทีมงานผู้ปกครองผู้สนับสนุนการแข่งขันเจ้าหน้าที่และผู้ชมทุกคนนะคะที่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งของสุดสัปดาห์แห่งความเร็วและความท้าทายในครั้งนี้ค่ะ That's right. We have to acknowledge all the sponsors who have been supporting the great race for the Rotax Max Challenge Thailand trophy at this point. And of course, we would like to inform all of you, this is the final race for the national trophy for the Rotax Max Challenge. So do your best to the drivers, to all the drivers, do your best because this is your final opportunity or final chance to race for the Rotax Max Challenge national trophy here. ค่ะแล้วลำดับต่อไปนะคะเราจะไปรับชมในรุ่นของ Mini Max และ Mini Rookie ค่ะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนค่ะ
And I'm here with the driver from the Minimax himself. Sawadika, can you please introduce yourself? I'm calling number 18 and I race the energy cart. And where do you come from? Malaysia. Wow, Malaysia, all the way to be here today. So amazing. How do you feel about today's race? Kind of scary, but I'll try my best. How do you feel about your team right now? Pretty good. You have a lot of support from Malaysia coming all the way here as well? Yeah. Wow, okay, so you have a lot of support here. So do you feel like this is a big challenge for you today, or you feel like it's going to be easy? A big challenge. A big challenge for you? But how comfortable are you today? 1 to 10? 10? About 6.5. Oh, I think you need to got it 10. Okay, let's do that. Okay, so do you feel a little bit scared this time? Yes, a little bit. What make you the most scared? Probably crashing or something. I'm scared to crash. But anyway, today your spirit is 10, right? Can we make a yay? Can we make a yay? All right, I'm here with the racer from Minimax category, and he gets to the second place. First of all, congratulations, and can you please introduce yourself? What's your name? My name is Ishan Swaroop. And where do you come from? From India. From India, all the way here. Wow, amazing. Do you have a lot of support here? Yeah, a lot. Okay. Do you want to say thank you to your team? How do you feel about your team? Are you comfortable with your team today? Yes, very comfortable. They helped me to become very fast. Wow, okay. So what is the challenge for you today? What is challenge that you think is going to be super challenge for you today? My goal is to be a champion. Right? You want to be a champion from India, yay! All right, so I wish you all of luck, okay? And can we say a hey? Can we say a hey? Hey! Okay, let's say 1 to 10. How much is your confidence right now? The camera is right here. Okay, how much is your confidence right now? 1 to 10. 9. Come on, let's give it a 10, yeah? All right, let's hey! We'll say bye-bye. Thank you so much. Barriers are out now for the drivers to come out from the pit lane, and of course now getting the tyres warmed up for the next race, qualifying heat 2 for the Minimax Mini Rookie. Once again in the pole position is Chinapat Wechaputi all time, and alongside him is Impat or Deeprom. We'll see whether Deeprom will be able to do the same technique or ability in taking the position from time in the earlier round. This will be a very interesting race indeed. And of course, Chinapat will not, or certainly will try not to let the mistake happen again from the earlier round. Nice formation by the young drivers here. And now coming down into their respective corridors. Starting to speed up, and the lights are out, and off they go in the race. Deeprom is trying to take the outside line through the first corner there, and he has been able to successfully take over the P1 position or the pole position from Chinapat there. Chinapat will certainly try to fend off other drivers from, of course, taking the P2 position, but I'm not sure whether he's going to be successful because obviously he's opened up the outside line, and certainly the other cards trying to find gaps. Ishan Swaroop obviously trying to find the gap that Chinapat may have mistakenly made, but Chinapat was able to successfully defend off the
challenge there from Asia. Now in the lead now, spreading out and of course opening up the gap is Deeprom still in P2. We have Chirapat Westpulti on time. But certainly he's not going to let go. He will try to chase and quickly he has already caught up with Deeprom there in the lead or in that position. And certainly he will try to find a gap to overtake. Mickey Mouse is usually the vulnerable area where karts are often overtaken, but at that moment, Deeprom was able to fend off the challenge from time. And of course, the leaderboard or the positions that we are seeing at the moment is Impat or Deeprom in the lead, followed by Time in second place, Ishan third, Arutran in fourth, Buwara in fifth, Adam sixth, Ko Yang Xian in seventh, and Johan Ang in eighth. And unfortunately, I don't know what happened to Ishan there. He has dropped the position, and I think he's out of the race already. Maybe he was involved in an accident earlier. And if we get a chance to actually have a look at the replay, that will be a very good opportunity. I'm sure Ishan Swarup is not entirely happy with that incident that just happened. So he's out of the race at the moment. So still in the lead, Deeprom followed by Time, and in third position Arutaran, Buwara in fourth, Adam Maglen in fifth, Ko Yang Xian in sixth, Johan Ang in seventh. This is all very exciting, and already one driver out of the race, Ishan Swarup there. เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรสนี้ตื่นเต้นไหมคะ Yep. And of course the marshals really need to control the race at the moment now and making sure there's all the deserved safety given to the drivers, be they on track or out of the track. Now we see a switch. I think Chirapat has already overtaken the P1 position from Impat there. So Impat has dropped down from P1 now to P2. I was too busy watching the incident that was involving Ishan Swarup earlier, so unfortunately I didn't get a chance to see that the switch around between the two drivers, the two lead drivers, between Chirapat and of course Impat there. But this is how it's looking at the moment, with Chirapat in the lead, followed by Impat in second place, Arutaran in third. Now coming around, it looks like Time is stretching his lead well beyond any opportunity for the second driver to catch up at the moment. But as we have been telling everyone that any small mistake can actually switch around the positions. So focus is really important for all the drivers here in the race. This is what makes go-karting so exciting, because, and we have a switch already in the P2 and 3-3, and a quick switch, but now the position has been given back. But then now the switch again in the inside line, and I believe that Arutaran has overtaken Impat there to take the P2 position. And I'm sure Arutaran will now try to chase and catch up with P1.
I'm not sure whether he has time to do that because we are running out of laps. So only 3 laps or just over 3 laps to go. And Chinapat is already in the clear lead. And Pipat has taken the position back from Arutarana. So P2 and P3 are really the drivers to watch at the moment. And Arutarana has already taken the inside line, but unfortunately he was not able to maintain it because obviously Pipat has taken back. But now the inside line, Arutarana has already taken the position back. So between the two of them, they've been switching positions quite frequently. And what's worse is that their cars almost look the same. And we have, of course, Arutarana now taking the wider turn. Pipat is still in the 3rd place now. Let's see whether Pipat or Diprom is able to get the position back, but it seems to be that the gap is widening between P2 and P3 at the moment. With only 1 lap to go, this is the final lap for all the races. And Aruttaran is stretching his position from Pipat there. So through the Mickey Mouse already. But this is the leader now in the beautiful orange card here. Chinapat Wechaputi in the Sodi card. And pretty sure that he will take the checker flag as the winner of this qualifying heat. Let's see who will be the second then between the two of them here now. And looks like Aruttaran has overtaken number 140 P2 position. So he's received the checker flag for P2 and Pipat or Diprom in P3, Puwara P4, Adam Maglen in P5, Johan Ang in P6, Go Yang Xian in P7, and unfortunately for Ishan Swarup, he was out of the race earlier. เป็นไงกันบ้างคะทุกท่านสำหรับ Category Mini Max และ Mini Rookie นะคะสำหรับท่านไหนที่กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์ของทาง YouTube RMC Thailand นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะคะสู่บนเส้นทางสู่ Grand Final 2026 ค่ะและแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะเราจะได้เห็นการแข่งขันที่เข้มข้นตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความสามารถจากนักแข่งจากทั่วประเทศอีกด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe ค่ะเพื่อติดตามการแข่งของเราตลอดทั้งวันเลยนะคะวันนี้ค่ะไลฟ์สดจริงๆเลยนะคะที่สนามกีฬาสกิจพัทยาแห่งนี้ค่ะ And don't forget that we have a live streaming. It's actually taking place right now, and you can also watch it through YouTube or Facebook by typing in RMC Thailand round 3. And just don't forget to press like and subscribe to this channel. ค่ะเดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์กันสักครู่นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะสำหรับรายการต่อไปนะคะจะเป็น Junior Max Cup Qualifying Heat 2
back once again, ladies and gentlemen, to the race. We've just seen the highlights of the concluded event of the qualifying heat for the Minimax Mini Rookie. Up next, of course, is the qualifying heat 2 for the Junior Max. This is another interesting race because we have all the familiar faces coming into race at this event. And once again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3, Road to the Grand Final 2026 here in legendary Bira Kart Circuit, Pattaya. And certainly looking at the lineup again for the qualifying heat for the Junior Max, we have all the familiar faces like Hirapongpan Sutamno together with Tanavarat Vechaputi lining up in the front row. Second row we have Suksam Songchai or PJ. Alongside him is Kitinantapat Bunyalatkalin or Heyday in P3 and P4. In the third row, Papasathorn, Silapat Baleng and Natawat Sutamno. In the fourth row, we have Umsit Klompanjong together with Chris Kasem Sap. In the fifth row, Parin Sangon Ngam and Augusto Mate. And of course in the sixth and the final row, rather the sixth row, Ronaldo Alojando and Tino Zaragoza. ก็มีนักแข่งจากต่างประเทศด้วยนะคะ So yes, that's right. So we have some of the international drivers coming to race in this national trophy. So we're not restricted on restricting this race to only the Thai nationals. The international drivers can actually come and join because ultimately what these drivers are really eyeing for will be the grand final ticket to race at the end of the year between the course in the dates in November for the grand finals. Rotax Max Challenge Grand Final 2026. Well, over the past 2 days, we have witnessed incredible talent, determination, sportsmanship, and passion from drivers across all categories. Today is the day, ladies and gentlemen, and everything comes together finally. Every lap, every corner, every point matter as our drivers continue their journey toward the Rotax Max Challenge Grand Final 2026 today. That's right. So the grand finals will actually be staged between the 7th to the 14th of November in Portimao, Portugal. So this is ultimately what all the drivers are eyeing for, to be able to race in this grand event. And what makes the grand finals really, really interesting is that all the drivers will have allotted cards and they will take ballots, and all the cars will come from the same manufacturer with the same engine. But it's the matter of, well, I would say a bit of luck as well. If you get really good engine and good card, you will be able to actually perform quite well in this race. But really, at the fundamental reasoning or thought behind all of this is all drivers will get the same card, same engine in the same race. Okay, so that's to say when you race, for example, in the Micro Max or Mini Max or whatever Junior Max category, in each category, the card manufacturers is the same. The engine is always Rotax engine anyway, but it will be actually taken out from a ballot. Basically the skill too, right? So I mean, ultimately, it really requires the skill of the driver, the ability to get used to the track quickly, and of course the mechanics, the team who will be able to set up your car according to the conditions of the track. And of course, as I said, a bit of luck here and there. If you get really good engine, get good card, you'll be able to set up your car quickly, and you have that advantage over your other adversaries or competitors in the race. All right, super excited for the next category, Junior Max.
That's right. So let's have a look at the lineup again. Once again, we have the similar lineup to the earlier round of the Heat 1. In the pole position, Pirapongpan Sutamno, and alongside him is Thanavarat Wechaputi in P1 and P2. In row 2, we have Pan Suksam Songchai or PJ. Alongside him is Kiti Natapat Pundurat Galino Heyde in row 2. Row 3, Natawat Sutamno and Papasaton Silapa Baleng. In row 4, we have Chris Kasemsak and Pumasit Lompanchong. Row 5, we have Augusto Maid and Parin Sangun Ngam. And row 6, Ronaldo Alojado and Tino Zaragoza. All 12 drivers lining up for the Heat 2 race. เอาละค่ะตอนนี้นักแข่งก็เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะและอยากจะบอกว่าวันนี้เรากำลังอยู่บนเส้นทางสู่ Grand Final 2026 ค่ะและแน่นอนว่าวันนี้นะคะเราจะเห็นการแข่งขันที่เข้มข้นตื่นเต้นและเต็มไปด้วยความสามารถจากนักแข่งทั่วประเทศค่ะเอาละค่ะออกตัวกันด้วยความเร็วแล้วนะคะออกมาแล้วนะคะสำหรับ Junior Max ค่ะ And off they go, ladies and gentlemen, for the formation lap by the drivers here. Bit of a warm-up of the tyres here and there, just to make sure that the tyres are really in tune with the weather condition that we have here on the track. It's rather hot, but a very nice weather here indeed in Thailand. อากาศดีมากนะคะฟ้าฝนเป็นใจมากวันนี้ค่ะแต่ว่าไม่ว่าผลจะเป็นยังไงขอให้นักแข่งทุกคนนะคะแข่งด้วยความเต็มที่แข่งอย่างมีน้ำใจนักกีฬาและที่สำคัญแข่งด้วยความปลอดภัยค่ะ Alright, so now coming into the final few corners before the start of the race, drivers are into their formation. Once again, leading the pack is Pirapongpan Sutamno, followed by Thanavarat Wechaputi alongside him in P2. Nicely done indeed by the junior drivers. So far so good, ladies and gentlemen. It's looking great after crossing the red line. No more shuffling or changing of positions here and there. If you are late and you did not make the line, you have to join in the back. So Pirapongpan or Pichi is controlling the group at the moment now, coming into the corridors. And wait to see if the red lights will go out, and off they go. The lights are out, and look, which is a nasty incident there between Papasaton there, number 285. Tame just was involved in an accident, slight clash with his mate in the team. So I don't know whether he's able to continue with the race there. I think he's off, nothing so serious, but unfortunately his front guard actually was out. I'm not sure whether he will or he can continue the race, but he's dropped down to the final position at the moment now for Papasaton. Anyway, so off they go, and then we're still seeing in the race, still very, very fierce, especially the mid-pack group here. Chris Kasemsab, together with some of the drivers from Sing Motorsports being challenged one another. They actually taking them alongside one another. So this is very interesting. All 6 cars all coming together, and Chris unfortunately has to drop down a little bit just to allow the rooms for other drivers to pass by, and that's really unfortunate that. But certainly with his ability, he'll sure be able to try to gain some ground and get his position back. But anyway, coming back to the leaders now, we still have Pirapongpan Sutamno in
the lead, and closely behind him, of course, is PJ or Pan Sukchai. So 1 and 2 is quite clear. Thanavarat Vachaputi is not so far behind in P3, but P4 and 5 are still being challenged, and of course they're racing right alongside each other now with, of course, Heyday, and I believe it's Pumsit Gokmanchong, I think, in P5 at the moment. So Heyday and Pumsit really challenging each other at the moment in P4 and 5. Looking on the screen here, the leaders between the two of them, Hiro Pongpan and PJ. But Hiro Pongpan or PG should not be able to careless about it, because obviously right behind him, almost touching his tail bumper there, is PJ. And of course he will ever try any opportunity to overtake, to find a room or a gap that maybe PG will mistakenly make. But having said that, not so far behind is P3 with Thanavarat Vachaputi. And of course eyeing for any mistakes that the front two can make, so that he will be able to catch up and try to overtake. So looking at the group now, it's like spreading out. And unfortunately, I think Papasathorn has to pull out from the race. He's already out of the race himself. That's right, because in all of the safety reason, I think his front or the nose guard was actually off and come loose, and that could cause some danger to other drivers should he continue to drive. So I think it was a very wise decision for Papasathorn to pull out, just simply because of the safety of other drivers. Anyway, let's back to the race now. Hiro Pongpan, PG. Continue to take that little advantage that he can get in order to pull away from his contender. Just a little bit over 4 laps to go. We're coming now to lap number 5. And of course, the race is still what we see here, kind of a spread out. Not much of a real fight of any parent have between the drivers at the moment. One and 2 still, but yes, certainly PJ, whoever tries to make his best to catch up. And on the straight, I think we are seeing that PJ's car slowly moving towards Peachy. So this is going to be a very interesting race indeed. When you look at the straight, PJ car's actually moving closer to Peachy. And it's only a matter of time that you should be able to catch up and try to challenge the front car. But lurking behind the two of them certainly is Day or Thanavarat, looking for, again, opportunities or the mistakes that the two can make so that he will be able to catch up. Alright, so once again,
terms of the ranking of positions at the moment, we have Hero Panda in the lead, followed by Han or PJ in second, Tanavaran in third, Kitinantapad or Heyday in fourth, Natawat Sutamno in fifth, Chris Kasemsap in sixth, Boomsit Gomanjong in seventh, Augusto Ming in eighth, Ronaldo Alocado in ninth, Parin Sangwon Ngam in 10th, Tino Zaragoza in 11th. 1, 2, 3 positions have not changed so far, and just a little bit over 3 laps to go. 3 laps to go. We are watching Junior Max. Oh, what's kind of interesting now, we are seeing Chris sets up, actually trying to attack Natawatsu Pablo. That could be another interesting fight between the two of them. 2 more laps to go. Oh, in front. Now Chris is taking the outside line, and I'm not sure whether he'll be able to make it with the higher speed, but that's really unfortunate. He actually lost position as a result of that to another challenger. I think it was Natawatsu Tamno, and following closely behind the Boomsit Gomanjong at the moment now in P4 and 5. So Chris has dropped down to 6th position. But still an early time yet for all these drivers, because we are still in the race at the moment. We have 1 more lap to go. Alright, this will be the final lap for all of the drivers. Let's see between the Singha Motorsport Karts, the two in front, number P4, 5, whether Chris Kasemsap in Bira Art will be able to overtake any of them at the moment. So far right now the best time will be Pira Pongpan, car number 299. Alright, so we're now seeing P1, 2, 3 getting quite close together in all 3 of them, but I'm not sure. I don't think that we're going to see any change in the positions at the moment, because we are now coming to the penultimate corner with Pirupongpan in the lead, followed by, of course, Pan or PJ in second, and now in third, Tanawaran and they will now receive the checkered flag. And these are the positions that they will get, with Kitinantapat or Heyday in fourth, and of course Natawat in fifth, Boomsit in sixth, and of course Chris Semsap in seventh. In eighth position, Augusto Mate, ninth, Ronaldo Alojado, in 10th, Parin Sangwon Ngam, and 11th, Tino Zaragoza. เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Junior Max นะคะทุกท่านกำลังรับชม RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 ณ สยามพีระคาร์สปิทพัทยาค่ะท่านที่กำลังชมไลฟ์ของเราอยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe ด้วยค่ะเพื่อติดตามชมดูไลฟ์ของเราตลอดทั้งวันเลยค่ะแล้วดูว่าวันนี้นะคะใครจะคว้าแชมป์กลับบ้านไปค่ะ Here are the highlights. not stress ใช่อันนี้หมายถึงว่าไม่อย่า
Master ค่ะ So basically just one more race away before the lunch break. So between the race and the lunch break, only one more race to go, which will be the qualifying heat 2 for the CDMAX Masters. ค่ะแล้วในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะต้องขอขอบคุณ Rotax Racing นะคะ RMC Thailand ค่ะและ XPS ขอขอบคุณ mojo ขอขอบคุณ OC Racing นะคะและสนามพีระคัสสกิจพัทยาค่ะและที่สำคัญกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ Once again, the drivers for the qualifying heat 2 for the CDMAX Masters are getting themselves ready for it. Of course, the sign by the marshal to indicate that they should get themselves ready in just a few minutes or so. Similarly, 11 drivers will be racing in this qualifying heat 2. And in the lead or in pole position, similar lineup with qualifying heat 1. We have Nadon Imchit Panya in the pole position. Alongside him it will be Yehonajan Moshe from Simon Racing. In P3, Toby Gale. In P4, Rajarat Anantakhan. P5, Krish Gupta and Sutomo Nishimura. P7, Natawat Charan Rat and Pakakon Tiantong. P9, Setawut Tanti Wechikun and P10, Jugakoi Vistoinen. And closing off the group is Jude Tiantong in P11. ค่ะแล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะคะ RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 ค่ะณสยามพีระคัสสกิจพัทยาแห่งนี้นะคะตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะเราได้เห็นความสามารถความมุ่งมั่นความมีน้ำใจของนักกีฬาและหัวใจแห่งนักสู้ของนักแข่งทุกคนค่ะแต่วันนี้ค่ะคือวันสำคัญนะคะเพราะว่าทุกคะแนนทุกโค้งและทุกการแข่งขันมีความหมายค่ะต่อเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 ค่ะก่อนที่การแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้แข่งทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ท่านไหนที่รับชมอยู่นะคะไลฟ์ใน YouTube นะคะของ RMC Thailand ค่ะก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะเพื่อติดตามการแข่งขันของเราตลอดทั้งวันค่ะ And already we're into the final day of the race, and this will be a very exciting day indeed because it's either a make or break. You either make it to the top or you don't make it. So all the drivers, really psyched up and getting themselves really ready for it. And I think all 11 drivers here, especially for the CDMAX Masters, are really focusing on the upcoming race. Altogether, 10 laps will take place in the CDMAX Masters here. So this will be a very energetic and very exciting race indeed. It's the 10 laps of making the difference. อันนี้เราก็เข้าสู่ครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะรุ่น Senior Max และ Senior Max Master ค่ะ1 นาทีนะคะเตรียมความพร้อมค่ะ1 นาทีค่ะทุกท่าน Alright, already 1 minute sign is up. Just before the start engine sign to release the drivers from that pit lane. And don't forget, ladies and gentlemen, even though this is the final day and the final race for the national trophy of the RMC Thailand Trophy 2026, we still have other races for the Asia Trophy 2026. 3 more races to go. Round 3 will actually be taking place at LYL in Malaysia between the 4th to the 5th of July. Round 4 again at LYL between the 15th to 16th of August. And round 5 at LYL in September 26th to 27th. So 3 more rounds of the race to go for the Asia Trophy 2026 and 3 more rounds of excitement
that you can follow. ค่ะออกตัวแล้วนะคะสำหรับ Senior Max และ Senior Max Master ค่ะ This is quite an interesting race as well. The Senior Max is taken as one of the highlights of the race for the RMC Rotax Max Challenge competition as well. Quite a melee of karts and kart manufacturers coming to play here. You know, kart racing is such a fun thing, and it does take a lot of energy, does take a lot of physical strength in all of this. But having said that, as I mentioned to Kun Kat earlier, you know, you can either be old or young or male or female. You can compete in the kart, and we try to make that level of fairness, the equality issue, as fair as possible. And when you think about it, kart racing is not to do with your physical strength having muscles and everything, but it's really to do with your preparation and training. Be you male or female, you can also join in the kart racing. I completely agree, but also after interview the driver, I think the most important part is also your team and your support as well. Absolutely. Team spirits, parents, sponsors, very important. Very, very important. All right, coming down to the corner now, see if the lights are out. No, that's unfortunate again. So the pole position has to really control this, and I think we are seeing a bit of gaps widening as they take the final turn before the corridors. So once again, we have to form the formation lap before the red lights go out. The lines were a little bit broken, so that's not a good, not a good picture to see, if you like. It's very challenging, very exciting right now. And I think it's all to do with the race director rather. The race director who actually controls and see whether formation is actually in a beautiful formation as required. If the formation is not as good, or is not as expected, or as not required, then the red lights will not go out. So once again, Nandon really has to control this pace of the race, and he has all the rights to do so because he is in the pole position. Coming down now to the final corner, slowly, gradually, and hopefully the formation is in good shape, and the lights are out. The race is on now in qualifying heat 2. And of course, this time round, Nandon is not going to give away, and he has already taken the clear lead in the pack in P1, but Toby Gale from P3 is already in P2 now, having taken over Yeho from the P2 position. So Toby Gale, a force to be reckoned with, and I think an eye to be kept on him to see how well he'll be able to perform in this heat. But again, Nandon is not going to make the same mistake as he made earlier in Heat 1 now. I'm sure he will try at all costs to fend off the challenge from Toby Gale. So, coming round for the first lap here, still in the lead is Nandon or DG, followed by Toby Gale, closely behind. In third is Yeho, fourth is Racharat Anantakan, fifth is Krish Gupta, sixth Pakagon, 7, Sutomo Nishimura, and 8, Natawat, 9th, Setawut Tatiwechikun, 10, Jungan Koivisoinen, and 11 is Chude Getong. And once again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3, Road to the Grand Final 2026, right here in legendary Bira Circuit, Pattaya. Alright, so the leaders, especially P1 and 2, I'm sure something that we need to eye for, because Toby already in hot pursuit and catching up, almost touching the rear end of Nandon now. Speeding up. Let's look at the timer here. Nandon has clocked in 57.138, while Toby
a little bit faster than Nadon with 57.076. So, an even faster guy in behind is Yehonatan Moshe with 57.066. So all these top three contenders are really interesting to watch. Oh my God, so exciting. This is just the second lap. And already Toby Gale has overtaken Nadonda for the P1 position. And now let's see whether Nadon will be able to take that position back from Toby Gale. It will be very, very interesting. So switch around between the leaders, between Nadon and Toby Gale. In the third place still Yeho. Fourth is Rataran or Auto. Fifth is Krish Gupta from India. It's very interesting because Toby and Nadon are quite experienced racer, right? I think all five of them are now at the leader in the group, leader group are very experienced drivers. All five of them, you know, we've seen the likes of Ratarat, you know, taking the podium positions as well. Yeho also taking that positions before on the podium, as well as Krish Gupta. All these five drivers are really experienced drivers. It's only the matter of, you know, focus, whether they can maintain that focus consistently throughout the race itself. It's gonna be very challenging. Yes, so you see the five drivers have already broken away from the rest of the pack. Yes. How exciting. Wow. But nonetheless, not to underestimate the other drivers in the mid group as well, because they are also quite well experienced. For sure, 6 laps to go. That's right. So with the configuration of the track of Bira circuit at the moment, it makes quite interesting because you see a lot of straight lines and a lot of the opportunities to kind of lowering your sprockets in order to make your race cars go faster on the straight lines. But nonetheless, what's really interesting about Bira is that you still have corners here and there, especially the Mickey Mouse, which is the signature corner for Bira circuit, if you like. The track is pretty challenging, actually. Very tricky. It's very, very challenging. And what's also interesting about Bira circuit is that you can play around with the configurations. You can switch around the configurations, make it even more like more turns or more straights. It really depends on the organizer how they design it. But for this particular configuration that we are seeing here, we're actually seeing more straight tracks or straight lines for the drivers. So it's really up to the team and the mechanics to adjust accordingly to the conditions of the track itself. And once again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3, Road to the Grand Final 2026, right here in legendary Bira Kart Circuit Pattaya. And now you're watching Senior Max and Senior Max Master. Well, let's look at the time. It looks like the last lap time for Toby Gale is considerably lower than the others. So now Toby just clocked in a faster lap than others, with 56.652 being the fastest lap that he's made. Nadon is right behind him. That's right, and Nadon right behind him with 56.785, followed by Yehonatan Moshe 56.850, and Krish Gupta 56.866. Rataran rather. Oh my God, look at the time. They are so close. That's right. So all in all, within almost 1 second from the top to the 11th driver at the moment. 4 more laps to go. Come on. All right, coming now to another lap. 3 more laps to go. Toby Gale is still in the lead. Now clocking in with even a faster time, the best lap of the race at the moment, 56.590 for Toby Gale. Nadon in second, 56.740. Yeho with 56.745.
And Ratcharan Anandakar, wow, he's really performing well here with this 56.754. And now Krish Gupta, 57.072. So all these top 5 drivers, I have to say, within the close proximity, within 1 second of each other. I can feel the energy of the driver. Super heat. Super. Yeah. Well, I mean, especially when you come here the first time, you see all these races taking place. I think it can be exhilarating and very exciting to watch, because what makes it really interesting, because with the speed of the kart itself and you being so close to the track, because you have to say that the go-kart is an open wheel sport of kart or open wheel vehicles that is only a fraction of you between you and the surface, the tarmac of the circuit itself, and all the safety measures, the right mindset and the focus, the preparation work have to go into this in order to prepare you to do your best. Determination. Still in the lead, Toby Gale, followed by Nadon or DG, and Yeho in third. Ratcharan and Krish Gupta. Ratcharan is really stretching out his lead from Krish Gupta at the moment now, so he's quite comfortable with the driving at the moment. So it looks like Ratcharan's kart is working really well. It has been quite unfortunate over a couple of times about Ratcharan or Walter's kart that didn't seem to work as well as he would have liked. But now it looks like this time round, he is actually been able to fix it. I think we are coming down now to receive the checker flag from the marshal, and with Toby Gale being in P1 and will be the first to receive the checker flag, and Nadon in second, Yeho third, Ratcharan fourth, Krish Gupta fifth, Sutomo Nishimura 6th, Makakon in 7th, Setterwood, Tatiwechikun in 8th, Juka Koivistoinen in 9th, and another one in 10th, and Chunin in 11th. So those are the results of the CDMAX Masters qualifying Heat 2.เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Senior Max และ Senior Max Master นะคะทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันสุดท้ายของการแข่งขัน RMC Thailand Round 3 Road to Grand Final 2026 ณ สยามพีระคาสถิตพัทยาแห่งนี้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะจัดการแข่งกันตลอดทั้งวันเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube นะคะ RMC Thailand ค่ะก็สามารถที่จะกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้แล้วก็พร้อมชมไลฟ์สดข้างของสนามกันแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ Alright, so now we will be seeing some highlights of the just concluded event before we take the lunch break at 11:20, and we'll be back here for the continuation of the race at 12:10.
the race after lunch break. Lunch break will now take place, and we'll be back here by 12:10 to continue with the next race.
round 3 ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงซึ่งเข้มข้นมากๆเลยนะคะเราจะไปทราบกันว่าใครจะเป็นแชมป์ของเราในวันนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่การแข่งขันนะคะเราไปพบชม VTR ที่สัมภาษณ์นักแข่งกันดีกว่าค่ะไปพร้อมชมกันเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะแคทก็อยู่กับศิษย์เก่าของ Rotax เลยแนะนำตัวนิดนึงสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมเน็กซี่นอรัตพิวาสครับผมปัจจุบันเป็นนักขับทีม Toyota Gazoo Racing Thailand ครับแล้วก็เป็นเจ้าของทีมโกคาร์ Next Kart Racing ครับว้าวเดี๋ยวไปพูดถึงการจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าจุดเริ่มต้นนี่คือเริ่มต้นยังไงคะถึงจะเป็นขนาดนี้ได้ก็เริ่มต้นขับโกคาร์ตั้งแต่อายุ8 ขวบครับแล้วก็เราก็เป็นศิษย์เก่าแข่งในรายการ Rotax Max นี่แหละตั้งแต่เด็กๆจนปัจจุบันก็เป็นนักแข่งรถอาชีพครับผมก็คือเป็น professional แล้วตอนนี้ก็คือเป็นโค้ชเองด้วยใช่ไหมคะใช่ครับแล้วก็ได้ข่าวว่ามีทีมของตัวเองด้วยตอนนี้ใช่ครับผมก็วันนี้นะครับเราก็ส่งน้องๆทั้ง2 คนลงครับซีเนียร์หมายเลข365แล้วก็หมายเลข372ครับมีความกดดันคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะเนี่ยก็ไม่ได้กดดันน้องๆมากครับแต่ก็แอบคาดหวังนิดนึงแล้วก็สนามนี้เป็นสนามแรกของน้องอีกคนนึงด้วยก็ถือว่าพาเขามาเปิดประสบการณ์แรกครับก็หวังว่าเขาจะเก็บประสบการณ์ได้เยอะที่สุดครับผมแล้วก็ความยากง่ายหลังจากที่เราเป็นโค้ชเองด้วยเนี่ยรู้สึกว่าความยากง่ายมันเป็นยังไงบ้าง challenge มากกว่าเดิมไหมกดดันมากไหมเอาจริงมันก็เหมือนเป็นหน้าที่บทใหม่ของเราที่เราจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นเนาะการที่เราแข่งเองเป็นนักแข่งอาชีพแล้วมันก็ค่อนข้างชินแล้วเพราะเราแข่งมาตั้งแต่เด็กเรารู้ว่าตื่นมา1 2 3 4ต้องทำอะไรแต่พอวันนี้เรามาเป็นโค้ชเราต้องมาโค้ชให้กับเด็กๆที่เขาจะต้องเดินทางตามเส้นทางสายของเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีความท้าทายมากขึ้นโอเคแสดงว่าความมีวินัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันเอาวันนี้อากาศเหมือนฟ้าฝนเป็นใจรู้สึกว่ายังไงวันนี้จะคว้าแชมป์กลับไปไหมคะก็หวังว่าวันนี้ค่อนข้างดีครับผลการซ้อมค่อนข้างดีคอนดิชันของแทร็กสนามค่อนข้างดีเลยแล้วก็หวังว่าวันนี้ครับเด็กผมทั้ง2 คนจะควอลิฟายได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับมีการคาดหวังมากๆเลยนะคะเนี่ยเอาละค่ะก่อนที่จะจากกันไปนะคะอยากจะฝากนิดนึงถึงด้วยความที่เราเป็นศิษย์เก่า Rotax ด้วยสำหรับน้องๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ทำยังไงถึงจะเข้าทีมได้ทำยังไงถึงจะได้เป็นแบบนี้บ้างต้องทำยังไงบ้างคะจริงๆสำหรับคนที่อยากเป็นนักแข่งรถนะครับมันก็จะมีค่อนข้างหลายอายุเนาะแต่ถ้าเป็นเด็กอายุตั้งแต่8 ขวบจนถึง16อะไรเงี้ยครับเราแนะนำให้เริ่มต้นจากโกคาร์ทเพราะโกคาร์ทเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสำหรับเด็กๆเริ่มต้นใช่ครับก็สามารถมาที่สนามพีระมาดูรายการแข่ง Rotax กันได้ครับผมแล้วก็ที่สนามพีระเราก็มีหลายทีมพร้อมเซอร์วิสให้กับน้องๆครับผมก็ฝากทีมใน Kart Racing ของผมในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเอาละค่ะวันนี้ Energy สู้ขนาดไหน1 ถึง 10ให้เท่าไหร่2 เต็ม 10ครับ2 เต็ม 10เลยค่ะเย้2 เต็ม 10 Gen C ได้ไหมครับแปลว่า10 เต็ม 10โอเคขอบคุณค่ะครับผมขอบคุณมากค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนักแข่งหน้าใหม่เลยนะคะซึ่งจะลงสนามครั้งแรกด้วยนะคะที่นี่เลยเราไปร่วมพูดคุยกับเขากันค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่อณัฐวัฒน์เจริญรัตน์ชื่อเล่นชื่อนินจาครับเพิ่งลงสนามนี้เป็นสนามแรกครับผมโอ้โหนินจา Are you ready แน่นอนครับผมต้องบอกว่ามีการเตรียมซ้อมมานานแค่ไหนเพื่อการลงแข่งครั้งนี้ครั้งแรกมันต้องตื่นเต้นมากแน่นอนผมซ้อมประมาณ 2-3 เดือนครับผมโอเค 2-3 เดือนวันนี้ 1-10 ให้เท่าไหร่2 เต็ม 10แบบ Gen C อันนั้นไง2 เต็ม 10แบบ Gen C เลยโอเคค่ะแล้วก็หลังจากที่เหมือนกับว่ามีประสบการณ์ในการฝึกซ้อมกับทีมนี้มารู้สึกมั่นใจกับทีมไหมคะรู้สึกยังไงมั่นใจกับรถไหมมั่นใจกับรถมั่นใจกับทีมมั่นใจกับที่ช่างทุกคนครับรู้สึกกดดันไหมเพราะด้วยว่าความที่เป็นครั้งแรกด้วยแหละเราต้องเอาแชมป์กลับมาให้ได้หรือว่ายังไงก็การที่เป็นครั้งแรกอ่ะถ้าเราหวังจะเอาแชมป์เลยอ่ะผมก็ว่าก็เป็นเป้าหมายที่ดีเหมือนกันเป็นเป้าหมายที่ดีใช่ไหมคะเอาละค่ะวันนี้ก็ขอให้จัดเต็มแล้วนะคะสู้ๆค่ะโอ้โหแล้วพูดถึงว่าความพร้อมของรถนี่ยังไงคะรถพร้อมไหมคะพร้อมหมดทุกอย่างครับผมโอเคคนพร้อมรถพร้อมทุกอย่างพร้อมทีมพร้อมมั่นใจกับทุกอย่างเลยใช่ไหมคะวันนี้แน่นอนครับผมอีกรอบเต็ม10ให้เท่าไหร่วันนี้2 เต็ม 10แบบ Gen C นั่นไงโอเคค่ะวันนี้นะคะขอให้ลุยเต็มที่สู้ๆนะคะแล้วก็ have fun นะคะโอเคค่ะ
ความสามารถความมุ่งมั่นความมีน้ำใจนักกีฬาและหัวใจแห่งนักสู้ของนักแข่งทุกคนนะคะและในวันนี้ค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะว่าทุกคะแนนทุกโค้งและทุกการแข่งขันค่ะมีความหมายต่อเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 นะคะก็ตามมาติดตามกันเลยค่ะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะเราก็จะพร้อมให้นักแข่งลงสนามแล้วนะคะสำหรับรุ่น Micro Max และ Micro Rookie ค่ะสตาร์ทเริ่มต้นที่เป็นบิเชฟกิจที่1หมายเลข11ครับอาหารที่1กริดที่1นะคะหมายเลข11ค่ะ M บิเชฟนะคะกริดที่2ค่ะหมายเลข7นะคะ J ราบิน่ากริดที่3ค่ะหมายเลข56ทีราพัทราโพงค่ะกริดที่4นะคะหมายเลข18ค่ะกริดที่5นะคะหมายเลข67ที่ซีทรายกริดที่6นะคะหมายเลข77ค่ะ A เพนพักลำดับที่กริดที่7นะคะหมายเลข59 P พังนามเบอร์19นะคะกริดที่8ค่ะกริดที่9นะคะหมายเลข95ค่ะกริดที่10หมายเลข90ค่ะกริดที่11หมายเลข21ค่ะและกริดที่12หมายเลข93กริดที่13หมายเลข23ค่ะตอนนี้เหลือเวลาอีก3นาทีนะคะก็พร้อมที่จะลงสนามแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงที่ฮีทมากๆเลยนะคะสำหรับซูเปอร์ฮีท12 lap นะคะ Micro Max และ Micro Rookie ค่ะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะก็ขอให้นักแข่งทุกคนค่ะแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่นะคะแข่งขันด้วยความยุติธรรมคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักค่ะและสำหรับท่านไหนที่กำลังรับชมนะคะไลฟ์จากทาง YouTube นะคะ RMC นะคะก็สามารถที่จะกดไลค์นะคะ subscribe ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะแชร์นะคะวิดีโอไลฟ์แชมเปี้ยนชิพกันตลอดทั้งวันเลยค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะOnce again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3, Road to the Grand Final 2026, here at legendary Bira Kart Circuit, Pattaya. Over the past 2 days, we have witnessed incredible talent, determination, sportsmanship, and passion from drivers across all categories. Today is the day that everything comes together. Every lap, every corner, and every point matter as our driver continue their journey toward the Rotax Max Challenge Grand Final 2026.เปิดตัวออกมาแล้วนะคะสำหรับ Micro Max และ Micro Rookie ค่ะ
we go. The lights are out. The Micromax race is on for the superheat. Let's see if the drivers are all like in positions. The two yellow cards, the Singas Motorsports cards here, are in the lead on 1 and 2. With, of course, the likes of Michael Bishop here. And looks like number 67 is having some problem or what? Now we have the lead with the Sing Motorsport cards. Center part now in the lead. Alpha, followed by Michael Bishop in second. Tantat or Aiton in third. Coming from behind, I think he has had a lot of achievements out of the race here, being in the third position in the superheat here for the young Aiton here. And followed by, of course, in fourth place, Jacob Rafael Ravina. And of course, Achira in fifth, and Patrapon in sixth, and of course, another young driver from the same family as Aiton Island in seventh. So these are the top 7 drivers in the play at the moment. Alpha being followed or chased closely behind by Aiton here with a lot of determination, and now in the contention to try to compete and challenge Alpha at the moment between Sing Motorsports and the MRC. ในวันนี้นะคะทุกท่านกำลังรับชม Micromax และ Micro Rookie ค่ะ Looking very interesting. The 6 drivers are all out in the front pack, and they are all in a very good contention with one another. So the words or the action that needs to be done by Alpha here is, of course, to be very, very careful of the followers behind you. They're so close behind all of you now. This is a very exciting race indeed. In the straight now, Aiton is catching, almost touching the rear bumper of Alpha at the moment in P1 and P2, and now taking in the corner in the Mickey Mouse as they turn. And who has that advantage over the Mickey Mouse, because this is a very challenging corner indeed. Still Alpha maintaining the lead as of yet, but now coming to the straight. It looks like the 2 of them are really stretching away from the rest of the pack now. Michael Bishop in third. Now he has to compete and be challenged by Joseph Ravina. It's only a matter of time if Aiton can find an opportunity and, of course, an area where he can find mistakes made by Alpha. And so closely behind. But having said that, all these young kids have that ability to compete and face the challenge that they are made in the race, because they have been competing for so many times, so many occasions already. So I'm not surprised if Alpha is able to maintain his lead at the moment.
as long as he does not make any mistake. But Aiton is not the likely guy who will let it off or let it go that easily, so he will still continue to attack as he are now closing in. Alpha so close together, touching almost the rear bumper of the front driver. So certainly he's not going to let go. He will keep on pestering the leader. Jacob is not in contention at the moment into the top two, as he is a little bit far behind in the third place at the moment. So obviously he may need to worry more on the followers, the following cars behind him, whether they're going to make any attack or any move against him later on in the round. But certainly we're now watching the front two runners, number 1 and 2, Alpha and Aiton. Now, this is going to be a fierce race. I think it's going to be a very challenging one because this one is 12 laps. That's right, and we're only halfway through. Still plenty of time for the moves to be made, but as you can see, Aiton is really progressing and trying to make a move. He's already tailgating Alpha, the guy in front, and pressuring him, giving a lot of pressures at the moment in every laps and every round that they make turns and moves. You know, Kat, you can actually feel the pressure when you are in that seat, being the race, and you know that there's a person closely behind you who is trying to make a move. One small mistake that you make, it can make the difference in the race itself. And of course, that's exactly what Aiton is doing towards his front runner here. I can feel the pressure right here by watching them. My God, so exciting. Yeah, that's right, almost pushing one another, as you can see. Well, besides the two front runners, I think we should also focus on the 4 carts behind them as well. I think P3, 4, 5, and 6, they are all in contention as well. It's just a matter of time and opportunities. We cannot underestimate them. Yeah. Well, a lot of the onlookers, especially parents, are so worried and concerned. Well, I'm pretty sure that a lot of things that are going in their parents' minds at the moment is as long as their kids are safe. That's what they're concerned about. But I mean, on top of that, if they can win and get positions, especially podium positions, that will be the added benefits and bonus that the parents are really wishing for at the moment. On the straight, it looks like Aiton is gaining some ground on Alpha. As you can see in the straights, it looks like he's really touching the rear bumper of the guy in front. And now, as the two drivers are coming to the Mickey Mouse, this is where a lot of things can happen. Now, the mid-pack or the following carts behind in P3, 4, 5, and 6, we're still seeing Jacob Ravina in that lead position of the mid-pack there. And we also have behind Jacob Achira, now in cart number 77, trying to catch up. And looking behind in the yellow card of the Singha, of course, is Timesy trying to make the attack as well, but I think what he's doing now is just waiting patiently. And Time is now making the attack, and I think he's gained the ground and the possession as well into P4. And now following, of course, as he doesn't make a mistake, and
think that he can maintain that lead as he has been overtaken now already by Achira. Took his position back. There we have it. You know, with that fight between the two of them, that kind of allowed the lead of Jacob Rabina to extend, because the other two are really fighting against each other between, of course, Achira and Time Drive, and we are obviously looking at this very fight between the two of them at the moment. Sometimes we need collaboration between the drivers just to try to catch up with the guy in front. Instead of fighting against one another, why not work together and try to catch up with the guy in front and then get him into the fight as well? That sounds very interesting. This is the technique of the go-kart, is how it's played and how it's done. Because if you really need to catch up with the guys in front, you need to work together and try to reach the guy in front and get him involved in the fight. Now looking back now to the leaders, the two of them still, positions have not changed, with Alpha still in the lead. But having said that, I mean, this is exciting because Aiton is not letting go at all. He's not dropping a second or an inch. He's right behind. That's right. While Alpha is trying to fend off the challenge from Aiton there, but Aiton has all the... He's nervous. That's right. He's making a wider turn, trying to take the faster line. He's right behind him. But no, he's moving, waving his hand. Hey, come on, get faster. Let me out. Anyway, so this is a very interesting fight between the two of them. And mind you, this is only the Micromax, the youngest kid, the youngest group of the lot. And they're already in the fight like professional drivers. I understand now why the activity called Super Heat 12 Lap is really super heat. Yes, that's right. It's about life or death at the moment now. I mean, Micromax and Micro Rookie. We are Yeah, talking that's right. about like 8 years old, 9 years old right now. that's right. Well, 8, sometimes 7. You have the youngest drivers. This is They have the check flag already, and the winner is, of course, Setapat or Alpha winning this super heat race, and Tat Aiton in second, Jacob Rafael Rabina third, Achira Pinpung in fourth, Michael Bishop in fifth. Also, Patrapon Pangam in sixth, and we have the other drivers. We have it, the scoreboard and the lineup for the final results of the super heat. And once again, in sixth place, I think we have Patrapon and Chayut in 7, Times he tried in 8. Unfortunately, he dropped some positions as a result of the fight. Now in 9th place is Maitri Wat, followed by Panapat in 10th, 11th Tamtat, or the younger brother of Tantat himself, Arlene here in 11th. And the 12th position is Ari. Kitty Quinn unfortunately has to pull out from the race. So that's the lineup of the results. Very interesting. And once again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3, Road to the Grand Final 2026, right here, right now in legendary Bira Kart Circuit Pattaya. That's right. When you said legendary, that's right. Very, very interesting indeed, because this is an old course, old track, but it has a lot of challenges that these drivers have to adapt and try to develop their skill as the day goes on. Actually, when you talk about Bira Circuit, we have a lot of history here too, right? Because over the 40 years already, right? Bira Circuit, amazing place, many races. Okay, let's check out the highlight.
All right, so that was the highlights of the concluded event of the Micro Max Micro Rookie. And what a great race by the youngsters here in that category. ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับลำดับต่อไปเป็น Mini Max และ Mini Rookie ค่ะสำหรับ Super Heat 12 laps ค่ะ This is the track configuration as it looks today, and of course you can see the temperature is getting close to 30 degrees Celsius, which is quite normal at this time of year for Bira circuit, but it can change, and the humidity level, as you can see, 74.8%, close to having rain here. The weather forecast somehow indicated that there might be some rain, but Bira circuit is very unusual, a very special place, even though Pattaya may actually have the forecast of rain, but Bira circuit sometimes does not have that rain, but vice versa. You know, when Pattaya is all clear sky, sometimes Bira circuit gets the rain. So it's really difficult to predict, but this is the matter of the team, how they work and plan. And I think we're still in the dry race, no drops of rain at the moment, so we are all in good shape. 29.5 degrees Celsius, this is what it is. It sounds perfect for today. Well, yes, if you're Thai and you're used to that climate, yes, it's very good weather indeed. But if you are from a foreign country who are not used to tropical climate, then that might be a concern. But put on a lot of sunscreen, making sure that you get that well-protected stuff on your body, because otherwise you get the sunburn. Anyway, so this is the lineup for the coming up race, which is the Mini Rookie Mini Max race, Super Heat. And of course, in the pole position, we have Chirapat Wechaputi, followed by, of course, Pimpat Gyeorumfa Thai, Prom, and Arutaran Prabhu in third, and in fourth, Puwara Yongchayut. In fifth, Ishan Swarup. In sixth, Adam Maglen. Seventh, Go Yang Xian. And eighth, Johan Ang. So all in all, 8 drivers together in this race for the Super Heat. เอาละค่ะอีกสักครั้งนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ One Final นะคะสำหรับ RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 ค่ะณสนามพิราคาสกิจพัทยาแห่งนี้ค่ะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะเราก็จะไปรับชมค่ะ Mini Max และ Mini Rookie ค่ะในช่วง Super Heat จริงๆนะคะ Did you know that the front 2 rows, they are each of the row, the drivers have come from the same team. You know, like Time being in this race, Chinapat Wechaputi is actually flagged or registered as the DT Motorsports team together with Prom. Prom is also registered as coming from the DT Motorsports team. And looking at the second row, we have the Kart crew members, namely Arutaran and Ishan Swarup. This should be a very interesting because, I'm sorry, reading the wrong, no, Arutaran Prabhu and Puwara, they are from different teams in fact. So I think the focus should really be on the front line here, the front row rather, with Chinapat Wechaputi and Pimpat Gyeorumfa Thai, they from the same team of DT Motorsports, how they strategically plan their moves and race at this Super Heat for the Minimax. Let's see what they plan. It's going to be very interesting. So quite a variety of teams that we are seeing here, as we would like to recognize some of the great teams represented here. DT Motorsports, we have the Kart crew, we have Bira Race, Simon Racing, Kart Works. All these great teams are now joined in to compete for the Minimax. ค่ะในโอกาสนี้นะคะก็ต้องขอให้นักแข่งทุกคนนะคะแสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่แข่งขันนะคะด้วยความยุติธรรมและคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ Yeah, time and time again we would like to emphasize the sportsmanship, the true spirit of race car drivers, the professionalism that we would like to emphasize up from the early start of the Micromax level to
minimax and all the way to the senior level as well. So sportsmanship is really the core value that we are eyeing for, and hopefully that all the drivers have adopted. All right, so 1 second or 1 minute sign was up already, and now we are ready for the barricade to be removed to let all the carts out to the track. เอาละค่ะออกตัวแรงมากเลยนะคะสำหรับมินิแม็กซ์และมินิรูกี้ค่ะ Obviously, the first lap as both the warm-up and formation lap for all 8 drivers here. Again, in the pole position, Chinapat Wechaputi. Alongside him is Pimpat Gyalrungfathai or Diprom. In third position will be Arutaran Brabu. Fourth, Puwara Yongchayut. Fifth, Ishan Swarup. Sixth, Adam McLean. Seventh, Go Yang Xian. And eighth, Johan Ang. Alright, so passing the marshal post number 10 as they're coming along nicely, formed before crossing the red line. Very nicely done indeed by all the drivers. Chinapat Wechaputi is already well acquainted with racing, so he is now in the control of the drivers. And now they are into the corridors as we see with the red lights go off, and off they go in the race for the speed. Oh, unfortunately Chinapat lost the possession to Diprom. Diprom is hanging over, but Chinapat has the inside line. Whether he will be able to regain that control? No, unfortunately not. So Diprom is still in control of the race and taking the P1 possession from Chinapat already. Looks like Diprom is really in control now. And Mastery moving his cart around the corners in the Mickey Mouse, while Time really needs to grapple and try to adjust his car because he's now being challenged by another driver coming round and try to take the P2. Number 140, Arutaran making the challenge move. Followed by Puwara in P4. But in the clear lead right now is the Prom in 145, and I think he should be able to have some time to breathe a sigh of relief, having quite a clear lead from the start of the race. It's only up to Chinapat or Time now to try to catch up with the leader. And I think he's probably trying to do that as we are looking at the timing from the last lap. Looks like the Prom clocked in the time of 1 minute, 1 second, 0.971, while Chinapat not as quick as his counterpart with 1 minute, 2 seconds, 0.696. That's right. But looking at the race at the moment, what can we see here? We can see 5, 6, 7, 8, all 8 cards are close with one another. Anything can happen between all of them right now, as we're now seeing the challenge being made between P4 and P5. Don't underestimate it, other driver as well. That's right. P4, P5 being Puwara, Yongchayut and Ishan Swarup. I think they are actually fighting against each other, battling it out at the moment. While the front runner, the leader of the pack, Diprom, is in the clear lead at the moment. But again, having said that, not to be too complacent because Diprom just taking a wider turn at that last corner and allowing ground for
time to gain and closing in the gap. Nothing can go wrong at this point. That's right. Nothing can go wrong. Well, certainly we are seeing that time has caught up with the prom at the moment, and it can be any time now that time will be able to actually be right at the tailgate, at the rear bumper of the prom. I think it only takes about less than a lap to do so if time can maintain his speed at the current level. Good luck to that. He's still got 9 laps to go. Oh wow, so that's a lot of laps for the drivers here. So time is taking the challenge here. Keeping up, keeping up. That's right. As you can see, probably that corner, the prom has taken rather wide turn, allowing opportunities for time to take the challenge. And I think he's already closed in and almost touching the rear bumper of the prom at the moment in the second place. Wow, did you see that? They're so close by. 178 and 145. And that's right, and closing in behind them are Arutaran Prabhu and Ishan Swaru. Both are the able drivers who are able to actually take up that challenge and try to take or overtake the positions. So looking now on the screen are the 4 lead drivers. Alright, so we are seeing the prom, time, Arutaran and Ishan. They are all in the contention at the moment for the podium positions. Right behind them, of course, number 139, Uwara Yongjayut, followed closely by number 150, Adam McGlenn. And Ko Yang Xian and Johan Ang. They are all in the contention because all 8 cards are within, I believe, 1 second of the gap. But what's really interesting now is as we're looking at the screen here, the 4 runners, front runners here, with the prom still maintaining his control while he should not be complacent and too relaxed, because right behind him now is time Chinapat Vechaputi. Oh my god, I don't think he can relax. He's right behind him. That's right. So, but again, the issue here is time is also being challenged by Arutaran Prabhu in the 3rd place. So time has to watch out for the car behind him, as well as his attempt to try to overtake the guy in front. But obviously Arutaran is not giving up. He's really chasing, and following behind him is Ishan. So all 4 of them are really in this great melee of contentions and fighting between one another. Good timing, good timing. 6 laps to go. That's right. It's only one tiny mistake made that could cost you the position. Basically, you got no time to make mistake, to be honest. Alright, so let's continue on watching on the screen there. Still in control, still mastering his card at the moment. Oh my god. You're watching Mini Max and Mini Rookie right now. But ever closer, time is catching up.ดูเดือดมากๆเลยนะคะสำหรับเรซครั้งนี้ At the moment, we are seeing 3 drivers are in the same group together with a little bit of space or gap opening up between the 3rd driver and the 4th driver there. Arutaran, I think he is chasing the front 2 and trying to create that pressure, that little pressure on the top 2 in order for them to make mistakes. When they make mistakes, he'll be able to find a slot or gap to overtake. This is the way to do it for the car. Bit of
late braking in order to have that maximum speed into the corner. But you really need to be in control to be able to turn your car, because otherwise if you do it too late, then your car might Wow, the challenge is still on, and I think really the prom is feeling that pressure all through that fast last couple of laps of the race. And I see a bit of a sign of fatigue, if not mistaken, by the leader at the moment now, as P2 and P3 have caught up and now almost tailgating the front car. Is it the right time to overtake? I'm sure the time is looking for that. So an opportunity to overtake, but he really needs to have that confidence and trust that he can do it. But certainly the prom is not letting it off or letting it go that easily. He will try at all costs to try to fend off the challenge, the attack by his opponent. And already into the second place, overtaking time. I think Arutaran has made that move, a great move when time actually has a momentary lapse of his focus. I think he allowed Arutaran to go through to the inside line and of course overtaken and become the P2 position. So now we have a new P2, Arutaran from India. And now trying to take the challenge against the front runner. I don't know whether it went, almost touching one another, almost a contact. And of course time is trying to make the challenge and try to regain the position back. But this is a very exciting move indeed. Still in the lead, and the prom tries to fend off the challenge from Arutaran. However, in P3, time is not going to give in easily. And Arutaran making the wider move, taking the wider corner, and hopefully gaining that speed, but unfortunately he's not able to overtake the prom there. I think Deep Prom is all well prepared, and he knew from the very start that he's going to be challenged by all these drivers. So it's the matter of really focus. And I think we are coming now to the final lap. Passing Marshall Post number 10 now to the corner, and still a melee of fighting between the three cars out in front. And not to be too complacent, because the fourth car, Ishan Swarup, can easily take any podium position if the three front runners make mistakes. Deeprom is still in control, followed by Arutaranda from India, and inside line, I think Time is trying to take the inside line and try to squeeze in, but unfortunately he was not able to do it. But in the meantime, he even lost his position to Ishan Swaro because he's already taken the inside line. And that actually has allowed time and allowed opportunity for Deeprom to pull away from the rest of the pack, and Aruntaran as well. 1 and 2 are all well clear of the fighting between the other two, between Time and of course Ishan Swaro. While they were doing that, that actually brought in some of the other drivers as well. But this is the final lap, and this is the checker flag. Deeprom has taken the win, followed by Aruntaran in second place, and Ishan Swarup in third, having overtaken Shinapat Wechaputi. So Shinapat has taken fourth place, followed by Puwara Yongchayut, Adam Maglan, Ko Yangxian, and Johanna. My God, what an interesting race, Mini Max and Mini Rookie. Today, our driver continue their journey on the road to the Grand Final 2026, competing for valuable championship point and the chance to represent Thailand on the international stage.
What a great race indeed, wasn't it, Kun Kat? We had a really exciting and fighting. I mean, the level of the driving skills of these young drivers are almost the same. It's fascinating. It's fascinating. Exactly. I mean, it's only the matter of time and opportunities that they have to find out that themselves on the racetrack, that they can actually switch around the positions. The competition is still on, and now I feel like it's more super heat, and it's getting even like more scary now. So for those of you who's watching now on YouTube from RMC, so keep it up, because today we're gonna find out who's gonna be the champion today. That's correct. Champion for the Rotax Max Challenge Thailand trophy. This is the final round 3 for the national trophy here. And of course the winners with the overall score will receive the ticket to go to the grand finals in Portimao, Portugal towards the end of the year as well. That's a great opportunity for the racer as well. So once again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3. Road to the Grand Final 2026 right here, right now at legendary Bira Kart Circuit Pattaya ค่ะเดี๋ยวขอเชิญชมไฮไลท์ค่ะอันนี้น่าจะเดือดสุดใช่ไหมครับเดือดสุดเลยเดือดสุดอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะวางกริดเนี่ยจะมีโอกาสทำให้แข่งลงประสบการณ์ได้อ๋อใช่ก่อนแข่งหรือหลังแข่งก่อนแข่งก็จะเอารถมาวางแล้วก็ไดรเวอร์จอดเป็นโอกาสที่เราไม่รู้ฟิลครูถ้ามีก็จะดีเนาะมันจะได้เหมือนยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับเขาอยากแหละแต่ว่าต้องดูเหมือนกับโมเมนต์นี้ว่าไดรเวอร์โอเคเดี๋ยวมันเป็น tradition อ๋อมันต้องมีใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับเขาไม่มีช่างเชื่อมไม่ได้เชื่อมไปทีวีอ๋อโอเคครับมีปัญหาเรื่องไมค์เหมือนกันเมื่อวานนี้ใช่ไฟกระดูกตัดออกแก้ได้แล้วอ๋อคิดว่าต้องมีนะคะเหมือนกับเอาไมค์ที่ลงไปเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วก็เมื่อวานนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ใช่เป็นกล้องนี้แหละแต่ว่ามันเป็นไมค์แบบที่แบบว่ามันไม่ใช่ไมค์ลงเลยต้องแบบเป็นไมค์เป็นเส้นๆก็จะเหมือนกับยืนก็ได้อยู่ค่ะก็ได้แต่เหมือนมันมีปัญหานิดนึงมันติดขัดใช่ต้องบอกเดี๋ยวมันจะจบค่ะเหมือนเขาเชื่อมไมค์ตัวนี้ได้แล้วค่ะหมายถึงว่าดึงตัวนี้ไปปุ๊บแล้วก็มันก็จะเป็นไลฟ์ใช่ค่ะก็เดี๋ยววันนี้เราเข้ามาปิดโอเคเดี๋ยวเราเข้าบรีฟอีกทีเนี่ยค่ะนี่ควรจะมีเวลาบรีฟมันเป็นต่ออ๋อน่าจะมันเร็วเนาะแต่ปกติเวลาถามเรานี่คือสิ่งที่คือถามเราเวลาประมาณ5 นาที 10 โอเคทานไม่เยอะคือมันจะกว่าจะเข็นมากกว่าเราจะเดินแอนก็จะมีเวลาสัมภาษณ์ว่า how you feel about the race and what you want to achieve and what you plan to do in this race the final you're gonna go for it อะไรที่ถามรู้สึกhow you feel right now miss mistakesที่ผมเองใน earlier round แล้วก็จะแก้ปัญหายังไงโดยเฉพาะในน้องสองคนที่สู้กันค่ะAll right, so welcome back on the highlights of the concluded Mini-Max, Mini-Rookie there. And upcoming next will be the Superheat for the Junior Max. And this is promised to be another exciting race and already hot, as the name suggests, Superheat. Superheat ไปกันต่อเลยนะคะกับรุ่นต่อไป Junior Max นะคะ Superheat 13 lap ค่ะแล้วต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ได้มาไปกันต่อเลยนะคะสำหรับรุ่น Junior Max นะคะ Superheat 13 lap ค่ะต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มาเฉลิมฉลองเพียงแค่ความเร็วเท่านั้นนะคะแต่ยังเฉลิมฉลองความมุ่งมั่น
วินัยความและก็ความเคารพและจิตวิญญาณแห่งมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริงค่ะวันนี้นะคะขอให้นักแข่งทุกคนแข่งขันเป็นอย่างเต็มที่ค่ะมีน้ำใจนักกีฬาและคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ Absolutely. Safety is the utmost importance for any race, especially for the Rotax Max Challenge here. Safety, of course, is our concern. Now, nonetheless, safety also can come with fun and excitement, and this is exactly what we are seeing and we're expecting to see in this next round of the Superheat for the Junior Max, because already fierce fighting have been seen in the earlier rounds between the drivers. And of course, the lining up for the race here is also equally interesting because we are seeing some of the familiar faces in the front rows, namely Pirapongpan Sutamno or Pichi in the grid position, or in the pole position rather, and Pan Suksam Songchai in the second place or PJ. Followed by in row 2, we have Thanavarat Wechaputi or Day, and we have Kitinatapat Punyaratkalin or Heyday in the second row. Coming up to the third row, we have Natawat Sutamno, and flanking beside him is Chris Kasem-sap. In the fourth row, Humsit Glombanjong, and flanking with him or right next to him is Papasathon Silpa Banleng or teams from Wat Motorsports. In the fifth row, we have Harin Samun Ngam. Flanking with him is Ronaldo Alocado from the Philippines. And in the sixth row, we have Chino Zaragoza and Augusto Meiti. So these are the 12 drivers, or in 6 rows together, racing for the Superheat. ค่ะและสำหรับซุปเปอร์ฮีทนะคะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกคะแนนทุกโค้งและทุกการแข่งขันนะคะมีความหมายต่อเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 ทั้งนั้นเลยค่ะก็ขอให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านโชคดีค่ะ That's right, as Kat just mentioned in Thai, I'd like to translate that in English. This is all very important to all the drivers here because this is the road to the Grand Finals in Portimao later on this year. Between the 7th to the 14th of November, mark that in your calendar, ladies and gentlemen. Portimao, Portugal, for the Grand Finals. But having said that, this is the national trophy or the Thailand trophy for the RMC. We will still have other races organized by the organizer here, Moment Media. Actually organizing what we call the regional trophy or the Asia trophy, and we have 3 more rounds of the competition to take place later on this year. One is to take place in July, and if I'm not mistaken, it will be on between the 4th to the 7th of July. I'm just looking up the calendar at the moment if I can find it, and of course the 5th round will actually take place in August, between the 15th to 16th of August at LYL as well. My correction, the 3rd round will actually take place between the 4th to the 5th of July at LYL in Malaysia for the Asia Trophy, followed by the 4th round between the 15th to 16th of August at LYL, and the 5th round between 26th to 27th of September at LYL. These are the lineups for the Asia Trophy coming up to take place later on in Malaysia. What a great opportunity for all the racers. Alright, so to all drivers, team, official, sponsor, and family, thank you for being here. And remember, race hard, race fair, and race safe.
ชม Junior Max ค่ะในรอบ Super Heat 13 laps ค่ะ Right. Okay, so here we are and getting the drivers in the hot seats to compete in this. Very hot seat for Super Heat แล้วก็สำหรับผู้ชมทางบ้านนะคะที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะคะจากช่อง RMC Thailand ค่ะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe นะคะเพื่อติดตามข่าวสารดีๆแล้วก็รับชมไลฟ์สนุกๆแบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะแล้วตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะสำหรับ Junior Max ค่ะว้าว Right. And off they go for the formation lap by the young drivers here in the Junior Max event. ออกตัวแรงนะคะออกตัวแรงมาก This is also another interesting race, a highlighted race as well, besides the senior category that we are due to see later on in the day. So once again, it's Super Heat, 12 drivers for the junior class. Why I said it's interesting and something to watch as a highlight because a lot of these drivers are experienced drivers and they have been racing in the go-kart for many years, some of them even like more than 5 years, ever since they were young and taking up the sport themselves. So we are seeing, very, very experienced drivers here, and what's more interesting is the technique that we're about to see from these youngsters taking the race. Nicely done indeed, really control with the pole position driver, Pirapongpan Sutamno there. It's going to be a very challenge one this one. And what you really have to watch out for not to jump start for P2 position driver. And off they go, and I believe the red lights have gone off, and Pirapongpan, I think, yes, he's still maintaining the lead. However, P2 position has lost some ground, of course, to Tanawaran Renchaputi has overtaken P2 position and now in P2. And Pan, of course, with that little mistake that he made, he's dropped down from P2 to P3 now. And following closely behind him is Pumsit Gompanchong, who started off with, of course, in P7, and now he's got the position right up to, I believe, P4 at the moment. So once again, the lineup here, as we see, of course, Pirapongpan now taking the lead, followed by Day in the second place, and of course, PJ Oman is in third, and Pumsit in fourth. And we have Heyday in fifth at the moment, and Natawat in sixth. Following behind him is Chris Kasem-Sap in seventh, and Prapasathon, Silpa Baleng or Thames in eighth, Tino Zaragoza in ninth, and Parin Sangotngam in 10th, Ronaldo Alocado in 11th, and Augusto Mate in 12th. Now slowly the P1, 2, 3 are breaking away. However, we really need to keep our eyes on P4 and 5. P4 just knocking his helmet and saying, hey, come on, what's going on? And as he's being challenged by Pumsit Gomanchong. Pumsit is trying to catch up. Now we are seeing Pirapongpan in the lead right now with Day in second place, followed by, of course, PJ in third. In fourth place is Heyday. In fifth is Pumsit Gomanchongda. The front pack is slowly breaking away from the rest of the group as the speed of that cars actually go at
58.923, being the front runner, the leader at the moment. The follower, the second or P2 position, clocked in at 59.083, third with 59.081. So they're very, very close together. Once again, fourth place, Titinantapat with 58.383 now. He's dropped down his clock from 59 in the earlier lap now to 58.383. He's catching up. Yes, that's right. That's why you can see that he's really slowly catching up with the front three drivers. This is going to be a very interesting race because, as I mentioned to you earlier, these are very skilled drivers, and they only, like the way they drive is not, they actually race with wisdom, so to say. You have to plan and with intelligence. Yeah. With intelligence, that's the word. And I think it's only a matter of time that they, will find an opportunity, find a gap that's available for them. And only very tiny gap that is available, they will take it. And these are the skill drivers that we're talking about. They will not make silly mistakes, and they will try not to make silly mistakes. They use all the intelligence that they have learned and practiced, and try to overtake the front drivers. Fortunately, there's no room for mistake here. That's right. Well, it looks like Umsit has dropped down now to P5 and the gap has widened, while Chris Kasem-Sab is closely behind Umsit at the moment. So it's only the matter of time that Chris will also find the opportunity and time to overtake Umsit on Manchong there. But Umsit, being a skillful driver as he is, I'm sure that he will try to fend off the challenge as much as possible. Anyway, both of them are great drivers. Oh my God, they are just right here. Yeah, that's right. So we're now not only looking at E1, 1, 2, 3, 4, we're also looking at E4 and 5 and 6 as well. These are some of the drivers in contention. Having said that, looking at the latter of the follow-on groups from Chris Kasem-Sab, we have Natawat Sutamno, the younger brother of Peachy, or Birapongpan Sutamno, who is actually in the lead. But Natawat is already in the 7th place with Papasatot fighting over each other to try to gain the position. So now we are seeing battles between groups. The front four, the second two, and the third two are fighting each other at the moment. 7 laps. All right, so now, interesting, just like waiting for the opportunity. And you can use analogy of this race car driving as a tiger, lurking behind woods or bushes, try to wait for the mistakes made by your prey and jump out of the forest or woods and try to take over that and grab over that winning position or the podium position. As you are seeing now, this analogy is actually in line with the 4 drivers that we're seeing in the podium Max is doing it. Hero Bongpan being closely chased by Thanawaratna. And sometimes, at some point, Bira Pongpan has already been caught up with his rear bumper being almost touched by the front bumper of Thanawaratna. And as we are now seeing, it's like a train moving together in rhythm and in flow, the 4 carts. Just be very careful because
Kitinanapat 289 is coming right behind him. Yeah, and it looks like Chris Kasemsap has overtaken Kumsit Klopanjongda, the P5 position. And now Chris is lead from P5 position, trying to catch up with one more drivers. But we are running out of laps and we only have just a little bit over 4 laps to go before the end of this race. The time go by just so fast once you watch the race, right? You really enjoy it and you tend to forget that, you know, how many laps they have done. And just so excited to watch the screen and like they're keeping up, maintain the time quite well. But to be honest with you, it's nothing like watching the real live action because you get to see the whole picture of the race itself. But having said that, if you don't have an opportunity or don't have time to come to Bira circuit, I think maybe watching the live streaming is equally good. But the onlookers, as you can see, the parents and everyone are really watching, keeping their eyes on the drivers as well. As we are live right now here, RMC Thailand round 3 and Bira Kart circuit. I want to just say that it's super heat right now because the race is super heat right now. It's super heat and super hot. Super hot. All right. And you're watching Junior Max. That's right. And some of the fighting that you see in the behind groups, if you like, is quite interesting as well when you watch it. And unfortunately, the television will not be able to zoom in to that fight. But looking at the race as it's taking place, I can see that some of the fighting is really, really gruesome by the drivers in the rear there. When you look at the time, it's very similar, it's very close. Right. Yeah, the lap time between the drivers is still like switching around here and forth, here and there. But having said that, when it comes to a race like this, it's not so much of the matter of how fast you drive, but it's the matter of the technique that you do because you are engaged in the fighting with your competitors, your contenders, if you like. So sometimes time doesn't really reflect how well you drive, but it's more to do with the technique that you use on track when you are in the race like this. I think most importantly, you are also in competition with yourself too. But having said that, if you are in a clear lead, yes, in time can tell you that how will you drive. But if you are in a melee of fighting with one another, I think time sometimes doesn't really reflect the skill or the way that you drive. But coming down and looking on the screen now with the 4 drivers, and the thing is now getting to 3 drivers because I think PJ has dropped down somewhat from the position or from the fighting at the moment. So we are now only left with Piropongpan and Thanawarata in 2nd place and Heyday in 3rd. So one more lap to go. This is the final lap, I believe, for all drivers. And we're still seeing the contention similar to the previous lap with Piropongpan in the lead, followed by Thanawarat in 2nd and Heyday in 3rd. Now, it's only the matter of time as we are running out of corners that these kids will have to make a move if they need to really better their position. Otherwise, we'll be seeing the end results with the positions as it is now. So coming out to the penultimate turn
with Irupongpan in the lead, followed by Tanavarat in second, and Heyday in third, and EJ in fourth. So it looks like they're not going to take the challenge, as the winner of the race is Irupongpan Sutamno and Tanavarat Vechaputi in second, Heyday Inantapat Punirakalin in third, and Pan Suksam Songchai in fourth, Risk Semsap in fifth, Bumsit Glomanjong in sixth, Natawat Sutamno in seventh, Papasathon Silapavali in eighth, Augusto Mate in ninth, Harin Sengwon-ngam in 10th, Ronaldo Alocado in 11th, and Tino Zaragoza in 12th. So these are the results of the Superheat Junior Max. Those were the highlights of the just concluded Junior Max Superheat. And of course, we'll now bring you to the final category of the race itself, another exciting category indeed. As we mentioned to you earlier, this will be another highlight for the Senior Max Masters Superheat. What a great fight indeed in the Junior Max. And of course, all drivers have that skill and ability close to one another. And I think that goes to say for the same thing with the Senior Max Masters as well, because of the experience that these drivers have or in the contention to take the podium positions. So once again, looking at the lineup for
the superheat of the Senior Max Masters. In pole position, we have Toby Gale. In second position, right next to him is Nadon Imjit Panya or DG. In third position, Yonatan Moshe. Fourth, Krish Gupta from RL Karting. Fifth, Ratcharat Anantakhan. Sixth, Sutomo Nishimura. Seventh, Pakukon Tiantong. Eighth, Nattawat Jaranrat. Ninth, Setawut Tantiwechkun. 10th, Juga Kovistoinen. And 11th, Shudet Ketong. So these are all the 11 drivers for the Senior Max Masters. So once again, starting grid here for the superheat of the Senior Max Masters. The grid positions we have Toby Gale together with Nadon Imjit Panya or DG in the front row. Second row, Yonatan Moshe and Krish Gupta. Third row, Ratcharat Anantakhan and Sutomo Nishimura. Fourth row is Pakakon Tiantong and Nattawat Jaranrat. Fifth, Setawut Tantiwechkun and Juga Kovistoinen. And of course, in the sixth row is Shude Ketong there. Another very interesting race to come. A race to watch and not to blink.ในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการแข่งขันในรอบของซุปเปอร์ฮีทของประเภทสุดท้ายของรายการนะครับก็คือ Senior Max Masters ครับซึ่งจะเกิดขึ้นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะครับในช่วงนี้ก็มาดูกันนะครับว่ามีใครทำการแข่งขันบ้างก็แน่นอนครับมีนักแข่งที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะครับใน pole position ก็ได้แก่โดมิเกลแล้วก็
ในตำแหน่งที่ 2 P2 ก็คือนดลเอ็มจิตปัญญา P3 ก็คือโยนาธานโมเช่ P4 คริชกุปตา P5 ราชรัตน์อนันตขาน P6 ก็คือสุโตโมนิชิโมระ P7 ภักกรเทียนทอง P8 คือนัตวัฒน์เจริญรัตน์ P9 คือเศรษฐวุฒินะครับตันติเวชกุล P10 จูก้าโควิสโตยเนนแล้วก็ P11 ก็คือชื่อเดชเกตทองนั่นเองครับสนามพร้อมแล้วใช่ไหมคะสำหรับไปกันต่อเลยนะคะสำหรับ Senior Max Master ค่ะ Super Heat Oh my god ต้อง Super Heat มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะเอาละค่ะออกตัวแล้ว Now they go in the formation lap for the drivers here. Will be very, very interesting to watch and to see how the other drivers will be able to challenge one another and of course try to take that P1 possession away from Toby Gale. But having said that, I think all these drivers are well in contention with that podium or for that podium position. อีกสักครั้งนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่การแข่งขัน RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 อย่างเป็นทางการในวันนี้นักสนามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยาค่ะแล้วในวันนี้นะคะสำคัญมากๆเลยเพราะว่าทุกคะแนนทุกโค้งและทุกการแข่งขันมีความหมายต่อเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026กันอีกด้วยค่ะ And indeed quite a mixture of cards here that we are seeing from all these different drivers and different manufacturers. But it's only the matter of who drives best that will win the championship. And already anyone can be in the contention for that podium position. Coming to the final corner and into the corridors, of course, ladies and gentlemen, as the lights go off now, we are in the race and Nadon is trying to take the outside line and try to break in to Toby Gale, but unfortunately I think Toby Gale has been able to fend off from Nadon there, so he has not been able to gain that ground, but still maintaining his P2 position as Toby Gale has now already stretching his lead. And of course we are seeing nicely lined up the carts here, all taking up their racing lines and hoping for an opportunity to overtake. So already Toby Gale and Nadon stretching out their carts, followed by Yeho in the third position. Krish Gupta in fourth, followed by Racharat Anantakan. So all the positions from the grid start have not changed. And of course, so far so good. And of course, now we are seeing the time of Toby Gale clocking in with 57.830, followed by Nadon with 58.384, Yeo with 58.764, and Krish Gupta 58.801. So when looking at the time, I think it's very fair to see the positions as they are at the moment. Coming round. Also looking across the race itself to the mid-pack, I think we have not seen much of the change and much of the challenge from anyone really at the moment. From P6 onwards,
Pakakon Tiantong, Sutomo Nishimura, Setawut Tandiwechgun has gained some ground from his start in the 9th position. Now he is the 8th position. Natawat Jaran Rat has dropped down 1 position, while Juga Kovistoinen, the early driver in the Senior Max Masters, is in the 10th place, followed by Judet Yitong in the 11th. And I think what will be very interesting to see is, obviously, Nadon is now being challenged by Yeho, coming hot in the 3rd position, and of course, closing in to his tail. I don't know whether Yeho will have an opportunity to really catch up with Nadon at this point, because looking at the time at the moment, Yeho has managed to clock in quicker than Nadon at the moment. So that is to say the gap is slowly closing in, with Yeho coming close behind.บ้างคะสำหรับ Senior Max และ Senior Max Master นะคะรอบ Super Heat 14 laps นะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่รอบ Final นะคะ ต่อเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 ค่ะวันนี้ก็เป็นวัน Final แล้วนะคะอีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะก็จะไปดูแล้วว่าใครจะคว้าแชมป์กลับบ้านไปวันนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่ติดตามอยู่ใน YouTube Live นะคะ RMC Thailand Round 3นะคะวันนี้นะคะเราก็จะประกาศแล้วนะคะว่าใครจะได้เป็นแชมป์กลับบ้านไปวันนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะแน่นอนเลยครับตอนนี้โชบิเกลครับก็ถือว่าเริ่มนำออกห่างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเวลานั้นห่างกันก็ประมาณเกือบ2 วินาทีเลยทีเดียวเหมือนวางแผนมา Alright, so in the clear lead right now is Toby Gale, followed by Yeho Nathan, and he has been able to overtake Nadon now. So Yeho is in the 2nd place, catching up or trying to catch up Toby Gale, who is well in the lead. And following behind Yeho now is Nadon and Krish Gupta. And of course, Racharat Anantakant there. We still got some time, so don't underestimate it. That's correct. We still have a little bit over 7 laps to go at this point. Now looking at the mid-pack, I think we are seeing Takakon Tiantong, Sutomo Nishimura, Setawut Tanti Wenchagun, Natawat Rat, and Chukukoi Vastoinen, and Judith Yintong in the latter pack. Everyone is doing such an amazing job. The time is really, really, really close by. Now looking at the time difference between first and the second, I think it's 2 seconds. That's a big difference there. Yeah, that's quite a big difference for go-kart racing. And it's going to be quite difficult to catch up. Wow.
But again, as we keep telling everyone, go-karts have round wheels, and round wheels can make anything happen. So we can never say this and that, as the final results just yet until we really see the checkered flag. This is not even the final yet. This is super heat. 14 laps. Oh my god, so excited. Joe Miguel is quite comfortable now, driving well in the lead. I think everybody trying to catch up. Yeah, that's right. Landon is trying to kind of lean forward and try to push his guard as fast as possible. But as we mentioned, 2 seconds a little too much to catch up. But anything can happen in the go-kart. Really so spaced out. We mentioned about the superheat being quite a fierce competition and interesting competition, but just wait till you see the final. I think the final can be even more exciting. This is already crazy, my god. The final is coming soon, actually. That's right, and hopefully we'll be able to get to talk to some of the drivers about their feelings and their preparation coming to the final round. And Toby Gale is extending his lead even more. Now over 2.5 per second in the lead. Followed right behind him is Yeho. And Yeho also extending his second place a little bit further from Ladonna. Followed by Krish Gupta. But knowing this young man, Krish Gupta, he's not going to let go that easily either. We still have laps to go, and I think let's see how things will turn out. That's right, so we are now looking at P2, 3 and 4 at the moment, and on the screen I think we are looking at the latter pack, obviously with Hakakon Tiantong, Setawut Tanti Mechikun has already moved up one position from P8 to P7. Shitomo Nishimura has somehow dropped his point or positions rather. Down to P8, followed by Natawat Charanrat and Chuk Protestoinen and Chudin Tolna. Hakagon now obviously being closed in, and you're now looking at the challenge for the 6th position from Setawut Tanti Mechikun. Interesting, the challenge, the fighting between P6 and P7. And the final lap sign is about to be put up. So time is running out. Do whatever you have to do, gentlemen. And I think this is the final lap now. Now looking at the backpack, Setawut is actually really closing in on
Pakakon at the moment. And of course, this young lad, Primo, not going to give in that easily either. He will continue fighting, and of course, hopefully, we'll see some good results from him, from this young man later on. And coming out to the penultimate corner for Toby Gale and to receive the checker flag for the Superheat Senior Max Masters. And of course the winner, Toby Gale. In P2, of course, Jonathan Moshe. P3, Nadon Odiji. P4, Krish Gupta. P5, Racharat Anantakhan. P6, we still have Akukon Tintong. And P7, Sentawut Tantiwechkun. P8, Tsutomo Nishimura. Unfortunately, he dropped his positions down somewhat. And P9, Natawatjar and Rat. P10 is Juka Koivistoinen, the early driver in the Max Masters event. And P11 is Judith Yetong. Wow, that's Senior Max and Senior Max Master on Superheat 14 laps. Well, today our driver continued their journey on the road to the Grand Final 2026, competing for valuable championship point and the chance to represent Thailand on the international stage as well.อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงไฟนอลค่ะ All right, so we have just concluded that penultimate race for the Senior Max Masters Superheat before we come on to the final round of all categories.
และในตอนนี้นะคะแคทก็ยืนข้างๆกับนักแข่งของเราค่ะเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะผมชื่อเด็กชายเศรษฐพัฒน์ธีรพัทรบัววงศ์รถหมายเลขเบอร์ 56 ครับ ว้าวหมายเลข56นี่แอบเห็นว่าขับแบบว่าสุดยอดมากๆเลยในวันนี้รู้สึกว่า challenge อะไรบ้างคะกับการลงสนามครั้งนี้ยากง่ายยังไงบ้างแชร์กันเราหน่อยยากครับยากทำไมถึงยากคะเพราะว่าคะแนนอยู่ห่างมากเลยครับโอ้คะแนนมันห่างมากเลยไม่เป็นไรแต่ว่าวันนี้เรามั่นใจกับรถกับทีมของเรามากน้อยแค่ไหนคะมากเลยครับเรามั่นใจมากๆเลยมั่นใจถึงขั้นว่าวันนี้จะคว้าแชมป์กลับบ้านเลยไหมคะมั่นใจครับโอเคค่ะกันก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะคะขอให้คว้าแชมป์กลับไปเรามา1 2 3เฮไปพร้อมกันไหมคะ1 2 3เฮช่วงไฟนอลแล้วนะคะอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นค่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอแอบสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกกันก่อนทำมาเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตคือนักแข่งอาจจะมีความเครียดเพราะตอนนี้กำลังลงแล้วขอสัมภาษณ์คุณพ่อดีกว่านะคะตอนนี้คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะคุณพ่อตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ว่าวันนี้สู้ไหมคะมาถึงว่าวันนี้รถพร้อมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะสู้เต็มที่ครับเต็ม10ให้10เลยไหมคะ10เกิน10ครับเกิน10นี้มาแชมป์เลยใช่ไหมคะว้าวขอบคุณมากๆค่ะขอดีนะคะตามมาดูบรรยากาศข้างในกันค่ะด้านนี้เลยค่ะโอ้โหเตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่เลยขอฟังทางนี้บ้างสวัสดีค่ะขอความรู้สึกตอนนี้ได้ไหมคะอีกไม่กี่นาทีจะแข่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีครับ1 ถึง 10ให้เท่าไหร่ประมาณ9ครับไม่ได้มาขนาดนี้ต้อง10เลยนะคะ1 ถึง 10เฮ้เฮ้สู้ๆนะคะขอโชคดีขอแข่งกับบ้านค่ะโอเคค่ะเอาละค่ะอีกไม่กี่นาทีก็จะเริ่มการแข่งแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ sign posted already for the Micromax Micro Rookie Final Round. May the best man win, of course. Taking the pole position is Setapat. Now for
the lead and control of the pack. Alongside him in the front row is Aitan or Tantat. Yuva Sakungrai there. In P3, Jacob Raphael Ravina. P4, Michael Bishop. P5, Achira Pianpuk. P6, Patarapon Pangam. P7, Timesy Dry. P8, Chayut Limratanakan. P9, Maitriwat Wanit Prabha. P10, Panapat Prawat Urumryang. P11, Tamtat Yuva Sakungrai. P12, Kitty Quinn Chankun. And P13, Ari Adullah Vichit brother in the 13th place. So off they go, and we'll get into the formation before the start of the race, and hopefully the pack will be nice and tidy for the race director to give the signal to race. The marshals are diligently working together, waving the yellow flags for the drivers to slow down and making sure that they are into the proper formation line and group. Alpha, the young prominent driver in the Micro Max, who has been training so hard, try to, of course, master the circuit here, and Bira is in the lead in P1. Closely beside him is, of course, his competitor, but a good friend, Aitan. Tantat, he was good right there. Both of them are really lining up the formation so beautifully now, coming into the corridors as they race with the red lights are out. Of course, the pack is spread out now with drivers trying to gain some ground and of course trying to take some better positions. But as of this moment, of course, Alpha is still in the lead, and with second with Aitan closely behind him, taking the, of course, the draft that he creates from the front. And of course, and soon enough, the second driver, the P2 and the follow-on drivers will obviously try to find some rooms and space to overtake and get into better positions. Some of the drivers are actually taking the wider turns in order to get some speed and pick up the speed as they come into the straight and taking the corner, penultimate corner, and before the final corner to complete the first lap. Still in the lead, of course, is our grid position, pole position leader, Setapat or Alpha. Following closely behind him is Aitan. In the third place is Jacob Raphael Ravina. And Achira Pianpuk in the fourth place. Michael Bishop unfortunately has dropped his place down now from P4 to P5. So this will be a very interesting race because the pack is still close and very tight. So anything can happen between all these drivers. But it looks like Alpha is still in control. And Aitan in the second place, coming in quite hot from behind, and it looks like he has a better corner there, coming so close and taking the advantage of the draft created by the front runner there, the leader. They are evenly spread out now, but P3 and P4 are competing one another. I think Jacob Ravine has just dropped one position and been overtaken by Achirana in P3.
Chira is still maintaining his third position while Jacob is trying to find a room. Unfortunately, he's not being able to close in the gap at the moment, so he has to be contented with his fourth position at the moment. While looking at the front runners, P1 and 2, now Aitan has taken the inside line and been able to overtake, of course, Setapat there into P1. So Aitan is now in the lead as they are now taking the Mickey Mouse turn. Aitan, and then he has been overtaken by Achira there for P2 position. So basically Setapat has lost some ground and been able to be overtaken by Achira into P2. So what we are seeing now is Aitan in the lead, Achira in second, while Setapat or Alpha or Joseph Ravina, in fact, is now in P3, and Setapat has dropped down to P4. Wow, what's happened to our leader just then? So a big switch around now. But we cannot be rested at the moment because obviously anything can happen. Now all the 5 drivers are competing with each other, and anything can happen in this Mickey Mouse as they are now doing their turn. Right, so Aitan in the lead, 77 in second. Oh my God, very close by. Very, very close indeed. And in third, I think Jacob Ravina. He's right behind him. That's right. Wow. A lot of switching around here that we got seeing. And this is Micro Max and Micro Rookie. That's right. The final 14 laps. Wow. Okay, we're still at an early stage at the moment between all these drivers, but certainly Aitan is now in the lead, and with number 77 following closely behind Achirapian Puk there, as 3, 4, and 5 are running side by side. I don't know whether anything can happen at this moment now because it's a melee between all 5 of them at this point. Oh, and they are just behind each other. That's right. So it looks like Setapat is trying to actually take back as Aitan has been pushed out slightly and dropped down to P2 as Setapat has been able to actually taken back his lead actually. So now he's now into the lead as they were fighting one another. Very good planning. That's right. Very strategic move by the youngsters here, taking advantage of the errors made by the front runners. So fascinated to see this all. So 56 back into the lead now with Setapat Alpha, followed by, of course, Jacob Ravina in second, and Aitan has dropped down from the earlier lead now to P3. But certainly this young chap is not going to give in that easily. He's going to be wanting to try to fight back and try to regain his position. And behind Aitan here is Achirapian Puk and Michael Bishop in the yellow cart. And duration of this race gonna be 20 minutes? The duration of the lap, you mean the number of laps? It's actually 14 laps at this point. So we're already halfway through with the 7th lap actually being raced here by the drivers. As the two of them crashed a little bit in the contact, number 7 and number 56 between Jacob Ravina and of course Setapat. I don't know whether it's a slight going off the line there by Jacob. There might be a slight nudge or contact between the 3 of them at the moment.
We'll see how this goes. Ladies and gentlemen, you are watching RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 ณสยามกีฬาคาร์ทเซอร์กิตพัทยาค่ะ Sorry, my microphone was a little bit out of the battery at the moment. We've just changed the battery then. So back to the race now. We had a slight contact earlier on between the front leaders there, but anyway, everything is back on track and back online as we are now seeing the race as it is happening at the moment with Setapat now still in the lead. Alpha and Aiton in second. And Jacob Ravina in third. While Achirap Yenpuk in fourth. The man in the blue and green race suits there. In, of course, the fifth place, the card number 11, Michael Bishop. So all these five drivers are still in contention for the podium position. Center part, whatever you want to do, you have to really control and maintain that move because you are now being challenged by the other four drivers coming hotly and closely behind you. So we are now in the 10th lap, so just a little bit of over 3 laps to go among all these drivers. And already Aiton, the young Tantat, is closely in pursuit of his competitor in the front there, Setapat. Looking around, that could cost him a little bit of time there, but certainly Aiton is actually using that advantage of the draft from the front cart to get so close in behind. So Alpha is now feeling the pressure as he's now being challenged by his competitor from MRC. Taking the move between the two of them now for the front P1 and P2. But so skillful as we are now watching the drives between all of them, in fact, all of these drivers. We have to be thankful to the practice and the experience that they have gained as a result of the practice that they have had. Coming now to the 100R turn and to the penultimate turn before the final turn of the lap to complete lap 12. So out of all 14 laps, they have completed already 12 laps. Wow. So close by. Yes, already is almost coming to the end, but whatever Aiton needs to do, he would need to do it soon because only 2 laps to go. And obviously he's now working
out the strategy of how to attack his competitor out in front of him. However, Alpha is doing a great job indeed in fending off the challenge from his competitor. But not to be too relaxed because P3 and P4 are not that far behind either. So this is how it is taking place at the moment. Looking like the turn here, Aiton is able to gain some ground and close in on the leader. Looking at the time, I think Setapat Alpha did or clocked in at 1 minute 3.567 of a seconds, while Aiton did 1 minute 3.556. So he was slightly faster than the P1 position. But nonetheless, there are some other elements that are getting involved here with Jacob Ravina closely behind the two of them, as well as Achirapian Pugna in P4. Really pushing out forward there, coming out to the penultimate corner before taking the checker flag. I don't know whether this will be a hot final decision made by the two to try to get the P1 position, but oh, that's unfortunate. Anyway, he was furious. The guy was like punching his steering wheel. He was so close in getting that P1, but the P1 position still was with Setapat there. Setapat has won that P1 position and took the checker flag. While Tantat rather, Yuasukungrai or Aiton has to be contended with the P2 position, while Jacob Ravina in P3 and Achirapian in P4. This is Michael Max and Michael Rookie. Wow, this is the final.
right, so welcome back again, ladies and gentlemen, after having seen the highlights of the just concluded event of the Micro Max Micro Rookie. And we now into the Mini Max Mini Rookie here, as we are again seeing a lot of familiar faces among the drivers here. So let's have a look at who's who in the Mini Max Mini Rookie. Alright, so we have here all the 8 drivers for the Mini Max Mini Rookie. In the pole position, we have Pim Pat Gyarung Pha Thai, or D Prom, and closely right behind him, Chinapat Vechaputi, or Time. Next, in the second row, Arutaran Prabu from India, and in P4 is Ishan Swarup. P5 is Puwara Yongchayut. P6 is Adam McLean. P7 is Go Yang Xian, and P8 is Johan Ang. Start engine sign is up, so the karts have been given the green light to go ahead. Mini Max และ Mini Rookie ค่ะในรอบไฟนอลค่ะ ตลอดการแข่งขันนะคะในสุดสัปดาห์นี้ค่ะเราจะเห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถนะคะที่สำคัญเลยค่ะความมีน้ำใจนักกีฬาและจิตวิญญาณแห่งมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริงค่ะวันนี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเพื่อชัยชนะในสนามเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญบนเส้นทางสู่ Rotax Max Challenge Grand Final 2026 กันอีกด้วยค่ะ We can't stress enough the importance of safety in all the races, and of course the skillful drivers that we have here are the second to none in terms of the preparation work and the training that they had. So coming up right now to the corner just before they take up the corridors. Let's see if the red lights will go out, and off they go, ladies and gentlemen, for the final of the Mini Max Mini Rookie. Taking the lead still D Prom, and of course time was overtaken by the I think it was Pim Pat Yongchayut, I think it was Puwara rather. Puwara Yongchayut has taken over that position. So we have altogether 14 laps for the race. And Ipat Gyarung Pha Thai is now in the lead. D-Prom, followed by now Chinapat Vechaputi time in second place. Arutaran Prabu in third and Ishan Swarup in fourth.
Suwara Yongjayut in 5th, Adam McGlenn in 6th, Johan Ang in 7th, and of course Go Yang Xian in 8th. And just before we actually turn around and look at the screen once again, and I think that there has been a switch now to the leader. Time is now taking the lead with, of course, Team Pat in 2nd. So Time leading, followed by Deeprom, and followed by Arutaran Prabhu and Ishan Swaro in that order. So we can't really turn away, can we? Because as soon as we turn away, there'll be the switch of the positions between drivers here for the Minimax Mini Rookie. They're just getting started. That's right, and they only have 14 laps though to compete in this final round. But looks like Chinapat Mechipute has taken that well-commanding lead with a better time of the whole group with 1 minute, 0.148. While Pipat or Deeprom took the lap time of 1 minute, 0.674, so slightly behind. And that's why we are seeing the result of that being Time is extending his lead. So what's really interesting is the race between the rear group of the drivers here. We're still seeing the switch around between positions of the drivers. RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 อย่างเป็นทางการณสนามพีระคัสเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ค่ะ That's right. Well, what an interesting day it has been, and what we watching is also equally interesting because we are seeing the professionalism of the young drivers here, the age group of between, as young as 9, 10 years old, competing in this kart. You'll be amazed how well they drive and how well they know the track inside out. It's so fascinating to see them and also interview them. Young driver. Yeah, that's right. And I have to say that some of the drivers here know their karts really well, a lot better than us adults. Yes, for sure. They know how the karts turn, they understand how the karts work, and sometimes when you go and ask them, they can explain every single detail about the kart, how everything functions. While for us, if anyone comes and asks us, sometimes it's really difficult to explain how things work and how everything works synchronized with each other. Well, anyway. actually, karting is where champions are built. It teaches discipline, courage, respect, and also quality that define not only great driver but great individual as well. Alright, as we officially begin the round 3 of 2026 RMC Thailand Championship, let us celebrate the spirit of the competition, fair play, and the passion that unite us all through motorsport today. Absolutely. And what's really interesting is that, when you have kids as young as 8 or 7 even sometimes, you'll be amazed how fast they learn and how fast they are able to understand the functions of the kart itself, how the karts work, the turn and the speed and everything. And that's really, as you said, Kat, about the training, the experience that you give them and allow them to become, the proper, responsible adults in the future. Some of the parents like to bring their kids out here to relieve their energy, to release the energy rather of these kids because they are so energetic and so eager to do things.
And if you don't give them any activities to do, they tend to, go crazy about it. especially young boys, right? That's right. So it's really, fascinating how parents, use this motorsport as a way of, venting out the energy. It's still very fascinating to see and witness today. Right. So let's get back to the race again. So this is the final, as you mentioned, final round for the Mini Max Mini Rookie here. And as we are seeing the leaders really extending his lead quite well in the front with Chitapat Wechiputi, followed by D Prom in second place. And third place, the representative from India, Arutara Bravo. However, P4 and P5, this is what we are seeing some contention between the two of them, because there could be any switch around as we speak. There have been a switch around already between the two of them, in fact. And I think Ishan Swarup just lost his possession to the young Yongchayut there. We still got 7 laps to go. That's correct. The P1 and P2 and even P3 are really out of the pack at the moment. And let's have a look at P4 and 5, how they are scoring at the moment. I think there have been a switch around. Yes, indeed, Buwara Yongchayut has taken over the P4 position from Ishan Swarup. That means Ishan has dropped down 1 position from the race. While the rest of the pack, Adam McGlenn, Johan Ang, and Goh Yang Xian are still in that order. But look at the time, everybody's doing very well. Yes, that's right. All very close together. So it's not really, well, much to the kart at the end of the day. I think when you come to the race like this, and especially the final, when you have to compete against one another, it's to do with the strategy and the technique that you do, and the opportunities that you take whenever it's available. We talk about the gaps, we talk about the corners that the guy in front might open up for you, and the opportunity that you take that corner, the opportunity that you try to squeeze in to the inside line to overtake him. That kind of thing is something that people eye for. Not much of the speed itself. I mean, speed is important, certainly, yes, but when you come to the race, because you have other drivers in the track as well, so the race against one another is really the utmost important out of that. Race smarter. Anyway, but with the clear leads like what Chinapat is now having or enjoying himself, followed by D Prom there, not so close behind, but a little bit of a distance behind. I think Chinapat's really enjoying that, and it's only a matter of time before he receives the checkered flag. But again, I keep saying this, I mean, even though you are out in front, so well ahead, it doesn't mean that you have won already. But you need to really compete the race and receive the checkered flag before you can really enjoy your victory. You have to maintain, right? That's correct. Maintain, because anything can happen. Anything can happen. Karts have round wheels, and Any we always. second, right? That's right. We always joke about round things. Anything can happen. When you play tennis, you play volleyball or basketball. They're all rounds, right? Anything can happen because they're rounds. All right, so it looks like everything is so spread out here, but the pack
in the rear there. That's interesting here. As we can see, the other 4 karts coming to play: Ishan Swarup, Adam McGlenn, Johan Ang, and Koh Yang Sian. We saw a bit of a switch around of positions in the earlier rounds, and we still have just a little bit of over 2 rounds or 2 laps to go before the checker flag. Go-karting is a very interesting sport because you can build up from the very young age. You know, we've talked about 6, 7 years old, and you can start picking up your go-kart driving. And that's well early, well before you can even have a driving license to be able to drive a car on the streets, right? You can already start driving on go-kart, and it's perfectly safe because you have all various protections that you actually get protected from. You know, you have your chest pads, you have your neck protector to prevent you from your head from or even your neck from abrupt bend or whatever. So that kind of helps you, especially when you at young age. It's a requirement by FIA and CIK that you really need to have all these protectors in order to prevent you, because young kids have very fragile necks. Safety first. Safety always comes first. Yeah. But I think it's a good skill anyway. If you start really young with driving, it's a lifetime skill, right? That's right. And you know, as a top priority, it's always safety first. And when you come to drive in big cars, you always have to be careful. I have a young son who drives go-kart as well. He started off, not really understanding why we need to wear all these protectors, these equipments as safety. But once you get involved in accidents like that and you come out unhurt or unharmed, you tend to realize the importance of these protectors. Yeah. Even like chest protector, neck protector, or even your crash helmet. Everything is very important. Yeah. Yeah, because you cannot be too complacent and, not kind of being too careless about the safety, because anything can happen. Definitely. So over the past 2 days, we have witnessed incredible talent, determination, and sportsmanship. All right, so we are here with the checkered flag to the winner of the final, Chirapat Wechaputi, and of course, the prompt in 2nd place, followed by Arutran Prabu in 3rd, and Puwara Yongchayut in 4th, and Johan Ang in 5th, Adam McLean in 6th, Koh Yang Sian in 7th, and Ishan Swarup. I don't know what happened to this young guy, but he seems to have dropped down to the 8th position. So Ishan Swarup in 8th. And this is Mini Max and Mini Rookie on the final round. Well, congratulations anyway to the winners and the runners-up. And obviously we now take a look at the highlights of the concluding event.
some of the drivers and of course the team members are already out on the track. Try to comfort and of course and cheer the drivers, support as much as they can. On the screen here we have the team Top One Motorsports here encouraging his driver. The cards are already coming out ตอนนี้นะครับก็มีหลากหลายทีมมากๆเลยทีเดียวนะครับที่เข้ามาร่วมทำการแข่งขันครับตอนนี้เห็นแต่ตัวนักแข่งเรื่องรถยังมาไม่ถึงนะฮะตอนนี้ก็คือภาพของนักแข่งที่กำลังเตรียมพร้อมให้กำลังใจกันนะคะมาแล้วค่ะรถเริ่มมาแล้วค่ะกำลังใจวันนี้เยอะมากจริงๆนะคะทุกท่านใช่ครับถูกต้องเลยแต่ละทีมนั้นเต็มที่เลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่กำลังใจในที่สนามนะคะกำลังใจจากท่านที่ดูไลฟ์จาก YouTube ด้วย RMC Thailand YouTube ของเราด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจกับนักแข่งทุกท่านเลยค่ะวันนี้ So just punch in the likes and share your the clips, the videos that you are watching, the live streaming of the race here of the RMC Thailand Trophy 2026 Round 3. So the cars have just arrived after the drivers. So the drivers are so eager to compete here. The P1 and 2, all the familiar faces, of course. We have Pirapong Pansutamno or Peachy in the grid position, in the pole position rather. And we have also Tanavarat Vechaputi or Day in the second position of P2. Following behind in P3 is Pan Suksam Songchai in P3, PJ, followed by in P4 Heyday Bunyarakalin. In P5 Chris Kasem-Sap from Bira Art team, and P6 Pumsit Glombanjong or Inna from Sing Motorsports. P7 Nattawat Sutamno or Plum. Or P8 we have Papasathon Silapa Banleng or the young Thames from Wat Motorsport here. P9 we have Parin Sungwon Ngam. P10 Augusto Mate. P11 Ronaldo Alocado. P12 we have Tino Zaragoza. So this is the lineup for the Junior Max final. And once again, welcome to the final day of RMC Thailand Round 3, Road to the Grand Final 2026, right here, right now, legendary Bira Kart Circuit Pattaya ค่ะ What an exciting race this is going to be. Good Cat here, seeing not only the drivers already in their seats, but the supporters, the crowd, the families and friends who are out on the track at the moment, try to cheer them up and give them the fullest support as much as they can. And this will be yet another exciting race, the showdown, if you like, for the final. รับรองว่าเดือดมากๆแน่ๆนะคะสำหรับ Junior Max ค่ะดูจากกำลังใจนะคะครอบครัวพ่อแม่พี่น้องโค้ชนะคะอยู่เต็มสนามเลยนะคะตอนนี้อีกสักครู่เดียวเท่านั้นค่ะเราก็จะเริ่มการแข่งขันรอบไฟนอลแล้วกับ Junior Max นะคะรับรองว่าดูเดือดแน่นอนค่ะ All right, so on the screen now with his mum giving the thumbs up. Papasathon Silapa Banleng or Tame from Wat Motorsports here. กำลังใจล้นหลามจริงๆนะคะวันนี้ท่านไหนที่ชมไลฟ์อยู่นะคะจะรู้สึกได้ถึง energy วันนี้เลยนะคะว่า energy ของนักแข่งแล้วก็กองเชียร์ Okay. So Parin's Sungon Ngam is just being shown in the picture there, and now Augusto Meiti in number 247. A young chap here in the glasses.
And closing off in 210 or 210, Ronaldo Alojado. And in P12, we have Tino Zaragoza. Hey, Tino. There we go. All right, the board is up for 3 minutes. All the families have to be out. Only the mechanics can remain on track. Our race director is carefully monitoring, making sure that everything is in order. And of course, he's calling out all the drivers for a quick briefing. ก่อนจะเริ่มการแข่งขันเลยนะคะต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนักแข่งทุกท่านเลยค่ะทีมงานผู้ปกครองผู้สนับสนุนการแข่งขันเจ้าหน้าที่และผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสุดสัปดาห์แห่งความเร็วและความท้าทายในครั้งนี้ค่ะ This is becoming a usual norm nowadays to see the race driver calling in all the drivers just before the race. So that's to make sure that the drivers race professionally and of course with sportsmanship manner. And I think this is a great scene, great sight to be seen, obviously, with all the drivers being briefed again just to make sure. And I mean, at the end of the day, they should enjoy and have fun together, racing against one another. And once you finish all the races, they should become friends, you know, like, and you know, basically call one another to go out for a great time together and have fun, go play games. แน่นอนค่ะตลอดการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้นะคะเราจะเห็นความมุ่งมั่นความสามารถและที่สำคัญที่สุดเลยการมีน้ำใจนักกีฬานะคะและจิตวิญญาณแห่งมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริงเลยค่ะ All right, so focus is really the key here, not making mistakes or make as little mistakes as possible. Because at the end of the day, I think the focus really comes into play here. ขอให้ทุกคนนะครับขับแข่งกันอย่างปลอดภัยและก็ให้สนุกกับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ May the best man win and off they go for the formation lap for the junior max final round. So Kunkan, we were talking about the weather forecast, right? And the precipitation was looking at 78.4%. Looks like we might be able to escape that, even though we are getting some breeze and wind coming in. But looking up to the sky, we're not seeing any low clouds approaching Bira circuit at the moment. So we are quite safe and only 2 races away at this point. I think it's a perfect day. It's a perfect day to race for RMC Thailand 2026 round 3. That's correct. All right, so nicely lined and nicely formed in the groups there. Some of the interesting drivers and techniques that they're doing, trying to warm up the tires and making sure the tire surface is properly exposed so that they have the best time at this point. The young Peachy is in control with the pole position at the moment, moving all the karts along. Each pole position driver has their own different technique. Some tend to come in quite fast, some tend to come in quite slow. But it really depends because he is the man in control at the moment with the pole position. So the lights are out, so off they go with the race. Here we go. Peachy is still in control and he was really tagged along rather by the P3 position. So P3 Pan or PJ has
taken over the P2 position from Thanavarat Vechaputi there, from the technique that he was able to tailgate and close in behind the P1 position, so he was able to close off the attack from Thanavarat Vechaputi in the early start of position. Oh, we had a slight incident between 247 and, of course, the young driver in the CRG suit there, Augusto Meiti, and I believe it was Parin Sungwon-ngam in the slight collision or the contact between one another. But turning back now to the race scene itself. Oh, it wasn't the young Parin, it was actually, unfortunately, the young Prapasathon Silapat Baleng or Tame who got involved in that slight incident. Okay, so we now back to the race. Ladies and gentlemen, we now look at the leader here, 299. Hirapong Pansutamno, followed by, of course, Han or PJ, Suksam Songchai. And closely behind in the third place is Thanavarat Vechaputi there all day. In P4, the young man Chris Kasemsap from Bira Art Team. And of course in P5 is Kitinantapat Punyarat Kaleno Heyday. So having mentioned all these names, I think they are all still in contention with the race at the moment because we are talking about doing 20 laps altogether for the junior max final round. The front leaders, I think they're well clear of the rest, P1, 2 and 3. So it's the matter of looking or watching the P4 and 5, and I think there was a switch around between P4 and 5 at this point, between Kitinantapat and Chris Kasemsap. So Chris has lost his position now to P5, while Heyday has regained a position to P4. And coming behind Chris Kasemsap right now is number 264, Bumsit Gombanjong. And Natawat Sutamnola or Bloom. In the rear pack, I think we are seeing Parin Sungwon-ngam and Tino Zaragoza, as well as Renato Alocado. So evenly spaced out now, all these drivers. Let's have a look if the challenge could come from anyone here at this moment, but it just seems that every card is so wide open in terms of the gap between one another. They still got 13 laps to go, so they still have some time. Yeah, that's right. And we really need to focus and look at the timing now because of the situation that we are actually seeing all these cards being evenly spaced out. And it just goes to say that the speed of these cards are pretty much the same. And
it's difficult if they have the same speed. It's really difficult for anyone to close in on that gap. Because if you look at the last lap that these cars have clocked in, for example, Pirapong Pan has clocked in with 57.394, while Pan Suksam Songchai or PJ clocked in with 57.414. So they're very close together, and it requires a lot of time to make up the ground. So with the time so close to each other, we still have to wait for a couple more laps before we see any action from these cards. So, Kat, what do you think of this race car having, been here the first time to watch the race being taken? I'm still very fascinated, and of course, like the superheat one was already like really crazy, and this is the final one. So you can see that everyone is putting 100% into this, and it's really excited to see. Yeah, that's right. I think it's more than 100%. It's more like 110. For sure, for sure. If you do your maths correctly, I don't know whether you can actually do 110% effort. It's really nice to see the technique of each racer, actually. I mean, at this point, with the skills that these young drivers have, it's really difficult to kind of, I don't think that anyone will make drastic errors or mistakes at this point because of the practice and the skills that they have acquired over the years and over the practice and things like that. So, I mean, looking at this point, it just seems pretty sure that it's going to end up this way. I mean, in terms of the positions that all these cards have placed. So you're now actually seeing the leaders, people like Peachy here, Pirapong Pan, in the clear lead ever since the start of the race itself, followed in by number 275, which is PJ, also a well-experienced driver himself as well. And third place, you're not surprised to see another familiar face, Day, being another good racer from DT Motorsports. And of course, in the fourth place, Kitinantapat, Heyday, another familiar name who has been in the go-kart industry or business for so many times. So 1, 2, 3, 4 are evenly spaced out, and look at the time that they have just clocked in, and they will clock in now. Very, very similar. 57.533 for the leader, 57.640 P2, 57.604 P3, and 57.403 for P4. Wow, so close to each other. So close to each other. So I think Heyday, even though he has made some ground in terms of his time, but it still requires a lot of distance or a lot of ground that he needs to cover before he can actually catch up with the guys in front of him. But you're talking about milliseconds of differences, and one momentary lapse of focus can cost you that millisecond. By the look of it, I think Pirapong Pan or Peachy has actually extending his lead even further with a better time of his last lap of 57.549, better than the other three drivers following behind him.
latter pack, the behind group, the group who are actually following behind, they are also evenly spaced out as well. With Chris Kasem-Sap from Bira R team in the 5th position of E5. 6th is Pumsit Dwapachong, followed by Natawat Sutamno or Bloom there. So these are the other 3 drivers in contention with each other. And for the back group, we have Parin Sungut Ngam, Tino Zaragoza, and Ronaldo Alocado being the other 3 drivers. We got 7 laps to go. And you're watching Junior Max on the final. I don't know if you've noticed this, but usually when it comes to a race like this, it's usually the first couple of laps that really decide the race itself. Oh, really? Yeah, especially when you see, especially during the start. I mean, the start is really the most crucial time or period of the race itself. It really makes the outcome. Most of the time I notice that the start really makes the outcome of the race itself. Okay. Alright, so E1, 2, 3, and 4, they're really well clear of the rest of the pack now. มากๆเลยนะคะสำหรับ Junior Max Really spaced out. And now I think the camera is zooming in on the front 4 drivers here. E2, 3, 4, even though they're close together, but still they need more distance in order to cover before they can actually overtake one another. So we are seeing that PJ, it's quite well clear of the other 2 drivers. But what would be very, very interesting is the competition and the fight between P3 and P4 at this point, between Thanavarat Wechaputi and, of course, Kittinantapat Bunjaratkalin. Heyday here, trying to make the move, but he's not that close. He's not close enough to do any damage or to do any move at this point. The curve is very tricky, right? Oh yeah, certainly. But you really need to know your line. I mean, if you know the race line, I think that's usually the line that you need to adopt and to take in order to maximize your speed and maximize your time. But when you're in a fight like this, sometimes you have to take the risk of maybe taking another line in order to overtake your opponent. But as a consequence of that, that could cost you your time. But at the same time, you can earn your position, you can gain your position from that fight. But it's really the decision that you have to make at that point. It's really difficult to tell when that's going to happen. But Also up to your skill, right? that's right. Skill, practice, experience. You really need
need to have that in order to have that confidence in overtaking your opponent. The handling of the cart is very important because you need to know your cart really well, how well it can handle. If you turn too wide, you lose your time because obviously being a wide, doing the wide turn, you lose your time as a result, and that could easily cost you, the fight. And I think we have now seen the fight between the two, of course, Kitinantapat and Thanavarat, the two of them. I think Heyday has been able to overtake Thanavarat there. Well, again, Thanavarat is not going to give in that easily, so they will keep on fighting and will try to catch up. This is getting interesting. Final lap. Already into the final lap. Wow, how soon that was. Oh, that is. It's so fast, right? It's too soon. It's too enjoying to watch. So already into the final lap between all 11 drivers here. And already Piropongpan in the clear lead with a couple of, with just over 1 second in the lead, 1.621 second to be exact. And I think we're going to have this clear win by this young man, Piropongpan Sutamno, as he now takes on the penultimate turn before the final corner and will receive the checkered flag. Looks like he planned very well. That's right. So the winner, Piropongpan Sutamno and Pan Suksam Songchai, EJ, followed by Kitinantapat Heyday in third position, Thanavarat in fourth, Chris Kasem-Thap in fifth, Umsit Gomachong in sixth, Nattawat Sutamno in seventh, Parin Sangongam in eighth, Chino Zaragoza in ninth, Ronaldo Alucado in 10th, and Papasathorn Silapa Paleng in 11th. Unfortunately, Augusto Main did not finish the round. But anyway, we like to give some encouragement for the did not finish drivers that we always have the next opportunity or next time for them to compete. It's not the end of the day yet. No, it's not. And of course, congratulations to all the drivers. Yep. Good job, everybody. That's right. So keep on practicing, keep doing the hard work that you should do, and don't basically lose any day when you have time to practice. Come and practice and do your best. Consistency is the key. That's right. Right. So today our driver continue their journey on the road to the Grand Final 2026, competing for the valuable championship point and the chance to represent Thailand on the international stage. So we come to very close time to the podium ceremony soon, because next we have Senior Max and Senior Max Master, and this one gonna be the final for Senior Max and Senior Max Master. Gonna be very, very exciting. And for those of you who's watching now live on YouTube from RMC Thailand, keep watching, because we are now soon at the final round for Senior Max and Senior Max Master.คิดว่าน่าจะได้สัมภาษณ์ตอนที่เหมือนกับรับรางวัลเลยมั้งน่าจะเป็นตอนนี้ อ๋อเหรอกินเหมือนจะสัมภาษณ์ตอนนี้มันกริดทอล์กกริดวอล์กที่เขาจะใช่มันต้องสัมภาษณ์ตอนนี้คือจะต้องมีคนทำฟิลด์แอนนาวเซอร์ฟิลด์แบบ MC ไปสัมภาษณ์ไดรเวอร์ตามเนี้ยว่ารู้สึกยังไงเหมือนเมื่อกี้ลงไปแล้วเขาบอกว่าไม่กันเลยลงไปดีไหมอ่ะมันมีกล้องตามีกล้องแต่ว่าเหมือนพี่เขาบอกว่ามันจับภาพไม่ได้ให้ขึ้นมาข้างบนก่อนก็เลยไม่รู้จะไม่ถึงนะไม่เหมือนมัน
again after that highlights of the concluded event of the Junior Max final round, and we now come to the final category of the race, which is the Senior Max Masters final. And of course, we are now seeing already on the track itself, lining up in the grid, some of the familiar faces once again for the Senior Max drivers. Some of them have even raced at Bira for more than 5 years, ever since the start of their childhood in the race itself. We will have altogether all 11 karts line up for the final of the Senior Max Masters here. Looking at this beautiful scene, these are the top drivers for the event, and of course I like to say the fiercest driver for this event as well. Both young and old, from the youngest of the category to the oldest. Right now, Toby Gale in the picture there, and we have Nadon or DG, just quickly caught the glimpse of him there. Another great driver here, 365, Pakakon Tiantong, with the great support of the Next Kart racing team. So let's now have a look at the lineup on the screen here. Toby Gale in the pole position, number 323. In second place, Nadon Ibjit Panya or DG. In P3, Yehonatan Moshe. P4, Krish Gupta. P5, Racharat Anantakhan. P6, Pakukon Tientong. P7, Sutomo Nishimura. P8, Setawut Tanti Wechakun. P9, Natawat Jaranrat. P10, Juga Koivistoinen. And P11, Chudet Kitong. So this is the lineup. And of course, family members are out on the track as well to give their fullest support to the young drivers here. Looking across the track and the grid, in fact, we are also seeing some of the many familiar faces, not just the drivers, but also the supporters themselves are all very familiar faces. ในช่วงนี้นะครับก็เข้ามาสู่การแข่งขันรายการสุดท้ายของงานแล้วนะครับนั่นก็คือ Senior Max Masters ประจำวันนี้ครับสำหรับ RMC Thailand Trophy 2026 รอบที่ 3 นะครับจะพูดถึงในเรื่องของนักแข่งแต่ละคนนะครับก็คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับมาแข่งขันกันหลายรายการแล้วใน pole position ก็ได้แก่โทบี้เกลแล้วก็ในตำแหน่งที่ 2 หรือ P2 ก็คือนดลนั่นเองนะครับน้อง DG ตำแหน่งที่ 3 ก็คือเยโฮนาธานราดาโมเช่แล้วก็ตำแหน่งที่ 4 คือคริชกุปตาจากอินเดียนะครับมาสู่ตำแหน่งที่ 5 ก็คือราชรัตน์อนันตขานหรือน้องออโต้นั่นเองและตำแหน่งที่ 6 ก็คือภักกรเทียนทองตำแหน่งที่ 7 จากญี่ปุ่นครับชุโตโมนิชิโมระตำแหน่งที่ 8 น้องพรีโมเศรษฐวุฒิตันติเวชกุลตำแหน่งที่ 9 ครับณัฐวัฒน์เจริญรัตน์ตำแหน่งที่ 10 ครับเป็นนักแข่งที่อายุมากที่สุดและก็ยังแข็งแรงที่สุดเลยนะครับจูกาโควิสโตยเนนและตำแหน่งที่ 11 ครับชูเดชเกตทองครับทั้งหมดนี้ก็คือ 11 คนที่จะทำการแข่งขันใน Senior Max Master สำหรับรอบ Final Round ตอนนี้ทุกคนเข้าประจำที่เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน Formation Lap ก่อนนะครับเป็นอันดับแรกแล้วก็ดูสัญญาณไฟว่าสัญญาณไฟแดงจะดับหรือไม่นะครับเพื่อที่ทำการแข่งขันกัน 1 minute sign is up, ladies and gentlemen. The race is about to start. May the best man win.
And off they go with the start engine sign. They are off for the formation lap. Well, so far so good, ladies and gentlemen, here for the final lap of the final round, rather, of the CITI Max Masters. It's something to keep an eye on, especially at the start. The first corner from the start and finish line is really probably the most important corner at the start. So something to keep an eye on and watch out for in the race here. Joby Gale in the lead in P1 position, followed by Nadon in P2. Nicely formed by the senior drivers. As they now steadily coming round to the corner before the start to finish line. Let's see if the red lights will go out. And into the corridors, and the lights are out, and off they go with the race. And here we are, already taking the second place is Yeho there from Singapore, taking over the P2 position from Nadon. Nadon has lost some ground at the start of the race itself, but it's still too early to judge who will take the podium positions yet, as we are beginning to see some of the formation of these people, of these drivers. Slowly come into play, and quite amazingly early, in the early stage, at the moment, spacing out already, with Joby Gale in the lead, followed by Yeho in second, and Nadon in third. And Krish Gupta in fourth, Racharat in fifth, Makagon in sixth, and Setawood in seventh, Sutomo Nishimura in eighth, and Natawatcharan Rat in 9th, Junka Kovistoinen in 10th, and of course Chudet Ketong in 11th. Well, it looks like the leaders are really evenly spaced out here, with the top three still in contention with the fight, or for the fight itself. I think we should really now focusing on the backpack, the back group. Because the fight is equally interesting there at the back as well. P1, 2, 3. Anything can go between the three of them. So what's really interesting here is, of course, the three drivers in front are still grouping together. Joby Gale is not able to shake them off at the moment, as we are now looking at the lap time of Joby Gale, 56.356, while Yeho has been able to clock in with 56.371. And Nadon with 56.387. So they are very, very close together.
And so it's really to the ability of Toby Gale and the other two drivers whether they can maintain the speed and the ability. But I can tell you that, racing in these number of laps, 20 laps altogether, can be quite detrimental to these mental and physical fitness. It's really up to the strength of these drivers, whether they can hold on to all 20 laps they have to race. So 1, 2, 3 is still unchanged. 4 and 5 has seen a switch around with Ratcharat now overtaken Krish Gupta into P4. Krish Gupta has dropped down now to P5. For the 6, 7, 8, and 9 and 10, I think this could be another challenge between this group of drivers as well. P6, Akakon Tong is actually being challenged by Setawut Kantiwechikun. But again, closely behind him, the Japanese driver Sutomo Nishimura is tailing so closely behind them. Natawatcharan Run, of course, is a force not to be ignored. There was a slight clash and collision between, I believe, Setawat Kantiwechikun and, of course, Natawatcharan Run there. That's really unfortunate in the rear pack. Number 372, and of course, if not mistaken, I think it was number no, my mistake. It was not Setawat. It was not Setawat Kantiwechikun. It was the Sudika driver, number 322. Sutomo Nishimura actually was involved in that incident with Natawatcharan Run. So Natawat really lost his ground and has to fall so far back behind in the group. Coming out to the front drivers, Toby Gale is still in the lead with Yehonata not really losing his ground here and still tagging along in the race in P2. Following closely behind, of course, is Nadon Imjit Pattaya or DG. It just seems that Nadon is slowly being left out in the contention because already Toby Gale and Yeho are pulling away from Nadon there. Toby Gale is still maintaining his commanding lead with the last lap time of 56.625. And now let's see if he crosses this start and finish line, how well he does. He actually does better than his previous round, now to 56.346, while Yeho clocked in with 56.418. And Nadon with 56.558. So these are the three drivers, the top three drivers in this final round. Ratcharat Anantakan is not letting anything go
unnoticed. He is chasing the top 3 drivers at the moment and trying to catch up with Nadon. So again, Nadon has to be careful with Rajaratna. He is now closing in from behind with the time of 56.572. While Krish Gupta seems to be enjoying himself on his own in the 5th position at the moment, not being challenged with anyone, or not challenging anyone in fact. So really, the top 3 are quite clear from each other. Right now, with the number of laps that they have to do, 20 laps altogether, really focus and concentration come into play here. As well as, of course, time management. I think with the experience of these drivers, that should not be any problem. Time management really comes into play with the number of laps that these drivers have to do. 10 laps have gone already, just a little less than 10 laps more to go. Toby Gale and Yeho time difference is only 0.63 of a second, but Toby is actually stretching a little bit further out and extending his lead from Yeho at the moment. And I think Nadon is really gradually dropping down from being in the contention with the other drivers. เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Senior Max และ Senior Max Master รอบไฟนอลแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างทุกคน Toby Gale just clocked in with 56.504 for that last lap, while Yeho slightly slower with 56.596, while Nadon 56.7 and Rajarat 56.706. So that's to say Nadon and Rajarat are not too far behind each other, while Rajarat was a little bit behind Nadon, a little bit slower in fact. But I think he gradually catching up with him. So Nadon should not be too careless about it and has to be very, very careful as the follow-on drivers are pursuing him. Turning now to the back group, and I believe that we are now seeing a challenge between the 2 drivers. Setterwood, Tantivechkun is actually challenging Makakon Tintong. The 2 of them are fighting over each other, battling it out to try to obviously gain the position. Everything is so evenly spaced out at the moment now.
with Toby Gale extending his lead even further in this lap. From previously 0.6 of a second lead, now he is 0.862 of a second in the lead. And Nandon, of course, if he's not too careful, he might be challenged by the P4 Rajarat Anandakan, who is coming closely and gradually moving towards Nandon there. I have to say that the first couple of laps of the race are the most crucial laps, because this is where you either make or break and try to gain positions as you go along in the first couple of laps. Category for today, Senior Max and Senior Max Master for the final round. That's right. So let's now turn to have a look at the battle between these two guys, between Sutomo, or rather Pakakon Tiantong rather, and Setawut Tantiwechakun. That was a close watch and a close battle between the two of them. And Setawut is not going to give an inch in his chase, as he is now tailgating and getting so close to Pakwan Tintong there at this point. It's kind of very funny when you look at the race that's taking place right now. It's so even, it's so spaced out, and you know, you don't really know where to focus, because obviously, you know, all karts are so wide apart. And you look at the leader, you look at Toby Gale and Yeho, the gap is quite wide with over 1 second of a gap right at the moment. So, you know, if the contention, if the battle is about to take place, it really needs to get close together. The guy behind really needs to catch up and try to challenge him and put him under a lot of pressure. But we're not seeing that at the moment on any of the cards, because they're so spaced out. Oh, but now, yes, the battle between the two of them, obviously Pakakon Tiantong and Setawut Tantiwechakun, is really the only pair that we can see on the racetrack at the moment, battling out of the competition. I think Setawut is really challenging, trying to overtake, but Pakakon is defending off his position well. Well, it looks like we only have 2 laps to go from now. Just a little less than 2 laps to go for the leaders. Oh, that's really unfortunate. I can see on the screen at the moment that Jukka Koivistoinen has to pull out, and he's already out of the race. The only man in the senior Max Masters is out of the race. Now looking at the leaders now, Toby Gale still taking a commanding lead and extending his lead even further, now to 1 second, 0.391.
Yeho is actually in or has created a gap of over 2 seconds in front of Nadon even. So it looks like Nadon has to be contended with P3. And now looking at Setwood and challenging Pakakorn at the moment, creating a lot of pressure on his more senior driver. 1 lap to go. So, but yes, that's right, you're right. We only have 1 more lap to go, and Setwood has to do whatever he has to do right now before the checker flag. And the checker flag is up with Toby Gale the winner, and Yeho Nathan Moshe in second, Nadon in third, Rajarat Anantakart in fourth, with Krish Gupta in fifth. And Pakakorn and Setwood, let's see the final corner here, whether he can do it. No, well, Pakakorn has taken the 6th place, while Setwood has to be contended with 7th place. Sutomo Nishimura in 8th, Natawat Jaranrat in 9th, and Jude Getong in 10th. Unfortunately, Juka Koivistoinen has to pull out of the race, so he has not finished the race. And you are watching the final of RMC Thailand Round 3 Road to the Grand Final 2026 at Bira Pattaya. Wow, what an amazing event. Certainly has been. Let's have a look at the highlights. We should do the rookie announcement first, right? In the sequence, the order. So rookie and then the open for one category, and then another rookie in another category, and then the open. Normally. So rookie, open, and the rest 3, 4, and 5. อ๋อโอเคก็เป็นรูกี้ก่อนเนี่ยเหรอคะ ใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้น normally จากฟิลิป
right, so we have just concluded all the events that we have conducted today, from the Micromax up to the CDMax Masters today. It's just a short while we have the prize announcement, and the winners will be declared as a result of the race today. And evidently, we would like to invite all of the race drivers to remain behind and to listen and to hear the announcements that we'll make later on today. So as of this moment, we would like to express our appreciation to all the drivers, the competitors, family members, as well as the mechanics, the teams, and all of the supporters who are here backing up and supporting them, supporting all the drivers and supporting the organization of this event to make it successful. So once again, please bear with us for a short while we'll compile all the results and make the announcement of the winners of each category of the race later on this year, today. And also we'd like to invite the winning team mechanics to join in for the announcement as well, because we will have some prize and trophy for the mechanics of the winning team.
ขวบเนาะ ใช่ จนตอนนี้11ขวบแล้วอ่ะ ถูกต้อง 6 ปีเลยทีเดียว ก็คือการฝึกซ้อมนะความพยายามความสำเร็จนี่แหละมันจะทำให้เรานะได้ถ้วยรางวัลได้ชัยชนะไปครอบครองนั่นเองนะคะ ใช่แล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปแจกถ้วยรางวัลกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีมาณที่นี้ด้วยนั่นก็คือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Rotax Racing และ RMC ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนของเรานะแน่นอนว่างานไม่จัดเกิดขึ้นแน่นอนนะคะนะอย่างที่บอกนะน้องๆท่านไหนนะได้ยินเสียงพวกพี่สองคนแล้วนะพื้นที่ข้างหน้ายังอยู่นะคะมาได้เลยนะคะมาได้เลยนะมารุ้นผลรางวัลไปพร้อมๆกันนะคะตอนนี้นะใครมานั่งก่อนนะเผลอๆนะจะได้ของรางวัลด้วย อุ้ยจริงเหรอคะตื่นเต้นจังเลยวันนี้เรามีของรางวัลแจกด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ตื่นเต้นไม่พอกับน้องๆเลยนะคะใช่แล้วค่ะเชิญได้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังนะคะสามารถมาจับจองพื้นที่ก่อนได้เลย อีกสักครู่หนึ่งเมื่อการนับคะแนนของเราจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีการแจกรางวัลณเวทีอย่างนี้นั่นเองคุณออมขาเมื่อกี้นี้มีวิดีโอเปิดเนาะเป็นวิดีโอของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยเราได้พรีเซนเตอร์สาวสวยนะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆอย่างคุณลิซ่านั่นเองนะคะลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยใช่แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆท่านนะอาจจะคิดว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศกันดีกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีของดีในประเทศไทยก็คืออยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะที่ดูสดอยู่นะทางไลฟ์สตรีมนะคะก็สามารถนะแพลนได้เลยมีแพลนหรือยังที่จะเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยนั่นเองนะคะค่ะอย่างช่วงนี้หน้าฝนคุณอ้อมมีแพลนไหมคะว่าช่วงนี้ควรจะไปเที่ยวที่ไหนดีในประเทศไทยจริงๆช่วงหน้าฝนจะต้องขึ้นเหนือไหมอากาศ เพราะว่า ดีมีทั้งภูเขาต้นไม้สวยๆเนาะฝนตกมาก็บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะคะถูกต้องค่ะหรือจะเป็นนะพื้นที่ใกล้เคียงที่มีทะเลก็ไม่แพ้กันเพราะว่าบางทีเราก็ต้องเช็คสภาพอากาศนิดนึงนะว่าช่วงนั้นมีฝนหรือเปล่าจริงๆก็สามารถเที่ยวทุกที่ได้แหละทั่วประเทศไทยแต่ก็กรุณานะคะเช็คสภาพภูมินิดหนึ่งนะใช่แล้วค่ะตอนนี้77จังหวัดนะคะมีที่ท่องเที่ยวอยู่เยอะมากๆตามอำเภอเล็กๆหรือว่าตามตำบลเล็กๆเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายก็อยากจะฝากไว้ด้วยสำหรับใครนะคะที่อยากจะเดินทางออกนอกประเทศแต่ว่าลองพิจารณาดูเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยกันก่อนแล้วกันโอ้โหตอนนี้ได้ยินน้องๆมาแล้วเอาเป็นว่าเราลงไปซาวเสียงน้องๆกันดีกว่าว่าหลังจากการแข่งขันวันนี้เนี่ยน้องๆนะรู้สึกยังไงบ้างนะคะมาเลยนะคะ so right now I would like to ask you guys for some how do you feel are you excited ไม่เอาน้องบอกไม่เอาคนไหนดีเอานี้ดีกว่าที่บอกเขินน้องตื่นเต้นนะคะไม่เป็นไรทางด้านนู้นดีกว่านี่นะคะเตรียมยิ้มแล้วตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะแน่นอนความเป็นเด็กธรรมดานะมีความตื่นเต้นเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันสักนิดนึงดีกว่าว่าโอ้โหทุกคนรักเรามากเลยนะถูกต้องก็คือเอาไปนะกลับมาก่อนน้องๆไม่ต้องกลัวพี่ไม่กัดหนูนะคะฉีดยาแล้วนี่ใครมานั่งใกล้พี่นะเผลอๆในอนาคตนะได้ความฝันอย่างที่ตัวเองตั้งไว้มีไหมไหนมานั่งใกล้ๆมีไหมมาเร็วชี้กันนี่เราทั้งโชคดีแล้ววันนี้ฮัลโหลเทสมาแล้วนะคะเสียงหายนิดนึงมาเลยกับน้องคนแรกสวัสดีครับชื่ออะไรครับคนไทยหรือเปล่าคะชื่อเศรษฐพัฒน์ครับน้องสิทธิพัฒน์ชื่อเล่นชื่อสิทธิพัฒน์ขออภัยครับเศรษฐพัฒน์เศรษฐพัฒน์ชื่อเล่นชื่ออะไรครับอัลฟาครับอัลฟาน้องอัลฟากี่ขวบแล้วครับ10 ขวบครับ10 ขวบน้องอัลฟาเนี่ยมีการฝึกฝนนะคะเริ่มเล่นโกคาร์ทตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วครับ8 ครับ8 ขวบประมาณ2 ปีแล้วนะคะตอนนี้มีความมั่นใจระดับไหนแล้วคะแนน1 ถึง 10 1 ครับนี่ไม่จริงๆเราต้องบอกเลยว่า10 คะแนนเพื่อนข้างหลังน่ารักมากบอกกัน1เอางี้ต้องถามน้องอัลฟาเนี่ยคิดว่าวันนี้ที่ตัวเองลงแข่งน้องอัลฟามีความตื่นเต้นมากแค่ไหนไม่เลยครับไม่เลยแสดงว่าน้องอัลฟาชินกับสนามแล้วไหมครับสนุกไหมสนุกครับสนุกมากนะคะแล้วมีอีกหนึ่งคำถามค่ะน้องอัลฟามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆสำหรับใครบางคนที่เขากำลังดูอยู่ที่บ้านไหมเผื่อเขาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันโกคาร์ทเหมือนน้องอัลฟาไม่ครับไม่
เดี๋ยวตายละช็อกกับคำตอบนิดนึง น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้นโอเคขอบคุณมากครับมาคนไหนดีเอ้ยโอ้โหไม่ต้องแย่งกันค่ะได้ทุกคนสวัสดีครับมาเลยคนนี้สวัสดีครับชื่ออะไรครับน้องชื่อปื้มครับน้องชื่อ น้องปลื้มอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้12ครับ12น้องปลื้มต้องเล่นโกคาร์ทมาตั้งแต่กี่ขวบแล้วครับ5 ขวบอีกครึ่งหนึ่งครับ5 ขวบกับอีกครึ่งหนึ่งโอ้โหน้องปลื้มมาตั้งแต่5 ขวบแสดงว่าเกิดมาน้องปลื้มคือพร้อมเลยในการเล่นโกคาร์ทถูกต้องไหมใช่ครับโอ้โหโตขึ้นอยากแข่งรายการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ FIA World Championship ครับว้าวความฝันเขาใหญ่โตนะคะถูกต้องไม่แน่วันหนึ่งพวกพี่2 คนนะคะอาจจะไปเห็นน้องปลื้มเนาะในสนามแข่งที่น้องปลื้มเนี่ยตั้งใจหวังนั่นเองนะใช่ไหมครับใช่ครับน้องปลื้มมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆที่อยากมีครับน้องน่ารักมากน่ารักหรือน้องปลื้มวันนี้มีคติประจำใจอะไรของตัวเองไหมในการแข่งขันไม่มีครับโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะคนไหนอีกดีเราเลยละกันส่งเสียงให้เพื่อนหน่อยส่งเสียงให้เพื่อนหน่อยสวัสดีครับชื่ออะไรครับน้องพีระพงษ์พานชื่อเล่นชื่ออะไรครับพีทครับน้องพีทนี่เห็นน้องพีทนะคะส่งไมค์ยื่นไมค์ให้เพื่อนตลอดเลยทีนี้น้องพีทวันนี้เนี่ยน้องตื่นกี่โมงไม่ได้นอนครับเดี๋ยวนอนกับเพื่อนหรือนอนคนเดียวครับนอนกับเพื่อนครับ6:24จำได้ขนาดนั้นเลยน้องพีทเริ่มเล่นโกคาร์ทตั้งแต่กี่ขวบแล้วครับ7ครับ7 ขวบแล้วตอนนี้น้องพีทกี่ขวบแล้วครับ13ครับ13 ขวบโอ้โห6 ปีแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างตอนนี้คะแนนความมั่นใจจาก1 ถึง 10ครับ10เลยเก่งมากๆนะและน้องพีทเนี่ยปกติขออภัยค่ะฝึกฝนในการแข่งโกคาร์ทเนี่ยบ่อยไหมบ่อยอยู่ครับวีคหนึ่งประมาณกี่รอบ2ครับก็เยอะนะฝึกที่ไหนที่สนามกีฬาครับที่สนามกีฬานะคะโอเคนะคะมีรายการไหนในอนาคตที่อยากแข่งขันบ้าง FIA Karting ครับขอให้ประสบความสำเร็จตามความฝันอย่างที่บอกว่าพวกพี่2 คนอาจจะไปเจอน้องพีทในอนาคตนั่นเองนะครับไปกันต่อคนไหนมาคนเสื้อแดงนี่ใครตอบคำถามพี่เดี๋ยวพี่ให้ลูกอมเม็ดนึงมาพี่อมสินมีลูกอมมาด้วยเหรอคะถูกต้องนี่ใครช่วยตอบคำถามพี่นะเดี๋ยวขอให้น้องนะได้เป็นฝั่งเป็นฝาเขาเรียกว่าความฝันเป็นฝั่งเป็นฝาความฝันของน้องในอนาคตเนี่ยจะเป็นจริงโอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อไมตี้ครับน้องไมตี้กี่ขวบแล้วครับ11ครับ11น้องไมตี้เล่นโกคาร์ตั้งแต่กี่ขวบแล้วครับเริ่มเล่น8ครับ8 ขวบ3 ปีแล้วน้องไมตี้วันนี้ขอ3 คำให้ตัวเองอะไรบ้างหิวข้าวครับ3 คำให้ตัวเองสำหรับวันนี้ในการแข่งขันไม่รู้ไม่เป็นไรสู้โอเคอากาศร้อนน้อง energy น่าจะเหนื่อยนะคะใช่แล้วนะคะแข่งขันกันมาทั้งวันไม่เป็นไรตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะมีใครอยากจะได้มาอีกไหมนี่ด้านหลังมานี่เลยนี่เพื่อนพร้อมใจกันมากนะคะเพื่อนรักน้องๆมานะคะคราวนี้โอ้โหเห็นหน้าตาแบบนี้พี่รู้เลยว่าเป็นคนมีความรู้นะคะน้องชื่ออะไรเอ่ยชื่อคามครับน้องคามใช่ไหมครับชื่อถูกไหมน้องคามช่วยบอกในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยหน่อยว่าการขับโกคาร์ทเนี่ยควรจะแบบว่าซ้อมที่ไหนขับอย่างไรบ้างได้ไหมขับช้าๆครับขับช้าจะได้ไม่ชนน้องก็พูดถูกนะจะได้ไม่อะไรนะคะจะได้ไม่ชนโอเคจะได้ไม่ชนเร็วก็ขับเร็วถ้าอยากขับเร็วก็ขับเร็วได้เบรกเร็วแล้ววันนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้างครับสำหรับการลงแข่งนอนพักผ่อนให้เพียงพอนอนครับ
แล้วก็กินด้วยครับพี่ครับใช่เพราะว่าพักผ่อนนี่เพียงพอเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมคะมีสนามไหนอยากแข่งในอนาคตต่อไป FM อบต.อันนี้น้องเขาตอบเอามีมนะคะทุกท่านค่ะนะเอาเรียกเสียง engage จากเพื่อนๆนั่นเองทีนี้ในความฝันอย่างที่บอกนะคะนอกจากสนามที่น้องบอกเมื่อกี้ข้างต้นแล้วมีอะไรอีกไหมพี่ขอ1 อย่างสนามที่อยากแข่งในอนาคตลูกPFI โอเคอยากแข่งอีกนะแข่งไปแล้วก็อยากแข่งอีกนะคะก็คือยังไงอะไรที่น้องหวังไว้ก็ขอให้น้องเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองใช่แล้วนะคะก็วันนี้โอ้โหดูแล้วเนี่ยเสียงคึกคักคืนมากทุกคนนี่คือพร้อมกับคะแนนไหมคะวันนี้ที่ผลจะออกมาพร้อมไหมเราต้องพร้อมสิเราต้องมีความมั่นใจมีความมั่นใจไหมที่อย่างนี้นอกจากเราสัมภาษณ์น้องๆไปแล้วเรามาสัมภาษณ์พ่อแม่ผู้ปกครองกันดีกว่านะคะว่ารู้สึกไงบ้างเชียร์ลูกยังไงบ้างนะคะนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะด้านนี้เนาะด้านนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่นะคะขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะค่ะวันนี้คุณลูกท่านไหนคะคุณลูกท่านนี้2 ท่านเลยป่ะคะหรือว่าน้องคนเดียวทีมเดียวกันนะคะมาจากที่ไหนคะมาจาก NRT ค่ะคุณแม่มีการเตรียมความพร้อมน้องๆยังไงบ้างคะในการลงแข่งทั้ง2 วันที่ผ่านมาจริงๆก็ซ้อมกันค่ะหลักๆก็ซ้อมที่สนามนี้ปกติอาทิตย์หนึ่งนี่ซ้อมกันบ่อยไหมคะก็บ่อยค่ะค่อนข้างบ่อยใช่ค่ะก็ซ้อมกันดีเลยแล้ววันนี้มีการคาดหวังยังไงบ้างก็คิดว่าน้องๆทุกคนก็คาดหวังที่จะแบบทำให้ดีที่สุดแล้วก็ได้โพเดียมเนาะทีนี้น้องคนที่สตรองกว่าก็ได้ไปก็แค่นั้นได้เลยจริงๆแล้วตัวนี้การแข่งโกคาร์ทเป็นความฝันของคุณแม่หรือว่าน้องคะก็ของน้องค่ะน้องมีบอกคุณแม่ไหมคะว่าอยากแข่งไปถึงเมื่อไหร่ความฝันคืออะไรสนามไหนโตเลยไหมอยากได้ถึงไหนลูกตื่นเต้นนะคะและส่วนคุณแม่เองคุณแม่อยากให้ลูกไปแข่งถึงระดับไหนคะจริงๆก็แล้วแต่เขาอะค่ะถ้าเขาไหวแค่ไหนหรืออยากไปเท่าไหนก็เท่าเราไหวก็ตามนั้นดีเลยก็ขอให้ลูกๆของคุณแม่ประสบความสำเร็จนะคะโอเคขอบคุณค่ะคนไทยแล้วเราไปต่างชาติกันนิดนึงดีกว่านะคะ Hello so first of all I would like to ask you some questions about your sons both of your son right or just one son is running away this is my friend's son all right so is there anything that you think about your son going like get a trophy today then I'll complete the sport. That's it. All right. I hope your son got the way that he won and win the trophy today, okay? Yeah. Good luck. Thank you. Thank you. Thank you. นี่ไหมคะว่าไงคะฝั่งนี้เหรออยากสัมภาษณ์เหรอท่านนู้นคุณพ่อท่านนู้นผู้ปกครองท่านโน้นนะคะสัมภาษณ์ทีมสิงห์ได้นะสักนิดหนึ่งนะคะทางไหนดีคะทางนู้นเหรอนะคะนี่น้องๆพอยต์มานะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ so Thai or English ไม่ใช่ English นะคะ oh my god right seems like you have a lot of fan club right here yeah so how many sons you got I get only one only one I get two but only one is here which one Michael he is the winner of rookies nice when did he start go-kart? Just last year. Yeah. Do you really impressed the way that he enjoyed the go-kart? Oh yeah, he actually liked it a lot. Yeah, of course. And you all like it too? I like to watch it. Nice. Is there anything that you would like to let your son know about the competition yesterday and today?
Well, he did very well, and so we won the micro rookies category. Yeah. All right. Thank you to Singa team and our mechanics and team and support. All right, thank you so much. I hope your son win the trophy today. Thank you so much ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อกี้น้องบอกว่าเรามาผิดคนทางไหนเอ่ยทางหนูเหรออยู่ไหนคะ อ่ะนะคะเสียงน้องๆนะคะแอบกระซิบมานะคะพี่ตินค่ะพี่ตินอยู่ไหนคะนี่นะคะโอ้โหรู้เลยว่าแฟนคลับเยอะมากหนุ่มหล่อหน้าตีนะคะเสียงดังมาแต่งด้านนู้นนะคะพี่ตินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตินค่ะโอ้โหขอบคุณมากนะคะสำหรับเสียงเชียร์ค่ะนะคะของพี่ตินไม่ใช่ของเราขออนุญาตถามก่อนได้ไหมคะที่กรี๊ดนี่ด้วยเหตุผลอะไรคะหนุ่มหล่อหน้าฝรั่งขออภัยด้วยนะคะพี่ตินค่ะวันนี้นะคะลูกทีมหลายๆท่านนะพี่ตินมีแบบพอใจผลงานในวันนี้ไหมครับก็พอใจครับพอใจมากครับพอใจมากวันนี้น้องๆที่มาแข่งตั้งแต่ช่วงอายุเท่าไหร่คะของทีมสิงห์ก็รุ่นไมโครก็ตั้งแต่8ขวบถึง10ขวบครับแล้วก็มีจูเนียร์ก็น้องพิชชี่เมื่อกี้นี้ก็อยู่ทีมผมแล้วมีน้องคนไหนตัวจี๊ดสุดคะจี๊ดสุดเหรอครับก็ผมว่าจี๊ดทุกคนแหละครับจี๊ดทุกคนนะคะจี๊ดทุกคนนี่หมายถึงการแข่งขันหรืออะไรคะก็ทุกคนก็มีสไตล์ของตัวเองนะคะอันนี้คือประโยคบอกเล่าหรือประโยคอวดฮะก็ไม่รู้เป็นวันนี้เป็นแชมป์ครับโอ้ยไปดีกว่าค่ะอันนี้ประโยคอวดอีกแล้วนะคะประโยคอวดล้อเล่นยังไม่ไปค่ะยังไม่ไปเมื่อกี้ล้อเล่นเพราะว่ามันคือประโยคอวดนะคะไม่ใช่ประโยคบอกเล่าทีนี้ค่ะนะคะอยากทราบเทคนิคนะคะที่เราบอกว่าวันนี้เราจะเป็นแชมป์เนี่ยเราเนี่ยมีเทคนิคอะไรนะคะที่พุชลูกทีมให้ได้ที่1ในวันนี้อะด่าครับอุ้ยด่าพ่อแม่ผู้ปกครองฟังไว้นะคะด้านนู้นใช่ไหมคะลูกทีมกรี๊ดเลยด่าอย่างเดียวครับนะคะนี่ก็คือนะคะกว่าจะถึงฝั่งฝันได้นะก็จะต้องพุชอัพด้วยการถูกโดนขับเคลื่อนด้วยแรงด่านอกจากนี้มีอะไรอีกไหมคะก็ไม่มีครับพอเราพุชเขาก็ทำเต็มที่แล้วก็เป็นแชมป์อะฮะประโยคอวดอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะมีรางวัลอัดฉีดไหมคะมีรางวัลอัดฉีดไหมอันนี้ไม่รู้ต้องไปถามคุณพ่อคุณแม่เองครับผมไม่ใช่พ่อใช่แม่เขาโอเคนะโดยรวมนะขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวเรามารอดูผลงานกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างที่เขาเนี่ยได้พูดไว้ไหมว่าวันนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวตึงนะว่าเขาเนี่ยจะเป็น the winner เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสักครู่นะคะตอนนี้น้องๆพร้อมกับผลคะแนนไหมเอ่ย Are you ready for the score ยัง You say no but you have to admit it accept it about your score that gonna came out today นะคะน้องๆคนไหนที่บอกว่ายังไม่พร้อมกับผลคะแนนน้องๆเตรียมตัวนะอดใจรอไว้ได้เลยเพราะว่าเราเนี่ยต้องยอมรับกับผลคะแนนนะใช่แล้วค่ะพี่สองคนนะเชื่อว่าความมุมานะความอดทนแล้วอะไรคะพี่โอ๊คค่ะความเพียรพยายามนะคะแล้วก็วินัยสำคัญมากๆในการเล่นกีฬาเพราะว่าถ้าเกิดช่วงไหนขาดการฝึกซ้อมไปแล้วเนาะอย่างที่รู้กันเวลาที่เรากลับมาเล่นอีกทีเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับในช่วงแรกที่เราทำไว้ได้ดีแล้วนั่นเองนะคะใช่แล้วนะคะก็อย่างที่บอกนะกีฬานะเราก็ต้องมีลูกแท้ลูกชนะกันนะเดี๋ยวเรามาดูผลรางวัลกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะและที่แน่นะพี่โอ๊คกับพี่นะคะก็อยากจะเห็นน้องๆเนี่ยไปถึงนะคะความฝันที่น้องต้องการไว้ในอนาคตนั่นเองใช่แล้วนะคะจะเห็นได้ว่าน้องๆนักแข่งของทีมโกคาร์ทเนี่ยมีแต่ผู้ชายเขามีผู้หญิงกันไหมคะปกติหรือว่าเราจะเป็น2คนแรกดีไหมคะจริงเหรอเขายังรับเราอยู่ไหมคะเห็นเขาบอกว่าถึงอายุ18สงสัยน่าจะเกินน้องๆค่ะพี่อยากรู้ว่ามีเพื่อนผู้หญิงที่เขามาจอยโกคาร์ทกันบ้างไหมไม่มีเลยเหรอเป็นเพราะอะไรอะไรนะได้ยินว่าสวยแต่ไม่มีคะแนนที่ได้ยินผิดปะน้องพูดเล่นนะคะหรือถ้ามีแบบว่าเพื่อนๆนะคะที่ตัวเองเป็นแฟนคลับอยู่แบบดูไลฟ์สตรีมอยู่ตอนนี้น้องๆมีอะไรจะบอกเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงเผื่อเขาอยากจะมาลงโกคาร์ทบ้างไหมครับมีไหมอยากยังน้องบอกยังอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะน้องบอกนะคะนี่โอ้โหแม่ทีมเขามาเองนะคะฝั่งโน้นแม่ทีมเขามาเองมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารอดูผลคะแนนกันนะคะค่ะตอนนี้ถ้วยรางวัลของเราโอ้โหเยอะมากเพราะว่าเรามีหลากหลายรุ่นด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน Micro Max ค่ะหรือว่า Mini Max นะคะหรือว่า Junior Max Senior Max นะคะและรุ่นใหญ่สุดก็คือ Senior Max Master นั่นเองนะคะใช่แล้วค่ะนะคะรออีกสักครู่นะคะน้องๆนะแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองนะเดี๋ยวเรามารอลุ้นผลรางวัลไปพร้อมๆกันนะคะเรียกได้ว่าวันนี้คือฟ้าฝนเป็นใจมากๆเลยใช่แล้วเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเลยแต่ว่าวันนี้นะคะเป็นการประกาศผลรางวัลไม่แน่นะเดี๋ยวพอประกาศผลรางวัลเสร็จเรียบร้อยฝนอาจจะแบบว่าโอ้โหถล่มมาเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอให้น้องๆแข่งเสร็จแบบสบายๆก่อนนะคะรับรางวัลการเตรียมตัวกลับบ้านเรียบร้อยก่อนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอากาศที่ดีมากๆสำหรับวันนี้นะคะใช่อย่างที่บอกนะฟ้าฝนเป็นใจนะคะน้องๆเองก็พร้อมกับผลคะแนนแล้วเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าเมื่อกี้แอบจะกระซิบมาบอกยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อมนะแต่ลึกๆเชื่อแหละน้องมีชู3 นิ้วขึ้นมาด้วยวันนี้ยังไงคะทานข้าว3 จาน หรือว่าเจ้าที่3ไม่รู้นะ1 ใน 3หรือเปล่าหรือยังไงนะคะนะโหแต่ละน้องๆแต่ละท่านเนี่ยโหน่ารักมากๆเลยนะคะก็ใส่ชุดแบบว่าพี่อยากรู้จังเลยว่าชุดนี้มันร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามน้องๆดีกว่านะคะว่าชุดนี้เป็นยังไงบ้างใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับชุดนี้พี่โอไม่เคยใส่มาก่อนสวัสดีครับสุดหล่อชุดนี้ใส่แล้วร้อนไหมชุดนี้ไม่รู้ไม่ร้อนเย็นสบายใช่ไหมไม่แน่ใจยังไงดีตื่นเต้นน้องตื่นเต้นนะคะนอกจากนี้พี่อยากรู้อยากซาวเสียงน้องๆหน่อยว่านอกจากกีฬาโกคาร์ทเนี่ยน้องๆมีกีฬาประเภทไหนที่น้องๆชอบอีกไหมครับรถเช่าอันนี้พูดเล่นพูดจริงนะคะน้องไม่เคยพูดเล่นมาก่อนน้องบอกน่าได้นะคะอย่างที่บอกนะพี่โอ๊คขางานนี้จะจัดขึ้นไม่ได้เลยนะถ้าไม่มีใครบ้างเลยขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอย่างเช่นกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Rotax Racing และ RMC Thailand นั่นเองนะคะใช่แล้วนะอย่างที่บอกนะว่างานจะจัดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีนะสปอนเซอร์หลักของงานนั่นเองนะคะอย่างที่บอกน้องๆคนไหนนะหรือพ่อแม่ผู้ปกครองท่านใดที่นะยังไม่มีแพลนไปเที่ยวนะก็สามารถนะอย่าลืมมาเที่ยวในประเทศไทยของเราเองได้ใช่แล้วค่ะมีใครอยู่ที่จังหวัดชลบุรีบ้างไหมคะน้องคนไหนอยู่พัทยาน้องคนไหนอยู่พัทยาบ้านอยู่ที่นี่เลยมีไหมนี่หรอไม่คนไหนมาจากกรุงเทพครับมาจากเงียบแบบนี้คือทุกคนมาที่เดียวกันนี่แต่นี่แอบได้ยินนะคะบางคนก็คือมาไกลมากอย่างน้อง2 คนด้านนู้นนะมาจากอินเดียเลยมาจากอินเดียเลยเหรอคะใช่นี่นะจะไม่พูดไม่ได้เลยนะคะHello how are you today I'm good so as I asked you before that you guys from India right is there any particular that you always like to practice every day about your go-kart What is that? It's like I need to be my line so I could be the fastest one in the track. Nice, that's amazing. So, are you ready for the score today? Yep. I hope you got the way that you want, okay? Yep. Thank you so much. Have a wonderful day. Your trophy is yours. นะคะอย่างที่บอกนี่พี่โอ๊คน้องๆคือมาไกลมากเลยเนาะมาไกลมากจริงๆนะคะ First time in Thailand? No. Third time in Thailand. Okay. 3 รอบแล้วครั้งที่3แล้วทางนี้เสียงดังอะไรตื่นเต้นกันเหรอตื่นเต้นคะแนนใช่ไหมตื่นเต้นผลรางวัลนี่นะคะวิ่งหนีไปแล้วกลัวน้องตื่นกลัวเราจะกอดนะคะ
อย่างที่บอกเดี๋ยวอดใจรอกันสักนิดนึงนะสำหรับผลคะแนนนะใกล้แล้วนะคะตอนนี้ก็คือทีมงานเนี่ยรวบรวมคะแนนกันอยู่นะคะส่วนผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็สามารถเป็นกำลังใจนะก็เป็นแรงเชียร์ให้กับน้องๆทุกคนได้เลยนะคะใช่แล้วค่ะเรายังมีเพื่อนๆที่ยังไม่มาตรงนี้อีกไหมคะมีไหมเอ่ยหรือมากันครบแล้วยังมีเพื่อนๆที่ยังไม่มานั่งตรงนี้อีกไหมนับให้หน่อยได้ไหมคะ อาจจะยังไม่ครบนะอาจจะอยากคุณพ่อคุณแม่นะคะนี่นะคะเมื่อกี้นี้ที่พี่โอถามไปว่าใครอยู่จังหวัดไหนกันเพราะว่าเผื่อบางน้องบางท่านเนี่ยชอบท่องเที่ยวจังหวัดตัวเองแล้วก็จะได้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้กับพวกเราด้วยนะคะก็ตอนนี้เนี่ยโหการท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะเขาก็มีการรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยไปเที่ยวในประเทศไทยกันเพราะว่าประเทศไทยจริงๆแล้วมีสถานที่สวยๆเยอะมากๆเลยนะคะใช่แล้วนะคะนะคะเดี๋ยวอดใจรอกันสักครู่นะคะแนนก็คือเรียลไทม์เลยตอนนี้นะคะ so right now we are waiting for the score it keep it real time just moment please alright นะคะนี่เอางี้เรามาซาวเสียงน้องๆดีกว่าว่าน้องๆเนี่ยชอบเที่ยวที่ไหนกันบ้างดีไหมพี่โอ๊คดีเลยค่ะเห็นไหมเมื่อกี้ที่พี่โอ๊คถามว่าชุดนี้ร้อนหรือเปล่าหลายคนบอกว่าไม่ร้อนแต่เริ่มถอดกันแล้วนะนะคะนี่พี่อยากรู้ว่าน้องๆชอบเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยบ้างไหมครับที่นี่โอ้เอาไปเลย1คะแนนที่นี่คือสนามพีระใช่ไหมนี่น้องตอบเอาใจเป็นในแบบว่า favorite place สำหรับน้องๆนะคะที่นี่เนาะเพราะว่าที่นี่เขามีนี่เลยสนามโกคาร์ทนะคะแล้วก็ยังมีสนามแข่งรถยนต์ด้วยมีแบบว่าจอยกันได้ตลอดทั้งวันนะคะมากันได้เรื่อยๆเวลาที่มีการจัดแข่งขันจัดงานขึ้นนั่นเองนะคะนอกจากที่นี่แล้วมีจังหวัดไหนเป็นพิเศษไหมที่น้องๆเนี่ยชอบไปเที่ยวมีไหมครับมีไหมเอ่ยจังหวัดไหนนี่น้องบอกพีระเป็นทุกอย่างนะขอเสียงปรบมือกับคำพูดนี้หน่อยเร็วเย้ถูกต้องนอกจากอย่างที่บอกอยากจะรู้จริงๆนอกจากสนามพีระเนี่ยมีจังหวัดไหนไหมล่ะที่น้องๆชอบไปเที่ยวมีไหมครับเดี๋ยวถาม2คนนี้ดีกว่าอะไรนะคะชลบุรีคือจังหวัดนี้ไหมพัทยาอยู่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมมีสถานที่ท่องเที่ยวไหนบ้างที่ชลบุรีมันมีที่อื่นไหมไม่เคยไปเลยเหรอเคยไปบางแสนไหมแล้วบอกไม่เคยไปโอเคไม่เป็นไรนะคร่าวๆอย่างที่บอกว่าน้องชอบสนามนี้ที่สุดเอาละค่ะมาถึงแล้วนะเวลาอันทรงคุณค่าของเรานะคะพี่โอ๊คค่ะตอนนี้นะคะก็คือสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราก็มากันหมดแล้วนะคะแล้วก็คะแนนตอนนี้น่าจะอยู่ในมือนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะขออนุญาตเลยละกันนะคะช่วงนี้จะเป็นการประกาศผลคะแนนแล้วนะคะพิธีกรสาวสวยของเราก็พร้อมแล้วด้วยนะคะขออนุญาตนะคะเชิญคุณแคทริยาซูเซจาก RMC Thailand เป็นผู้ประกาศผลคะแนนค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะขอเชิญพบกับช่วงที่น่าตื่นเต้นมากๆของวันนี้เลยและต้องขอบคุณทุกท่านที่แบบว่ารอคอยเวลานี้นะคะต้องบอกว่าเมื่อวานและวันนี้เรามีการแข่งขันสนุกมากๆเลยลุ้นมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วค่ะOnce again, welcome to the podium ceremony, Road to the World Kart Championship 2026. First of all, on behalf of SAT, Rotax Racing Thailand, I would like to thank you and welcome all the driver, team, sponsor, and distinguished guests for joining us today. Thank you for being part of this beautiful and congratulations to all the competitors for your hard work and dedication throughout the championship.Without any further ado, let's continue the trophy ceremony, shall we? Are you ready? ค่ะสำหรับลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณชลันดาชอบจิตค่ะผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลกีฬาอาชีพนะคะขอเรียนเชิญบนเวทีเพื่อเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ผลรางวัลก็อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะต้องบอกว่าสั่นมากๆเลยเอาละค่ะสำหรับไปกันที่รางวัลแรกเลยนะคะ Micro Max ค่ะเราจะเริ่มประกาศจากลำดับที่ 1 2 และ 3 นะคะสำหรับลำดับที่ 1 นะคะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข 56 ค่ะคุณเศรษฐพัฒน์ค่ะที่พัฒนาพาวค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะ Congratulations Congratulations ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแชมป์ของเราด้วยนะคะน้ำใจนักกีฬาจริงๆเลยนะคะช่างภาพนะคะเตรียมตัวนะคะโมเมนต์ที่ทุกท่านรอคอยนะคะขอแสดงความยินดีกับแชมป์ค่ะประสบความสำเร็จแล้วนะคะวันนี้ว้าว congratulations ขอถ่ายภาพรวมก่อนใช่ไหมคะขอถ่ายภาพรวมก่อนนะคะอย่าเพิ่งลงจากโพเดียมนะคะรบกวนขอถ่ายภาพก่อนนะคะเป็นที่ระลึกค่ะขอบพระคุณค่ะแชมป์อย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะคะถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะขอบคุณค่ะมองกล้องยิ้มหวานนะคะ congratulations ชูแชมเปญเลยนะคะไม่ต้องชูถ้วยแล้ววันนี้เป็นแชมป์ไปแล้วขอบคุณค่ะช่างภาพโอเคนะคะมองกล้องบนนะคะมองกล้องบนนะคะ
มองกล้องบนนะคะขอบพระคุณค่ะ Thank you very much Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็เป็นแค่เพียงรุ่นแรกเท่านั้นเลยค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ เรามีอีกหลายรายการเลยค่ะ เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ พร้อมแล้วกับการประกาศผล Micro Rookie ค่ะ ทุกท่านพร้อมไหมคะ Are you ready ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับหมายเลข 77 อาชิรา เพียรพักค่ะ Congratulationsว้าว ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Let's move on to the second place นะคะ Congratulations number 11 Michael Bishop and the third place goes to number 59 ค่ะ ขอเชิญคุณพัทรพล ปั้นกามค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ น้ำใจนักกีฬาขอถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะ ช่างภาพค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเชิญคุณชลันดาชอบจิตค่ะผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลกีฬาอาชีพค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะให้เกียรติมามอบรางวัลนะคะสำหรับ Micro Rookie ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวยืนถ่ายภาพก่อนนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ Congratulations ขอขอบคุณนะคะคุณชลันดาชอบจิตค่ะขอถ่ายภาพอย่าเพิ่งลงค่ะอย่าเพิ่งลงค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะขอถ่ายภาพรวมกันกับแชมป์ก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนค่ะขอบคุณค่ะมองกล้องบนนะคะมองกล้องบนได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Congratulations ขอบคุณมากค่ะ Alright, let's move on to the next category. Minimax. Minimax นะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับหมายเลข178 ชินภัทร Congratulations The second place Congratulations number 145
ขอเชิญ145คุณพิมพัฒน์ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ And the third place for Minimax goes to congratulations 140 Arun Tran Pabu from India. And for this special occasion, I would like to invite Mr. Philip, so Rotax observer, to come up and do the honor. ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณฟิลิปด้วยค่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะขอแสดงความยินดีนะคะเก่งมากๆเลยค่ะAlright, let's take a photo together. Congratulations! ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะยืนถ่ายภาพก่อนนะคะถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะเย้ Congratulations ขอบคุณค่ะ Thank you There we go. Congratulations. .178 ค่ะขอแสดงความยินดีกับคุณชินภัทรค่ะว้าวรับหลายรางวัลเลยนะคะวันนี้ค่ะขอแสดงความยินดีกับที่หนึ่งด้วยนะคะ The second place goes to number 145ขอแสดงความยินดีกับพิมพัฒน์ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะAnd the third place for mini rookie goes to number 140 Arun Tran Prabhu. Congratulations. All right. Congratulations. And for this special occasion, we would like to once again ask Mr. Philip, so Rotax observer, to please join this special moment. Thank you very much.ขอบคุณค่ะถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะ Let's take a photo together for this memorable event and congratulations fantastic job Thank you Mr. Philip ขอบคุณค่ะโอเคค่ะ Thank you very much ขอบคุณค่ะเราจะไปกันต่อเลยนะคะเพราะว่าเรามีหลายรายการมากๆเลยค่ะ Alright up next let's continue Junior Max Are you ready? And congratulations to the first place number 299 Peter Pongpan ค่ะ Congratulations
เก่งมากๆเลยนะคะไปต่อเลยนะคะสำหรับ second place the second place goes to number 275คุณปันค่ะสุขเสริมทรงชัยค่ะ congratulations ว้าวเป็นยังไงกันบ้างไปต่อเลยสำหรับอันดับที่3นะคะหมายเลข289กิตตินันท์ ณภัทรค่ะ congratulations congratulations นักกีฬามืออาชีพแล้วนะคะ alright for this special moment I would like to once again invite Mr. Philip to do this special honor ขอเสียงปรบมือกับคุณฟิลิปสักครั้งค่ะ thank you congratulations ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเก่งมากๆเลยนะคะวันนี้ทำได้ดีมากเลยค่ะว้าวขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอย่าลืมถ้วยนะคะอย่าลืมถ้วยรางวัลนะคะขอบคุณค่ะเอาละค่ะไปกันต่อเลยนะคะไม่รอช้าแล้วค่ะ next we'd like to move on to senior max are you ready congratulations to the first place number 323 Toby Gale congratulations not a surprise at all not a surprise at all วันนี้ทำเวลาได้ดีมากๆเลยนะคะ and the second place goes to number 331 Yehonatan Moshe congratulations and the third place goes to number 315 Nadon Imsit Panya congratulations wow fantastic และในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณออฟค่ะคุณจักรพันธ์ชัยสิทธิ์ Deputy Race Director to do the honor ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะcongratulations ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อนนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะค่ะเดี๋ยวขอเชิญคุณน้องถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Let's do one shot hey congratulations ค่ะขอบคุณมากค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Alright let's move on to the next category Senior Max Master congratulations to number 928 Juka Kowestonenขอเสียงปรบมือด้วยค่ะให้กับ Senior Max Master สำหรับรายการนี้ค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเชิญค่ะคุณออฟนะคะคุณจักรพันธ์ชัยสิทธิ์ค่ะขึ้นมอบรางวัลด้วยค่ะค่ะขอเสียงปรบมือกับคุณออฟอีกสักครั้งนะคะ Congratulations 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 ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ Alright, so now we're gonna move on to the bigger prize for the annual champion for this season. เราจะเข้าสู่รางวัลแชมป์ประจำปีแล้วนะคะ ขอเริ่มที่ Senior Max ก่อนเลยนะคะสำหรับรางวัลที่1นะคะ The first place goes to number 323. Congratulations, Toby Gale. ค่ะแล้วขอทีมช่างด้วยนะคะ Mechanic team as well. Please join us on the stage. Congratulations, Toby Gale. You did amazing today, and all your team as well. ขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะขึ้นรับรางวัลบนเวทีพร้อมกันเลยค่ะขอแสดงความยินดีนะคะเก่งมากๆเลยค่ะเก่งทั้งคนขับทั้งทีมเลยนะคะมาแล้วนะคะสำหรับโทบี้เกลและทีมของเขานะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะลำดับนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญคุณอรวัตรตันติเวชกุลค่ะตัวแทนจำหน่าย Rotax นะคะขึ้นมอบรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะรับไปเลยนะคะถ้วยใหญ่นะคะพร้อมกับทิกเก็ตเลยนะคะที่จะไปโปรตุเกสค่ะ Congratulations ว้าวมีทีมที่ดีนะคะนักขับที่ดีไปไกลเลยขอถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อนนะคะมองกล้องนะคะมองกล้องค่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อนค่ะค่ะลำดับต่อไปขอเชิญช่างขอเชิญช่างลงก่อนนะคะโทบี้เกลค่ะโทบี้เกล can you please stay in your position thank you very much with your big trophy yeah ค่ะขอถ่ายภาพโทบี้เกลก่อนนะคะ alright so now we're gonna announce the second place congratulations to number 369 Krish Gupta congratulations the annual champion for this season. Congratulations. And the third place goes to number 395. Congratulations, Ratcharat ka. ขอแสดงความยินดีนะคะและในลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญอีกสักครั้งนะคะคุณอรวัตรตันติเวชกุลตัวแทนจำหน่าย Rotax ขึ้นมาให้เกียรติมอบรางวัลค่ะขอบพระคุณค่ะขอถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกและนี่คือแชมป์ของคุณค่ะ
Congratulations แล้วตามไปดูซีซั่นต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจะพัฒนาฝีมือไปไหมเราตามไปดูกันนะคะโอเคค่ะ thank you very much ขอบคุณค่ะ maybe one more heyช่างภาพจะต้องได้ภาพดีเลยนะคะเนี่ยต้องบอกว่าหล่อมากๆเลยนะคะทั้ง3ท่านเลยเก่งมากๆด้วยนะคะ congratulations ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะไปกันต่อเลยนะคะรางวัลเรามีเยอะมากๆเลยนะคะเอาละค่ะต่อไปค่ะเป็นรุ่น Micro Max ค่ะสำหรับถ้วยแชมป์ประจำปีนะคะอันดับ1เลยได้แก่ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข18ทันทัศน์ค่ะ Congratulations รางวัลใหญ่เลยนะคะได้ทั้งทิกเก็ตไปแล้วก็ขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะขอเชิญทีมช่างด้วยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ Congratulations ค่ะนอกจากถ้วยรางวัลแล้วยังได้ทิกเก็ตไปโปรตุเกสด้วยนะคะไปแข่งกันต่อเลยตามมาดูว่าจะเป็นยังไงน้องใหม่ไฟแรงนะคะว้าว congratulations และในลำดับนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณชลันดาชอบจิตผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลกีฬาอาชีพนะคะขอเชิญให้เกียรติมอบรางวัลขอเสียงปรบมือกับท่านด้วยค่ะว้าว congratulations สุดยอดมากๆเลยนะคะทีมช่างก็หล่อมากๆเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะมองกล้องใหญ่จากทางด้านหลังนะคะเย้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอเชิญทีมช่างลงก่อนนะคะแล้วก็ขอให้น้องยังยืนอยู่ถ่ายกับโล่รางวัลก่อนนะคะเอาละค่ะไปกันต่อเลยนะคะ for second place ลำดับที่2นะคะได้แก่หมายเลข56ขอแสดงความยินดีกับคุณเศรษฐพัฒน์ค่ะธีรพัฒนวงศ์ค่ะกองเชียร์เยอะมากเลยนะคะไปกันต่อเลยค่ะ and the third place goes to number 11 congratulations Michael Bishop ค่ะแล้วก็ต้องขอเชิญคุณชลันดาชอบจิตผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลการกีฬาอาชีพอีกสักครั้งหนึ่งนะคะกับการมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสุดยอดมากๆเลยวันนี้นะคะ Congratulations โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ Congratulations ไปกันต่อเลยนะคะโลใหญ่มากๆเลยนะคะโอ้โหวันนี้ใหญ่กว่าแทบจะใหญ่กว่าตัวนักแข่งแล้วนะคะสุดยอดมากๆเลยวันนี้นะคะไปกันต่อเลยค่ะ for next category นะคะ micro rookie นะคะ and โอ้ระวังนะคะโอเคที่หนึ่งด้วยโอเคเอาไปกันต่อเลยค่ะกับ micro rookie ค่ะ the first place congratulations number 11 Michael Bishop ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะ
We would like to invite also mechanic team as well. Congratulations to the team as well. And the second place. ขอแสดงความยินดีกับทีมช่างด้วยนะคะกับ Michael Bishop ด้วยค่ะและลำดับต่อไปต้องขอเรียนเชิญคุณชลันดาชอบจิตอีกสักครั้งหนึ่งนะคะให้เกียรติมามอบรางวัลค่ะCongratulations ขอบคุณค่ะถ่ายภาพรวมกันก่อนนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ยังเหลือแชมป์ก่อนนะคะถ่ายภาพก่อนนะคะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับลำดับที่2ค่ะขอเชิญหมายเลข77คุณอาชิราค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะและขอเชิญลำดับที่3นะคะหมายเลข95มิตริวัฒน์ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะแล้วลำดับต่อไปขอเชิญคุณชลันดาชอบจิตค่ะขึ้นมอบรางวัลอีกสักครั้งขอบพระคุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ Congratulations What a fantastic event Fantastic racer todayขอขอบพระคุณคุณชลันดาชอบจิตมากเลยค่ะ Congratulations เย้ ขอบคุณค่ะโอ้ช่างภาพอยู่ไหนคะยกพร้อมกันไหมคะยกพร้อมกันทั้ง3ที่เลยไหมคะชูไหมคะช่างภาพอยากได้ภาพชูใช่ไหมคะชูถ้วยก่อนนะคะเฮ้ชูถ้วยกันก่อนเลย Congratulations สำหรับทุกท่านที่ได้รางวัลแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับไปไหนนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายภาพรวมกันตอนช่วงท้ายด้วยค่ะ For those of you who get the trophy please don't just go home just yet please stay a bit more because we're gonna take a group photo together for this special event thank you very much ขอบคุณค่ะไปกันต่อแล้วนะคะไม่รอช้าเลยค่ะ next category mini max And congratulations to the first place number 178คุณชินภัทรค่ะ Congratulations ว้าวและขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะ Mechanic Team as well และนี่นะคะก็จะได้ทิเก็ตไปโปรตุเกสด้วยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณอรวัตตันติเวชกุลตัวแทนจำหน่าย Rotax ขึ้นมอบรางวัลค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเดี๋ยวขอเชิญทีมช่างลงก่อนนะคะเหลือแชมป์ไว้1ถ่ายภาพก่อนนะคะเอาละค่ะไปต่อเลยนะคะสำหรับลำดับที่2นะคะ The second place goes to number 1, 2, 3
Ishan congratulations and the third place goes to number 139 ภูวราค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะต้องขอเชิญคุณอรวัตรค่ะหรือว่าคุณช้างนะคะขึ้นมอบรางวัลอีกสักครั้งค่ะขอบคุณค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเก่งมากๆเลยค่ะวันนี้ค่ะถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ congratulations ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับ next category ค่ะ mini rookie ค่ะ and the first place goes to number 178 congratulations ชินภัทรค่ะและขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะ mechanic team as well please join him on the stage thank you very much ค่ะแล้วขอเชิญคุณอรวัตรนะคะตันติเวชกุลค่ะบนเวทีสักครั้งค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเก่งมากๆเลยค่ะทั้งนักแข่งทั้งทีมช่างเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวขอเชิญทีมช่างลงก่อนนะคะเดี๋ยวขอให้แชมป์ยังยืนอยู่บนโพเดียมอยู่นะคะขอบคุณค่ะไปกันต่อเลยนะคะ for the second place goes to number 123 Ishan congratulations and the third place goes to number 139 Puwara congratulationsค่ะแล้วในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเชิญคุณอรวัตรตันติเวชกุลอีกสักครั้งนะคะกับการมอบรางวัลในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอ๋อช่างมีแอบกระซิบมาจากช่างภาพอยากได้ภาพกอดคอกันนะคะกอดคอกันกอดคอกันแล้วก็วางถ้วยลงก่อนนะคะ sportsmanship นะคะนี่เลย yes น้ำใจนักกีฬานะคะขอแสดงความยินดีค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ Alright thank you so much ขอบคุณค่ะไปกันต่อไม่รอช้าแล้วนะคะลำดับต่อไปค่ะ Let's welcome the next category Junior Max Junior Max are you ready The first place goes to number 299พีรพงษ์พันธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะ
และขอทีมช่างด้วยค่ะ Mechanic team also please congratulations to you เก่งมากๆเลยโอ้โหมาทั้งทีมเลยค่ะเราจะไปโปรตุเกสกันต่อใช่ไหมคะไปให้สุดเลยนะคะทีมนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ Teamwork Wow what a great team Alright for this special occasion I would like to invite Mr. Philip so Rotax observer to come do the honor ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะรับถ้วยรางวัลขอแทรกนิดนึงนะคะทีมใหญ่มากทีมใหญ่มากเลยค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ Rotax Junior Max สปอนเซอร์ไปแข่งต่อเลยนะคะที่โปรตุเกสว้าว Congratulations well done Hey ขอบคุณค่ะลำดับต่อไปขอเชิญช่างลงก่อนนะคะแล้วก็ขอเชิญให้วินเนอร์ยังอยู่บนโพเดียมอยู่นะคะขอบคุณมากเลยค่ะว้าวสุดยอดมากๆเลยไปกันต่อเลยค่ะสำหรับ second place นะคะ congratulations to number 264 ภูมิสิทธิ์ค่ะAnd the third place goes to number 289 กิตตินันทพัฒน์ค่ะ Congratulations! And for this special moment, would like to invite Mr. Phillips once again to do the honor. ขอบคุณค่ะCongratulations ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเราอยากได้ภาพ Sportsmanship ค่ะเราอยากได้ภาพกอดคอรักใคร่กันดีนะคะเอาละค่ะแสดงถึงความสามัคคีนะคะของนักแข่งนะคะเก่งมากๆเลยกอดคอกันขึ้นที่หนึ่งเลยอย่างนั้นเลยไม่ว่าผลจะเป็นยังไงทุกคนคือที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ Congratulations ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะไปกันต่อเลย for the last category today very special senior max master and congratulations to number 928 Juka congratulations senior max master and would like to invite Mr. Philip to do the honor ขอบคุณค่ะและขอเชิญทีมช่างด้วยค่ะ May I invite also mechanic team as well thank you the mechanic team as well ขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะทีมช่างกลับบ้านแล้วหรือเปล่าคะยังไม่กลับใช่ไหมคะขอเชิญทีมช่างด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้รางวัลอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะคะเพราะยังถ่ายภาพรวมกันอยู่ค่ะ For those of you who get the trophy, please don't go home just yet because we want to take a group photo for this event. Thank you. ขอเชิญคุณฟิลิปค่ะ สำหรับท่านไหนที่ได้รางวัลอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะเรายังมีการถ่ายภาพรวมกันอยู่นะคะขอเชิญถ่ายภาพรวมกันบนเวทีเลยนะคะ For those of you who win and get the trophy please don't go home just yet we would like to take a group photo together in front of the stage please come back and take a group photo together thank you and congratulations yay เอาละค่ะ
สำหรับท่านไหนที่ได้ถ้วยรางวัลอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะให้มารวมตัวถ่ายภาพกันก่อนนะคะบนเวที I would like to invite all the champions to join the stage and take a group photo together. All the champion, please join me in front of the stage and take group photo together. ขอเชิญแชมป์ทุกท่านเลยนะคะที่ได้รางวัลได้ถ้วยรางวัลอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านนะคะมาร่วมถ่ายภาพรวมกันเป็นที่ระลึกก่อน What a great event right here for RMC Thailand Round 3 Road to Final 2026 ค่ะณสยามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ค่ะขอเชิญแชมป์ทุกคนเลยนะคะร่วมถ่ายภาพกันบนเวทีค่ะเป็นที่ระลึกค่ะ I would like to invite all the champions together for a group photo. Thank you. เดี๋ยวสักครู่นะคะเราอยากได้ภาพของแชมป์ทุกคนเลยนะคะ What a great event และเราก็เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะคะกับการแข่งขัน RMC Thailand Round 3 Road to Grand Final 2026 อย่างเป็นทางการณสยามพีระคาร์ทเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้ค่ะทุกท่านพร้อมหรือยังคะสำหรับโมเมนต์นี้ช่างภาพพร้อมไหมคะ Are you ready? Let's make some noise ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับแชมป์ของเราด้วยค่ะ Wow Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะค่ะลำดับต่อไปขอเชิญคุณชลันดาชอบจิตค่ะผู้อำนวยการกองบริหารงานและประเมินผลกีฬานะคะถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะเอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านอย่างสูงเลยค่ะที่ให้เกียรติมามอบรางวัลนะคะนับว่าเป็นอีกก้าวเลยนะคะสำหรับเยาวชนที่ได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถในกีฬามอเตอร์สปอร์ตค่ะการแข่งขัน Road to World Kart Championship 2026 ค่ะเอาละค่ะแล้วก็หวังว่าน้องๆทุกท่านนะคะจะได้ฝึกซ้อมหวังว่าน้องๆทุกท่านนะคะเอาค่ะตอนนี้นะคะ RMC Thailand 2026 ก็เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะเมามันมากๆเลยใช่ไหมคะดิฉันคนหนึ่งติดใจมากๆกับเกมนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยนะคะที่ให้เกียรติมอบรางวัลแล้วก็ต้องบอกว่างานนี้เป็นงานที่เยาวชนได้มีพื้นที่ในการแสดงความสามารถในกีฬามอเตอร์สปอร์ตการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ Road to World Kart Championship 2026 ค่ะก็หวังว่าน้องๆนะคะจะได้ฝึกซ้อมและพัฒนาและหวังว่าจะมีกิจกรรมดีต่อไปเรื่อยๆค่ะและที่สำคัญต้องขอบคุณ Rotax Racing RMC Thailand ค่ะแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ MC แคทริยาลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ